65. sesja Rady Miasta Łuków, 27 października, rok 2022, godzina 8:39 i 33 sekundy. Próba dźwięku.
Szanowni Państwo, przed dzisiejszą sesją chcielibyśmy uhonorować piątkę młodych sportowców, którzy przez osiągane wyniki sportowe promują nasze miasto na arenie krajowej i międzynarodowej. Zapraszam przed stół prezydialny Angelikę Młynarczyk, Dominikę Kondracką, Błażeja Borkowskiego, Oskara Dudzińskiego i Kacpra Grabowskiego. Szanowni Państwo, Angelika Młynarczyk z klubu Olimpijczyka Ziemi Łukowskiej to świeża mistrzyni Polski młodziczek i młodzików w podnoszeniu ciężarów. To również zdobywczyni srebrnego medalu w Mistrzostwach Europy oraz brązowego medalu w Pucharze Unii Europejskiej. Zawodniczka jest także mistrzynią województwa lubelskiego w podnoszeniu ciężarów oraz zwyciężczynią tegorocznych mistrzostw Krajowego Zrzeszenia LZS w tej dyscyplinie sportu. Dominika Kondracka, reprezentująca barwy klubu KSW Łuków, jest srebrną medalistką zorganizowanych niedawno Mistrzostw Świata WAKO dzieci kadetów i juniorów w kickboxingu w kategorii full contact. W swoim dorobku ma również brązowe medale Mistrzostw Polski kickboxingu. Zawodniczka reprezentuje ponadto sekcję pięściarską klubu ŁKS Orlęta Łuków. Występowała też na ogólnopolskiej olimpiadzie młodzieży kadetek w boksie. Na swoim koncie ma też wiele innych sukcesów sportowych. Błażej Borkowski z klubu Olimpijczyka Ziemi Łukowskiej to tegoroczny mistrz Polski Krajowego Zrzeszenia LZS Juniorów do lat 15 i 17 w podnoszeniu ciężarów oraz mistrzostw Polski młodziczek i młodzików. W swoim dorobku ma również tytuł mistrza województwa lubelskiego młodzików w tej dyscyplinie sportu. Oskar Dudziński z klubu KSW Łuków to brązowy medalista Mistrzostw Świata WAKO dzieci kadetów i juniorów w kickboxingu w kategorii full contact. Jest również członkiem Rady Narodowej i mistrzem Polski kadetów w tej dyscyplinie sportu. Reprezentując dodatkowo sekcję pięściarską klubu ŁKS Orlęta Łuków, podobnie jak Dominika, również reprezentował miasto na ogólnopolskiej olimpiadzie młodzieży w boksie. W swoim dorobku ma też brązowy medal Mistrzostw Polski młodzików w boksie. Kacper Grabowski to uczeń zespołu szkół nr 2 w Łukowie i świeży wicemistrz świata Federacji GPC w trójboju siłowym. W przeszłości uprawiał klasyczne podnoszenie ciężarów, zdobywając historyczny, bo pierwszy medal dla Olimpijczyka Łuków w zawodach rangi mistrzowskiej, którymi były Mistrzostwa Polski Zrzeszenia LZS. Kacper aktualnie trenuje i startuje w zawodach indywidualnie. Aktualnie planuje start w Pucharze Polski Juniorów do lat 23 w Łodzi oraz w Mistrzostwach Polski w Nowym Sączu. Podobnie jak poprzedni wyróżnieni sportowcy, jest także tegorocznym stypendystą sportowym burmistrza miasta Łuków. Gratulujemy serdecznie naszym młodym sportowcom. W imieniu własnym i całej Rady Miasta Łuków, myślę, że całego społeczeństwa łukowskiego. Dziękujemy serdecznie i życzymy dalszych sukcesów. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję. Szanowni Państwo, otwieram 65. zwyczajną sesję Rady Miasta Łuków.
Serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych na sesję. Witam burmistrza miasta, pana Piotra Pudowskiego. Witam zastępcę burmistrza, pana Mateusza Popławskiego. Witam skarbnika miasta, panią Barbarę Leszczyńską. Witam sekretarza miasta, pana Waldemara Siurka. Witam panią Annę Krzyżanowską-Orlik, autorkę dokumentu pod nazwą Diagnoza i wyznaczenie obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji miasta Łuków. Witam dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Łukowie, pana Stanisława Pucha. Witam państwa dyrektorów i kierowników miejskich jednostek organizacyjnych, naczelników, kierowników i pracowników Urzędu Miasta, wszystkich zaproszonych gości, zgromadzoną publiczność, a także przedstawicieli prasy, radia i telewizji. Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień jest dniem bardzo słonecznym, ale nie wszystkie ostatnie dni były dniami radości i przyjemnych wiadomości. Szanowni Państwo, z wielkim smutkiem i głębokim żalem żegnamy zmarłego 22 października świętej pamięci pana Jana Wrzoska, radnego Rady Miasta Łuków III, IV, V i VI kadencji w latach 1998-2014. Inicjatora wielu działań aktywizujących środowisko osób niepełnosprawnych, wspaniałego kolegę i samorządowca. Szanowni Państwo, 18 października zmarł po ciężkiej chorobie świętej pamięci Krzysztof Fornal, który w ostatnich latach pracował w Urzędzie Miasta Łuków, pełniąc m.in. funkcję naczelnika Wydziału Inwestycji. Był wieloletnim radnym powiatowym, społecznikiem, strażakiem, ochotnikiem. Szanowni Państwo, na zawsze pozostaną w naszej pamięci. Poproszę wszystkich Państwa o powstanie i uczczenie ich pamięci minutą ciszy. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, obrady sesji transmitowane są na żywo na stronie internetowej miasta www.lukow.pl. Link do transmisji znajduje się w zakładce Rada Miasta Łuków. W tej zakładce dostępne są także wyniki głosowań imiennych Państwa radnych. Szanowni Państwo, stwierdzam, że w obradach uczestniczy aktualnie, zgodnie z listą obecności, uczestniczy 17 radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego 21 osób stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Szanowni Państwo, zanim przystąpimy do merytorycznej części porządku obrad, słów kilka o sytuacji odstąpienia od potwierdzenia obecności w systemie elektronicznym przed przystąpieniem do głosowania nad podjęciem uchwały, do której kilkakrotnie doszło podczas obrad ostatniej sesji Rady. Wszystkie głosowania jawne w Radzie muszą być przeprowadzone z wykorzystaniem urządzeń technicznych, które pozwalają zarówno na ustalenie w czasie rzeczywistym treści głosów oddanych przez poszczególnych radnych, jak i na odtworzenie tych danych w przyszłości. Wykorzystywanie tych urządzeń jest obligatoryjne. Intencją ustawodawcy wprowadzającego taki sposób głosowania było zwiększenie transparentności działań organów samorządowych. Jawność głosowania stanowi bowiem realizację ogólnej, konstytucyjnej zasady prawa obywatela do uzyskiwania informacji o działalności organów władzy publicznej oraz osób pełniących funkcje publiczne. Podkreślam, że zastosowana przez Państwa radnych podczas ostatniej sesji praktyka odstąpienia od potwierdzenia obecności w systemie przed aktem głosowania, jeśli transparentności nie przekreśla, to co najmniej ją osłabia. W przypadku, gdy Państwo radni pomimo fizycznej obecności na sali obrad tej obecności nie potwierdzacie bezpośrednio przed głosowaniem, dochodzi do sytuacji, w której radny zostaje potraktowany przez system liczący głosy jako nieobecny, co w sposób oczywisty pozostaje w sprzeczności ze stanem faktycznym.
Natomiast sytuacja, w której radny przebywa na sali obrad i nie głosuje, oznacza faktyczny brak udziału w głosowaniu. Takie zachowanie należy ocenić jako wysoce dezinformujące społeczność lokalną i nie może zasługiwać na powszechną aprobatę. Oczywiście państwo radni nie mają obowiązku głosowania. W świetle ukształtowanego orzecznictwa oddanie głosu przez radnego nie jest jego obowiązkiem, a jest jego uprawnieniem. Zatem liczba radnych obecnych w trakcie głosowania i liczba oddanych głosów nie muszą się pokrywać. Trzeba jednak odróżnić akt głosowania od czynności potwierdzenia obecności w systemie celem wprowadzenia danych o liczbie radnych obecnych podczas głosowania na sali obrad. Potwierdzenie obecności nie oznacza konieczności głosowania. Ma jedynie na celu ustalenie liczby radnych fizycznie obecnych na sali obrad. Dlatego bardzo proszę wszystkich państwa radnych, aby w przypadku fizycznej obecności w sali obrad każdorazowo potwierdzali państwo swoją obecność w systemie na wezwanie prowadzącego obrad, a ewentualną chęć niebrania udziału w głosowaniu realizowali dopiero na etapie samego głosowania. Szanowni Państwo, przechodzę do realizacji punktu 2 porządku obrad sesji, przyjęcie wniosków do przedstawionego porządku obrad 65. sesji Rady Miasta. Porządek obrad sesji wraz z projektami uchwał oraz materiałami towarzyszącymi został Państwu radnym doręczony w terminie. W dniu 24 października bieżącego roku doręczono Państwu radnym uzasadnienie do projektu uchwały zmieniającej uchwałę nr 13 na 118 na 2019 Rady Miasta Łuków z dnia 24 września 2019 roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej. Uzasadnienie wprowadzono do systemu. W dniu 25 października bieżącego roku doręczono Państwu radnym autopoprawkę do projektu uchwały w sprawie nadania panu Ryszardowi Jerzemu Grafik odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. W dniu 26 października bieżącego roku doręczono Państwu radnym projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie. Szanowni Państwo, proponuję rozszerzenie porządku obrad i wprowadzenie przywołanej uchwały pod obrady dzisiejszej sesji. Jeżeli są inne wnioski do przedstawionego porządku obrad, to proszę o ich zgłaszanie. Nie widzę. Szanowni Państwo, poproszę o potwierdzenie obecności za pomocą przycisku kworum. Dziękuję bardzo. Wszyscy Państwo radni obecni na sali obrad potwierdzili obecność, zatem przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za rozszerzeniem porządku obrad poprzez wprowadzenie jako punkt 22 tematu podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Wszyscy Państwo radni obecni na sali oddali głos. Za głosowało 16 radnych, przeciw był 1 radny, nikt się nie wstrzymał. Szanowni Państwo, stwierdzam, że punkt zostanie wprowadzony. Numeracja pozostałych punktów porządku ulegnie stosownej zmianie. Informuję, że porządek obrad dzisiejszej sesji po zmianach przedstawia się następująco. Punkt 1 otwarcie. Punkt 2. Przyjęcie wniosków do przedstawionego porządku obrad 65. sesji Rady Miasta. Punkt 3. Przyjęcie protokołów z 58. oraz 59. sesji, 60. przepraszam, sesji Rady Miasta. Przepraszam. 63 oraz 64 sesji Rady Miasta. Punkt 4. Sprawozdanie burmistrza miasta z wykonania uchwał Rady Miasta i z działalności burmistrza w okresie od 63 sesji Rady Miasta. Punkt 5. Informacja o aktualnej sytuacji na rynku pracy w Łukowie i kształtowaniu się poziomu bezrobocia.
Punkt 6. Informacja w sprawie pozyskiwania funduszy zewnętrznych dla budżetu miasta ze szczególnym uwzględnieniem środków z Unii Europejskiej. Punkt 7. Informacja przewodniczącego Rady Miasta w sprawie oświadczeń majątkowych radnych Rady Miasta Łuków złożonych za rok 2021 oraz w terminie 30 dni od dnia złożenia ślubowania. Punkt 8. Informacja burmistrza miasta w sprawie oświadczeń majątkowych złożonych burmistrzowi miasta przez zastępcę burmistrza, sekretarza miasta, skarbnika miasta, kierowników jednostek organizacyjnych miasta, osoby zarządzające miejskimi osobami prawnymi oraz osoby wydające decyzje administracyjne w imieniu burmistrza miasta. Punkt 9. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych w mieście Łuków za poprzedni rok szkolny 2021-2022, w tym o wynikach egzaminu ósmoklasisty oraz nadzoru pedagogicznego sprawowanego przez lubelskiego kuratora oświaty. Punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2022. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Punkt 12. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 13 na 118 na 2019 Rady Miasta Łuków z dnia 24 września 2019 roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej. Punkt 13. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznych przedszkolach i oddziałach przedszkolnych w publicznych szkołach podstawowych prowadzonych przez miasto Łuków. Punkt 14. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy miasta Łuków z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ustęp 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na 2023 rok. Punkt 15. Podjęcie uchwały w sprawie nadania panu Ryszardowi Jerzemu Grafik odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Punkt 16. Podjęcie uchwały w sprawie ustanowienia roku 2023 w mieście Łuków rokiem Henryka Jerzego Chmielewskiego, babcia Chmiela. Punkt 17. Podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji miasta Łuków. Punkt 18. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości stanowiących własność miasta Łuków. Punkt 19. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości położonej w Łukowie przy ulicy Rolniczej. Punkt 20. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie wprowadzenia opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków. Punkt 21. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie wprowadzenia zwolnień od opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków. Punkt 22. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie. Punkt 23. Wolne wnioski i informacje. Punkt 24. Zamknięcie. Szanowni Państwo, realizuję punkt 3 porządku obrad sesji. Przyjęcie protokołów z 63. oraz 64. sesji Rady Miasta. Wymienione protokoły zostały zatwierdzone i podpisane przez przewodniczącego obrad. Nie było zgłoszeń o wprowadzenie poprawek. Stwierdzam, że protokoły z 63. oraz 64. sesji Rady Miasta zostały przyjęte bez uwag. Szanowni Państwo, przystępuję do realizacji punktu 4 porządku obrad sesji. Sprawozdanie burmistrza miasta z wykonania uchwał Rady Miasta i z działalności burmistrza w okresie od 63. sesji Rady Miasta. Udzielam głosu panu burmistrzowi. Bardzo proszę. Państwo Przewodniczący, Państwo Radni, Szanowni Państwo, od ostatniej planowej sesji Rady Miasta upłynął już miesiąc. W tym okresie oczywiście dużo wydarzeń, dużo aktywności tutaj w obrębie miasta i postaram się teraz w krótkim czasie podzielić z Państwem tymi wszystkimi ważnymi informacjami dotyczącymi naszego miasta. Zacznę od Wydziału Edukacji. W Wydziale Edukacji w okresie międzysesyjnym zostało zawartych 29 umów na dowożenie dzieci niepełnosprawnych przez rodziców. To jest m.in. Pokłosie,
tej uchwały, którą Państwo podjęliście na ostatniej sesji Rady Miasta, ustalając cenę paliwa, która jest kluczowa, jeśli chodzi o koszty związane z dowożeniem dzieci. Kolejny wydział, Wydział Inwestycji i tak zadanie polegające na zaprojektowaniu ciągu pieszo-rowerowego na ulicy Żelechowskiej. To zadanie jest teraz na etapie uzgodnień zaprojektowanych rozwiązań technicznych w Zarządzie Dróg Wojewódzkich. Tu niestety nastąpiło pewne opóźnienie w realizacji tego zadania. To opóźnienie jest wynikiem pewnych błędów, które pojawiły się w decyzji wydanej przez Wody Polskie oddział w Zamościu. Ten błąd został już naprawiony, niemniej jednak kosztował troszeczkę czasu i z tego tytułu trzeba było również wydłużyć, aneksować tą umowę. Jeśli chodzi o jej termin wykonania, umowny termin, ten nowy termin złożenia kompletnej dokumentacji to 14 listopada. Jest to projekt, ten tworzony projekt dotyczy oczywiście drogi wojewódzkiej i mam nadzieję, że już w tym terminie, czyli do połowy listopada, ta kompletna dokumentacja zostanie złożona, co pozwoli nam jako miastu, jako samorządowi na podjęcie kolejnych działań, a konkretnie do końca listopada chcemy złożyć stosowny wniosek o ujęcie tego zadania w przyszłorocznym budżecie województwa lubelskiego. Kolejna informacja, opracowanie dokumentacji technicznej dla budowy ulicy Brzozowej w naszym mieście. Jest to zadanie realizowane. Umowny termin wykonania tego zadania 31 maja przyszłego roku. Duże zadanie, budowa ulic pomiędzy ulicami Wereszczakówny, Zagrodową i Alejami Kaczorowskiego, czyli de facto budowa części ulicy Wileńskiej, ulicy Kresów Wschodnich i ulicy równoległej do Alei Ryszarda Kaczorowskiego. Szanowni Państwo, jesteśmy już po drugim przetargu. Ten drugi przetarg został również unieważniony. Płynęły dwie oferty. Niestety obydwie przekraczały kwotowo założoną wartość tego zamówienia. Natomiast niezwykle ważna informacja dotycząca tego zadania jest taka, że już w trakcie, kiedy ten drugi przetarg został ogłoszony, okazało się, zostało wykazane, że jest dość poważny błąd projektowy w jednej części z tych dokumentacji. Większość tych dokumentacji, czyli ulica równoległa do Alei Kaczorowskiego oraz ulica Wileńska, to jest ulice, które zostały zaprojektowane przez miasto, natomiast ulica Kresów Wschodnich, ta część była projektowana, że tak się wyrażę, na zewnątrz. My otrzymaliśmy dokumentację z pozwoleniem na budowę, natomiast okazało się, że projektant popełnił błąd. Krótko mówiąc, popełnił błąd polegający na tym, że przecięcie się dwóch sieci ciepłowniczej i sieci odwodnieniowej kanalizacji deszczowej i według tych dokumentacji miałoby się zrealizować na tym samym poziomie, co jest oczywiście praktycznie rzecz biorąc niemożliwe, a musimy pamiętać, że jedna z tych sieci została już wybudowana przez naszą miejską spółkę sieć ciepłownicza. No i jest kolizja, swoista kolizja w taki łatwy sposób na zasadzie obniżenia albo podniesienia instalacji odwodnieniowej nie jest możliwe ze względu na to, że to jest instalacja grawitacyjna. O całym fakcie został już poinformowany ten, kto nam tą dokumentację, że tak powiem, podarował i podjął się uzupełnienia, zaktualizowania tej dokumentacji. Tu chodzi również o kierunek, będzie inny kierunek odprowadzenia tych wód opadowych z tej ulicy, szczególnie właśnie z ulicy Kresów Wschodnich. Niemniej jednak chwilę to musi potrwać, zanim ta dodatkowa, uzupełniająca dokumentacja zostanie stworzona. To jest kwestia również uzgodnień z gestorami innych sieci. Projektujemy, czy też ta osoba będzie projektować te rozwiązania również w pasie drogowym, którego nie jesteśmy właścicielem, to jest pas drogowy dróg powiatowych, ale mam nadzieję, że tutaj żadnych problemów, jeśli chodzi o gestorów sieci, nie będzie. Niemniej jednak
Niemniej jednak taki problem wystąpił. Myślę, że lepiej, że on wystąpił teraz, aniżeli wystąpiłby już po rozstrzygnięciu przetargu, podpisaniu umowy i w trakcie jej realizacji. Wtedy nie ulega wątpliwości, oznaczałoby to większe koszty, konieczność aneksowania już umowy na realizację tego zadania. Kolejne zadanie. Zagospodarowanie terenu placu Narutowicza. Na poprzedniej sesji informowałem Państwa o odbiorze częściowym. Ten odbiór częściowy został wykonany, ta faktura została zapłacona. Końcowy termin zakończenia tych prac to 7 grudnia, natomiast wykonawca deklaruje, że pod koniec października czy też na początku listopada przystąpi do prac montażowych przy pomniku, czyli obłożenie pomnika tą okładzinami kamiennymi z granitu, a w okolicach połowy listopada zostanie na wykonanej już podstawie, fundamencie zostanie postawiony krzyż misyjny. Ostatni miesiąc to bardzo intensywne prace na placu Narutowicza, co już widać dzisiaj, ten efekt już dzisiaj osiągnęliśmy. Te prace pierwotnie nieplanowane w zakresie rzeczowym ZDM-u zostały, tak można powiedzieć, spontanicznie zlecone przeze mnie ZDM-owi. ZDM w związku z tym musiał troszkę, że tak powiem, skorygować swoje plany i zamierzenia inwestycyjne, przechodząc tutaj na ten plac właśnie, na plac Narutowicza. Zakres był dość spory, bo polegał między innymi na rozebraniu tego szpetnego murku tuż przed naszym dębem wolności, odsłonięciu 6 metrów przed dębem, rozebraniu, krótko mówiąc, tej kostki brukowej, która tam była, a następnie ułożeniu tej kostki wokół fundamentu, tego fundamentu pod krzyż misyjny. Te prace oczywiście musiały być realizowane w taki bardzo delikatny sposób ze względu między innymi na obecność czy bliskość tego zabytku przyrody, czyli naszego dębu, ale również ze względu na to, że te prace przy podstawie krzyża zostały już wykonane, zakończone, więc trzeba było to robić ostrożnie, żeby tej już wykonanej pracy nie uszkodzić. Efekt już dzisiaj mamy, czyli w miejscu odsłoniętym przed dębem została ułożona trawa, była pielęgnowana. Już dzisiaj widzimy, że bardzo ładnie się przyjęła. Również w tym okresie dokonano nowych nasadzeń pięknych, dorodnych lip na placu Narutowicza. Jak ktoś na co dzień nie przechodzi po placu, to zachęcam do tego, żeby tam się udać i popatrzeć, jaki jest dzisiaj tego efekt. Kolejne zadanie, budowa sali gimnastycznej. Zadanie jest w trakcie realizacji. W ubiegłym tygodniu, kiedy miałem spotkanie z mieszkańcami w szkole podstawowej nr 2, miałem okazję kilka chwil obejrzeć wynik tych prac i dzisiaj możemy powiedzieć, że to już jest na etapie wykonywania gładzi szpachlowych, czyli można powiedzieć, że to już jest taka końcówka. Umowny termin, planowany termin to 6 grudnia. Według wykonawcy ten termin zakończenia tych prac nie jest zagrożony. Jeśli chodzi o budowę infrastruktury na terenach inwestycyjnych przy ulicy Strzelniczej, 30 września został dokonany odbiór częściowy tych robót. Poziom realizacji tego zadania 50%, tyle ile było zaplanowane w tym roku, tyle zostało wykonane. Wykonawca również zadeklarował, że będzie się starał w miarę możliwości i w miarę warunków pogodowych podjąć dalszą realizację, tak żeby nawet to zadanie zakończyć przed planowanym terminem, a planowany termin to połowa przyszłego roku. Remont dróg gminnych, ulica Kościelna i ulica Dmocha. Remont zmierza ku końcowi. Na początku tygodnia została ułożona, rozścielana była druga warstwa, już ta zasadnicza warstwa bitumiczna. Z takich prac, które tam pozostały jeszcze do wykonania, jest między innymi wybudowanie wyniesienia łączącego ulicę Przechodnią z ulicą Stawki i przejazd dla rowerzystów i generalnie rzecz biorąc takie prace porządkowe
już kończące to zadanie. Ten umowny termin to jest jeszcze prawie miesiąc, do 16 listopada wykonawca ma czas na zgłoszenie, ale myślę, że to zgłoszenie nastąpi wcześniej, bo tak jak powiedziałem, te najważniejsze prace zostały wykonane i to niezwykle cieszy, bo to bardzo ważne ulice z punktu widzenia mieszkańców tych ulic, ale to są bardzo ważne ulice z punktu widzenia funkcjonowania całego miasta, a nawet powiem szerzej całego powiatu, bo główny ruch chociażby autobusów naszej miejskiej spółki PKS odbywa się po tych ulicach, także te uciążliwości z tytułu nawierzchni zostały już zlikwidowane, także już teraz przyszedł czas na prace porządkowe. W ostatnich dniach, w tym tygodniu rozpoczęły się już prace przy budowie tężni w Parku Miejskim w Łukowie. Przypomnę, że to jest zwycięski projekt pierwszego budżetu obywatelskiego. Termin realizacji do 24 listopada. Wczoraj byłem na placu budowy, rozmawiałem z wykonawcą. Jeśli chodzi o zakres prac, został już wbudowany, wkopany zbiornik na solankę. Została wykonana podbudowa i został zaszalowany ten taki sześciokąt pod przyszłą altanę. Dzisiaj będzie następowało zbrojenie i prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu ta podstawa zostanie zalana betonem. Następnie będzie musiało to wszystko związać i po terminie około 2 tygodni wykonawca przystąpi już do takiej ostatniej fazy, czyli wykonanie nawierzchni z kostki granitowej jako podstawa do tego sześciokąta i szybka budowa z gotowych, przygotowanych już elementów tejże altany. Ta altana już jest jakby w częściach przygotowana i gotowa do transportu, do przywiezienia tutaj do nas do Łukowa. I jeszcze jedna informacja z tego wydziału: opracowanie koncepcji urbanistyczno-architektonicznej kompleksu sportowo-widowiskowego przy ulicy Warszawskiej. Firma zrealizowała w terminie, czyli do 7 października. Ta koncepcja jest dostępna, można sobie ją obejrzeć, ocenić. Zapraszam panów radnych do obejrzenia. Jak już państwo się zapoznacie, to również pokażemy ten efekt prac szerzej. Przechodzę dalej do kolejnego wydziału, Wydział Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. I z takich najistotniejszych informacji chciałbym państwu przekazać, że 16 września wpłynął wniosek w sprawie wydania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla przedsięwzięć polegających na budowie i instalacji zbiornikowej gazu płynnego dla zasilania instalacji technologicznej zakładu produkcyjnego Łukpasz przy ulicy Strzelniczej. Będziemy taki dokument tutaj w urzędzie przygotowywać. Zakupiono i przekazano do ZDM-u drzewa w liczbie 245 sztuk. Proces nasadzeń już został rozpoczęty. To m.in. te drzewa, te lipy posadzone na placu Narutowicza. Wydział Gospodarki Nieruchomościami i Planowania Przestrzennego. Ten miesiąc to miesiąc wypłat, tak można powiedzieć. 22 września była zawarta umowa na wypłatę odszkodowania i ta wypłata już chyba nastąpiła. 311 000 za działki o powierzchni ponad 4000 m2. Działki, które przeszły pod drogi na ulicy Szafirowej w Łukowie. Co jeszcze? Również na podstawie decyzji starosty łukowskiego wypłaciliśmy odszkodowanie za 25 działek przejętych pod drogi w związku z uzyskaniem pozwolenia na budowę ulicy Podgórnej. Łączna powierzchnia przejętych gruntów to 1673 metry. I jeszcze jedna bardzo ważna informacja, proszę państwa. Zakończył się proces uzgodnień i opiniowania zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego.
z organami do tego upoważnionymi, z instytucjami zewnętrznymi. Chodzi o te tereny, które na mój wniosek Państwo radni zgodziliście się na przystąpienie do tych prac. Chodzi o te tereny, przyszłe tereny inwestycyjne pomiędzy ulicą Radzyńską a ulicą Świderską. Tak jak powiedziałem, zakończył się proces uzgodnień pozytywnie. Ten proces się zakończył, natomiast od wczoraj, od 26 października do 25 listopada ten dokument jest wyłożony tutaj w urzędzie, jest również dostępny na stronach internetowych, na stronie internetowej miasta do zapoznania się. Mam nadzieję, że również bez żadnych problemów ten proces przebiegnie i jeżeli to studium przez Państwa zostanie przyjęte, zostanie ten element włączony do procedowanej teraz zmiany planu zagospodarowania przestrzennego tej części miasta, a finisz, czyli podjęcie uchwały już tej całej zmieniającej plan dla tego również terenu planowane jest na początek 2024 roku. Wydział Zarządzania Projektami i Promocji. Szanowni Państwo, 25 września ponad 100 osób, trudno powiedzieć ile, ale była to bardzo duża, silna grupa, wzięło udział w akcji sprzątania lasu i sadzenia drzew nad naszym Łukowskim Zalewem. To wydarzenie było organizowane przez Stowarzyszenie Program Czysta Polska. My współorganizowaliśmy to wydarzenie. Oprócz tego wymiaru takiego, nazwijmy to, ekologicznego, była to doskonała okazja do promocji naszego miasta. Całe to wydarzenie było transmitowane na żywo przez jedną ogólnopolską telewizję, także można było w kilku wejściach nasze miasto w niedzielę 25 września zobaczyć w telewizji, w ogólnopolskiej telewizji. 25 września również to był taka dobra niedziela. Odbyły się pierwsze łukowskie spotkania historyczne. Była to również okazja do tego, żeby szerzej pokazać dzieło, które dzisiaj jest u Państwa, przed Państwem. Proszę z uwagą przeczytać. Wprawdzie nie jest to lektura łatwa, ale myślę, że niezwykle ważna, cenna, która jest takim swoistym włączeniem światła nad pewnymi wydarzeniami w takiej zamierzchłej historii naszego miasta. Co jeszcze ważnego? Tu przejdziemy dalej. Wydział Spraw Społecznych. Wydział Spraw Społecznych, tak jak Państwo wiecie, Państwo radni, mieszkańcy naszego miasta, zajmuje się m.in. przyjmowaniem wniosków o wypłatę tak zwanego dodatku węglowego. W tym okresie międzysesyjnym odbyła się nadzwyczajna sesja, na której Państwo radni wprowadziliście do budżetu kwotę 4 815 000 i cała ta kwota została już rozdystrybuowana wśród mieszkańców naszego miasta, którzy złożyli poprawnie, w sposób poprawny wnioski. Te wnioski zostały zweryfikowane. Do dnia dzisiejszego na wypłatę czekają jeszcze wnioski na kwotę nieco ponad 2 400 000 złotych. To już są wnioski ocenione, zweryfikowane i czekamy tylko na środki. Tuż przed przyjściem tutaj na sesję rozmawiałem z naczelnikiem, z panem Radosławem Niewęgłowskim i do dzisiaj jeszcze tych środków nie ma. Mam nadzieję, że one będą niebawem, ale to też już sygnalizuję Państwu radnym, oznacza, że będziemy się musieli kolejny raz spotkać na sesji nadzwyczajnej, żeby te środki wprowadzić. Tak jak powiedziałem, dzisiaj bezpośrednio przed sesją się kontaktowałem, bo gdyby się okazało, że te środki by pojawiły się na przykład dzisiaj z rana, to w formie autopoprawki staralibyśmy się to wprowadzić do tego budżetu. Nie ma, więc tak jak powiedziałem, cierpliwie czekamy. Przy tej okazji od razu chcę Państwu radnym oraz mieszkańcom przekazać informację dotyczącą pomysłu dystrybucji węgla, już nie dodatku węglowego, a wprost węgla przez samorządy. Odpowiedzieliśmy pozytywnie na apel i prośbę, która została do nas skierowana od pana wojewody, czyli w ciągu dosłownie 2 godzin od tego pytania, czy miasto przystępuje. Taka odpowiedź twierdząca została do pana wojewody wysłana. Oczywiście czekamy teraz na już finał rozstrzygnięć prawnych. Ta ustawa jest już
w Senacie. Zapewne Senat zgłosi jakieś poprawki do tej ustawy i w sytuacji, kiedy ten akt prawa będzie już aktem obowiązującym, wtedy oczywiście podejmiemy pracę. W tym momencie stwierdzenie, określenie, w jakiej to będzie formule, to znaczy kto będzie realizatorem wprost tego zadania. Rozważamy różne scenariusze, od scenariusza polegającego na tym, że dystrybutorem tego czarnego złota będzie jedna z naszych spółek, lub również rozważamy taką możliwość, ewentualność, że dystrybutorem będzie po prostu jakaś firma zewnętrzna, która się w tym działaniu specjalizuje. Ale to wszystko rozstrzygnie się w momencie, kiedy już będziemy mieć konkrety, chociażby wskazujące na to, skąd ten węgiel my mamy brać, z jakiego miejsca, gdzie on ma być na naszą rzecz rozładowywany. Czy to będzie tu w Łukowie, czy on będzie tutaj dostarczony pociągiem, czy jakąś inną formą transportu. Dzisiaj jeszcze takich informacji nie posiadamy, czyli nie otrzymaliśmy informacji z zewnątrz od rządu, gdzie będą miejsca tej dystrybucji węgla dla samorządów. A już resztą się zajmiemy. Nie z takimi sprawami sobie radziliśmy, więc myślę, że i z tym sobie poradzimy, aby tylko ten węgiel był na czas i potrzebuje dosłownie 2 dni, żeby te sprawy zorganizować. Natomiast oczywiście złożyliśmy już zapotrzebowanie. To zapotrzebowanie dotyczące węgla zostało złożone na podstawie wniosków o dodatek węglowy. Tak to mniej więcej wygląda. Szanowni Państwo, Wydział Spraw Obywatelskich. I tutaj z takich ważnych informacji Wydział Spraw Obywatelskich to m.in. zarządzanie kryzysowe i tutaj też Państwu mogę przekazać taką informację, że na prośbę Komendy Straży Pożarnej w Łukowie zebraliśmy dane dotyczące, czy też zaktualizowaliśmy dane dotyczące budowli ochronnych schronów i ukryć. Takich stricte schronów na terenie miasta nie ma, natomiast można mówić o budowlach ochronnych. Państwo w materiałach sesyjnych macie taką tabelę, 16 pozycji wskazujących lokalizację tych, nazwijmy to, ukryć. I szanowni Państwo, na koniec informacje z Urzędu Stanu Cywilnego i chciałbym się z Państwem podzielić i zakończyć moją wypowiedź dobrą informacją. Drodzy Państwo, 20, już żeby mi to gdzieś nie umknęło, tak jest, czyli w tym tygodniu 25 października w Lubelskim Urzędzie Wojewódzkim odbyła się konferencja dla kierowników urzędów stanu cywilnego z województwa lubelskiego i nasza pani kierownik, pani Jadwiga Skwarek z rąk pana wojewody otrzymała dyplom uznania. Odczytam Państwu uzasadnienie do tego dyplomu uznania. Dyplom uznania za profesjonalizm oraz odpowiedzialność i zaangażowanie w realizację zadań związanych z rejestracją stanu cywilnego, zapewnienie sprawnego funkcjonowania administracji i pełną poświęcenia służbę Rzeczypospolitej Polskiej i jej obywatelom, wymierny wkład w tworzenie nowoczesnego i przyjaznego dla obywatela państwa cyfrowego, dbałość o podnoszenie kwalifikacji zawodowych, a także za dzielenie się wiedzą i doświadczeniem ze współpracownikami, życzliwą i kompetentną współpracę z Lubelskim Urzędem Wojewódzkim z życzeniami społecznego szacunku, zdrowia i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. I myślę, że tak jak ja, tak i Państwo radni podpisujecie się pod takim uzasadnieniem. Także Pani Jadwigo, gratuluję i mam nadzieję, że to będzie kolejny taki pozytywny impuls i sygnał i taka mobilizacja do dalszej pracy na rzecz naszej małej ojczyzny i naszej łukowskiej społeczności. Szanowni Państwo, to wszystko, co przygotowałem. Jeżeli Państwo macie pytania do przedłożonego sprawozdania, to jestem do Państwa dyspozycji. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, czy są pytania, uwagi bądź wnioski do przedłożonego sprawozdania? Proszę o zgłaszanie się. O głos prosi pan radny Leonard Baranowski. Proszę bardzo.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam dwa pytania od mieszkańców. Mieszkańcy się bardzo cieszą, że będzie krzyż, chociaż finansowany z Urzędu Miasta, będzie pomnik, ale pytają się, dlaczego od lat radni się upominają i jest taki bałagan z tym murkiem, proszę państwa. Może by to podarować te cegły na pamiątkę komuś, niech se rozbiorą, albo to rozebrać. I druga sprawa. Proszę państwa, był okres, że sadziliśmy dęby. Były dęby i tabliczki. Za pomnikiem były dwa dęby. Jeżeli dąb się zmarnował koło szkoły Trójki, wstawiono nowy. Tutaj ten dąb wyrwano, drugiego nie ma. Powinien być dosadzony dąb i tabliczka ta z powrotem, w jakiej intencji ten dąb był posadzony, zrobiona. Panie burmistrzu, naprawdę to wygląda brzydko. W centrum miasta nawet ci panowie, co budują pomnik i krzyż, zwracali uwagę. W centrum miasta, żeby przy nowym krzyżu i pomniku był taki murek, to jest wstyd. I myślę, że pan burmistrz może się zastanowi i coś z tym zrobi. Albo to rozebrać i zrobić nowy, a jak nie, to ja nie wiem. Naprawdę, wstyd jest dla przejeżdżających. Ja się to upominam od lat. I w tamtej kadencji, jak pan był radnym, i teraz. Nic w tym kierunku nie jest robione, chociaż jak był 1 000 000 złotych, mówiłem, zrobić cały ten róg. Kompletnie, żeby to ładnie wyglądało. Nie, dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Panie burmistrzu, proszę. To ja odpowiem, jeśli chodzi, zacznę od tych dębów, bo rzeczywiście jeden tam nie dał rady, nie sprostał konkurencji sąsiadujących drzew, ale na tyle, na ile ja sobie przypominam, to tamten dąb nie miał, chyba mogę się mylić w tym momencie, ale na tyle, ile pamiętam, tam nie było przy nim żadnej tabliczki, czyli żadnego upamiętnienia. Jeśli ja się mylę, to sprawa jest do sprawdzenia, bo słupki, które tam były i ten łańcuch na pewno trafiły do ZDM-u, więc i do ZDM-u trafiła pewnie tabliczka. No ZDM jest takim miejscem, gdzie różne dziwne rzeczy trafiają i czasem tam przez lata leżą. To sprawdzimy. Natomiast co do murku, to tak, zgadzam się z panem, czyli ten, który pozostał, on tutaj, to nie jest nic urodziwego. No rozważymy w takim razie taką możliwość, żeby ten murek powiedzmy rozebrać i jakimś powiedzmy takim gospodarczym sposobem, czyli przy niewielkim nakładzie kosztów, żeby to już ujednolicić z tym, co mamy przed dębem. Pojawiły się też, to tak pozwolę sobie jeszcze uzupełnić tutaj, pojawiły się też również takie pytania, wątpliwości, że jak rozebraliśmy ten murek tuż przed samym dębem, to zgłaszano takie wątpliwości, że przecież ten murek czasem służył niektórym jako ławka, że siadali sobie w cieniu. No za wygodna ławka to nie była, natomiast ja też bym widział to tak, że na początku przyszłego roku, czy na wiosnę przyszłego roku w obrębie tej zmienionej części placu Narutowicza pojawi się jeszcze mała architektura, czyli przy tym dębie pojawią się ławki, na których rzeczywiście będzie można siąść i odpocząć i betonowe donice, tak żeby to miejsce troszkę wzbogacić. A co do dębu, to sprawdzimy, czy rzeczywiście tam była jakaś tabliczka, czyli jakaś forma upamiętnienia była i ten dąb miał coś symbolizować. Dziękuję panu burmistrzowi. Ad vocem pan Baranowski. Pan radny Baranowski. Panie proszę. burmistrzu, myślę, że jeżeli pan burmistrz znalazł pieniądze na mural o Papciu Chmielu, ja nie mam nic przeciwko temu, bo należy tego człowieka uhonorować, to trzeba znaleźć i pieniądze na ten murek i jak najszybciej zrobić. Dziękuję bardzo panu radnemu. Teraz sam sobie. Proszę bardzo. Pan burmistrz Mateusz Popławski. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeszcze w odpowiedzi. To Rada zdecydowała 2 lata temu o tym, że plac nie jest wykonany w całości. No w tym momencie z ust pana radnego, no mnie to dziwi, bo gdybyśmy my 2 lata temu zdecydowali, że przeznaczamy środki na rewitalizację placu Narutowicza, w tym momencie plac już byłby w całości ukończony. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ad vocem pan radny Baranowski. Panie burmistrzu, to Rada zdecydowała, że na wniosek pana burmistrza robimy krzyż, na który były zbierane pieniądze, za nasze pieniądze, robimy miejskie i pomnik. I to można było przy tej okazji i murki zrobić. I to nie było problemu, żeby Rada przegłosowała.
A teraz pan mówi, że Rada nie. Wszystko najlepiej zwalić na Radę, swoją nieudolność. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Teraz sam sobie udzielę głosu. Panie burmistrzu, w materiałach z okresu międzysesyjnego czytamy o nasadzeniach w liczbie 245 sztuk. Gdzie te nasadzenia będą realizowane? To jest pierwsza kwestia. Druga, czy w planach nasadzeń można uwzględnić teren jednej z naszych placówek? Ja tam byłem swego czasu z panem burmistrzem Mateuszem Popławskim. Chodzi o przedszkole numer 7. I druga kwestia, to chyba pan burmistrz przez przeoczenie pominął, że uzupełniono bardzo ważną inwestycję, czyli remont ulicy Spokojnej i Cmentarnej o wykonanie parkingu i utwardzenie terenu do niego przyległego. Ja mówię o tym dlatego, że na poprzedniej sesji ja pana burmistrza o to pytałem. Pan burmistrz obiecał, że ta inwestycja będzie wykonana i rzeczywiście jest wykonana bardzo dobrze i myślę, że po wymianie tych ostatnich rur azbestowych przez PUIK przy ulicy Cmentarnej ten obszar będziemy mieli już w pełni zakończony i tak wychuchany i wydmuchany. Dziękuję. O, dobrze, że mnie pan przewodniczący upomniał. Rzeczywiście to kolejne takie... To nie jest upomnienie. To jest taka kolejna wrzutka, czy kolejne zadanie, które w taki niespodziewany sposób spadło na naszą miejską firmę, czyli Zarząd Dróg Miejskich, niezależnie od obowiązującego planu, niezależnie od zakresu rzeczowego, który jest realizowany. To była kolejna rzecz, gdzie dyrektor musiał stanąć na wysokości zadania oraz pracownicy, bo siłą tej firmy są pracownicy oczywiście i musiał tak pracę zorganizować, żeby to podzielić. Tak jak powiedziałem, i Plac Narutowicza, i tam udało się to uporządkować, a to jeszcze nie wszystko, bo powiem państwu też, że przy okazji tej inwestycji na ulicy Dmocha i na ulicy Kościelnej, chodzi konkretnie o ulicę Dmocha, też były takie rzeczy, które były poza zakresem, wykraczały poza zakres tego zadania, które realizuje firma Strabag i krótko mówiąc, jeżeli gdzieś firma Strabag wykonała chodnik, a do tego dochodził inny chodnik i te poziomy się nie zgadzają i robi się różnica kilku centymetrów, to nie mamy na co czekać, bo mieszkańcy codziennie z tych chodników korzystają i trzeba było w kilku miejscach tak interwencyjnie i na już podnieść kilka metrów kwadratowych kostki w jednym, w drugim, w trzecim miejscu i to też takie prace, które tak jak to się mówi z dnia na dzień spadały na firmę i gdzieś podczas takich rutynowych inspekcji, spotkań z kierownikiem budowy i z dyrektorem Zarządu Dróg Miejskich takie decyzje zapadały, że trzeba tutaj po prostu wejść i następnego dnia ZDM odchodził od innych zajęć, od innych zadań, a wchodził po prostu na to, co jest w tym momencie najważniejsze. Jeśli chodzi o drzewa, to ja bym nie chciał być źle zrozumiany. Te 245 to nie są już wykonane nasadzenia. Ten proces nasadzeń oczywiście ruszył, natomiast zastępca w kontekście tej propozycji, tego wniosku odnośnie przedszkola numer 7. Proszę państwa. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Pański wniosek jest już przekazany i on będzie zrealizowany, więc te nasadzenia na przedszkole numer 7 będą dokonane. Dziękuję bardzo. Kto z państwa radnych chciałby zabrać głos? O głos proszę kolejno pan radny Andrzej Skwarek i pan radny Zygmunt Celiński. Bardzo proszę, pan radny Andrzej Skwarek. Panie burmistrzu, ja chciałem zapytać o ten projekt na ulicę Kresów Wschodnich. Tak jak pan powiedział, dostaliśmy go z zewnątrz. Czy jest tam już koncepcja usunięcia tego błędu? No bo to blokuje nam całą inwestycję. No jak pamiętam, to chyba mamy na tę ulicę 5 milionów zewnętrznych. I czy jest możliwe, aby w tym roku jeszcze ogłosić ten trzeci przetarg? Bardzo proszę. Myślę, że rozstrzygający. To już do 3 razy sztuka czasem się mówi. W szczegółach zaraz przedstawi to pan naczelnik Maciej Tomasiak, naczelnik Wydziału Inwestycji. Natomiast w poniedziałek było takie spotkanie z wykonawcą tej dokumentacji, spotkanie z przedstawicielami naszej spółki. Znaleziono pomysł i to myślę, że jest bardzo dobry pomysł, bo on spowoduje, że duże ilości tych wód opadowych, a to z wodami opadowymi nie ma żartu, bo problem z wodami opadowymi jest taki, że dopóki nie pada, to nie ma, ale jak pada, to w tym momencie w ciągu kilku minut gdzieś potrafi to zrobić olbrzymi problem, olbrzymi bałagan. Jako przykład dam chociażby ulicę Żelechowską i obwodnicę, gdzie cyklicznie się to pojawia. Panie naczelniku, jakby pan mógł w kilku zdaniach przybliżyć pomysł rozwiązania tego problemu. I padło też pytanie odnośnie terminów, konkretnie terminu ogłoszenia
tego przetargu, czy my musimy czekać teraz na naprawienie tej dokumentacji, czy też niezależnie od tego będziemy to ogłaszać. Poproszę o informację. Bardzo proszę, panie naczelniku. Przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo radni. Mianowicie koncepcja już jest wypracowana przez projektanta. Znaleźliśmy podejście tych wód opadowych do jednej ze studzienek w ulicy Nowowiejskiego. Tam będzie doprowadzony dodatkowy kanał około 80 metrów długości. Tym samym musi być to przeprowadzona procedura uzgodnienia na posiedzeniu tak zwanym ZUT, doszacowanie dodatkowego kosztu i aneksowanie pozwolenia na budowę, a co za tym idzie, dopiero po otrzymaniu tych dokumentów, które wymieniłem, będziemy mogli wszcząć kolejne postępowanie przetargowe. Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie naczelniku. O głos prosił w kolejności pan radny Zygmunt Celiński. Bardzo proszę, panie radny. Państwo przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. Mówimy o drzewach. Na placu zabaw przy ulicy Gałczyńskiego są ładne drzewa posadzone. One rosną teraz bardzo ładnie. Przyjęły się, rosną, ale korony drzew w każdą stronę się chylą, bo ciężar przeważa. Ja zgłaszałem już kiedyś do pana dyrektora zarządu ZGL-u, żeby coś zrobić, bo trzeba jakieś, one miały takie stojaki z trzech kantówek, ale to się zgniły i kładą się to na płot, no po prostu trzeba zabezpieczyć, żeby do pionu ich postawić, żeby rosły prosto. Także dziękuję. Dziękuję bardzo, bardzo proszę. Pan dyrektor Marcin Bernat wysłuchał uwagi, tak jak już państwu sygnalizowałem, chciałbym, żeby kompleksowo, jeśli chodzi o drzewa i krzewy na naszych obiektach, na naszych gruntach, żeby tym się zajmował Zarząd Dróg Miejskich. Pan dyrektor sobie zanotował i na pewno dzisiaj tą uwagę przekaże i to zostanie zrobione. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Szanowni państwo, nie widzę. Zatem dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Bardzo. Stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła sprawozdanie burmistrza z wykonania uchwał Rady Miasta i z działalności burmistrza w okresie od 63. sesji Rady Miasta. Szanowni państwo, przechodzę do realizacji punktu 5. Informacja o aktualnej sytuacji na rynku pracy w Łukowie i kształtowaniu się poziomu bezrobocia. Informacja została przygotowana przez Powiatowy Urząd Pracy w Łukowie w formie pisemnej. Jest z nami pan dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Łukowie, pan Stanisław Puch. Witam pana bardzo serdecznie. Szanowni państwo, udzielam panu głosu. Bardzo proszę, panie dyrektorze. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, odnoszę wrażenie, że materiał jest klarowny i wyczerpujący. Jeżeli państwo mieliby jakieś pytania dodatkowe, to chętnie odpowiem. Może tak tylko, ponieważ informacja idzie również do mieszkańców, nie tylko do państwa radnych, to tak w ramach takiego krótkiego komentarza powiedziałbym, że osoby mające status bezrobotnych, czyli zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy, a będące mieszkańcami Łukowa, to jest 30%. Czyli prawie 1/3 wszystkich zarejestrowanych bezrobotnych. Generalnie dla samego miasta statystyk GUS nie prowadzi i stopy nie można na własną rękę też tak wyliczyć. Natomiast od lat wielu widzimy, że to, jak się układają statystyki powiatowe, to ma to wprost przełożenie na miasto. Ta stopa bezrobocia w powiecie łukowskim od już ponad 3 lat jest poniżej 4%, jest zdecydowanie niższa od krajowej, od wojewódzkiej, jest najniższa w województwie lubelskim. Aktualnie też jest to w granicach od 3, waha się w tym roku od 3 do 3,7%. Sytuacja w bezrobociu jest taka, jaka właśnie mówię. Jest dobrze, jest to bardzo niska stopa bezrobocia, zdecydowanie niższa niż rejestrowana na przykład w Europie Zachodniej. Jeśli chodzi o sytuację na rynku pracy, ona jest trudniejsza od już dłuższego czasu dla pracodawców z tego względu, że po prostu brakuje rąk do pracy.
brakuje rąk do pracy. Ostatnia sytuacja, ostatni czas i sytuacja międzynarodowa spowodowały, że na mocy specjalnych ustaw uchodźcy z Ukrainy mają uproszczony tryb podejmowania pracy, a więc pracodawcy znacznie uproszczony tryb pozyskania pracowników, ponieważ wystarczy, że jeżeli ta osoba ma status uchodźcy, czyli kwestia w jakim okresie przedostała się z Ukrainy do Polski, to bez pośrednictwa żadnych służb jakichkolwiek może być zatrudniona. Pracodawca ma tylko obowiązek w ciągu 14 dni elektronicznie zgłosić ten fakt, zarejestrować ten fakt zatrudnienia pracownika. To w znacznej mierze pomagało pracodawcom, chociaż napływ pracowników z Ukrainy znacznie mniejszy jest aktualnie niż był w ubiegłym roku czy w ubiegłych latach. Potrzebują pracodawcy pracowników, jest dosyć duży napływ z Białorusi, ale to też trudno rozgraniczać na miasto i powiat, bo to jest kwestia czasem, gdzie jest firma zarejestrowana. Także to nie jest takie istotne, ale czy w mieście, czy w powiecie. Generalnie jest to sytuacja trudniejsza dla pracodawców. Jeśli chodzi o aktywizację osób bezrobotnych, to jeszcze dodam, że wśród blisko 560 osób zaktywizowanych w tym roku mieszkańcy Łukowa stanowią 33%, czyli trochę większy odsetek niż jest osób zarejestrowanych bezrobotnych. Tak samo jeśli chodzi o osoby bezrobotne z prawem do zasiłku, w skali powiatu jest to około 11%. Spośród osób bezrobotnych z terenu miasta to prawo do zasiłku ma około 12,5%. 33% mieszkańców Łukowa brało w formach aktywnych, zostało zaktywizowanych, ale na przykład pożytek, tak to jeśli można powiedzieć, czy korzyść z zaktywizowania bezrobotnych mają też pracodawcy z terenu Łukowa, ale niekoniecznie przez osoby zamieszkałe na terenie Łukowa, bo na przykład, to najwyraźniej widać przy stażach, to bardzo często staże na terenie miasta u pracodawców mających siedziby na terenie miasta odbywają osoby spoza miasta, czyli dojeżdżające do miasta na odbywanie stażu. Z mojej strony byłoby tyle. Jeżeli Państwo będą mieli pytania, bardzo proszę. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Jeśli do przedstawionej informacji są pytania, to bardzo proszę o zgłaszanie się do zabrania głosu. O głos prosi pani przewodnicząca Urszula Chruściel. Bardzo proszę. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, Panie Dyrektorze, chcę Panu pogratulować i podziękować za współpracę i wsparcie wielu zakładów, które potrzebowały właśnie stażystów, osób, które mogłyby wesprzeć pracę pracowników i sprawna ta praca, to działanie, ta informacja i szybka realizacja zadań sprawia, że w niektórych zakładach naprawdę znacznie poprawiła się praca. I bardzo serdecznie Panu za to dziękuję w imieniu własnym i tych zakładów, o których myślę. Nie mogę ich wymienić. Wszystkiego dobrego na dalsze lata pracy. Dziękuję. Bardzo dziękuję pani przewodniczącej. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Szanowni Państwo, zatem zamykam dyskusję i stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła informację o aktualnej sytuacji na rynku pracy w Łukowie i kształtowaniu się poziomu bezrobocia. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi, a my przechodzimy do realizacji punktu 6 porządku obrad. Informacja w sprawie pozyskiwania funduszy zewnętrznych dla budżetu miasta ze szczególnym uwzględnieniem środków z Unii Europejskiej. Informacja została przedstawiona Państwu radnym w formie pisemnej. Temat został omówiony na posiedzeniu Komisji Finansów, Budownictwa
Ministerstwa Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami w dniu 24 października bieżącego roku oraz na posiedzeniu Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej w dniu 25 października bieżącego roku. Proponuję przy realizacji tego punktu przyjąć konwencję zadawania pytań. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Rada propozycję przyjęła. Nie widzę sprzeciwu, zatem proszę o zgłaszanie się do zadawania pytań. Bardzo proszę. Szanowni Państwo, nie widzę, aby były osoby, które chciałyby zadawać pytania, zatem zamykam dyskusję i stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła informację w sprawie pozyskiwania funduszy zewnętrznych dla budżetu miasta ze szczególnym uwzględnieniem środków z Unii Europejskiej. Przechodzę do realizacji punktu 7 porządku obrad. Informacja przewodniczącego Rady Miasta w sprawie oświadczeń majątkowych radnych Rady Miasta Łuków złożonych za rok 2021 oraz w terminie 30 dni od dnia złożenia ślubowania. Realizując obowiązek zawarty w artykule 24h ust. 12 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 559 ze zmianami, zwanej dalej ustawą o samorządzie gminnym, informuję Wysoką Radę jak następuje. Zgodnie z zapisami artykułu 24h ust. 4 radni zobowiązani są do złożenia oświadczeń majątkowych w terminie 30 dni od dnia złożenia ślubowania oraz do dnia 30 kwietnia według stanu na dzień 31 grudnia roku poprzedniego. Dotyczą one ich majątku odrębnego oraz majątku objętego małżeńską wspólnością majątkową. Wszyscy radni w określonym przepisami prawa terminie złożyli oświadczenia majątkowe według stanu na dzień 31 grudnia 2021 roku. Po dokonaniu analizy tych oświadczeń jeden egzemplarz oświadczenia każdego radnego przekazałem do Urzędu Skarbowego w Łukowie, natomiast kopię wszystkich złożonych oświadczeń zgodnie z artykułem 24 i ustęp 2 przekazałem burmistrzowi miasta celem udostępnienia w Biuletynie Informacji Publicznej zawartych w oświadczeniach informacji jawnych. Naczelnik Urzędu Skarbowego dokonał analizy złożonych oświadczeń majątkowych i pismem o stosownym znaku z dnia 12 lipca 2022 roku, data wpływu 13 lipca, poinformował, że oświadczenia zostały złożone w terminie. W 15 analizowanych oświadczeniach nie stwierdzono nieprawidłowości, natomiast w stosunku do 4 oświadczeń przesłał uwagi, które zostały przekazane zainteresowanym radnym. W dniu 13 lipca 2022 roku jeden radny złożył korektę oświadczenia majątkowego. Po dokonaniu analizy oświadczenia jeden egzemplarz oświadczenia radnego przekazałem do Urzędu Skarbowego w Łukowie, natomiast kopię zgodnie z artykułem 24 i ustęp 2 przekazałem burmistrzowi miasta w celu udostępnienia jawnych informacji w nim zawartych w Biuletynie Informacji Publicznej. Dodam, że własne oświadczenie majątkowe za 2021 rok złożyłem wojewodzie lubelskiemu. Wojewoda lubelski pismem o stosownym znaku z dnia 22 września 2022 roku, data wpływu 23 września, poinformował, że oświadczenie zostało złożone w terminie oraz że nie stwierdzono w nim nieprawidłowości. Ponadto kopię wyżej wymienionego oświadczenia zgodnie ze stosownymi artykułami przekazałem burmistrzowi miasta w celu udostępnienia jawnych informacji w nim zawartych w Biuletynie Informacji Publicznej. W dniu 24 marca 2022 roku pierwsze oświadczenie majątkowe złożył radny, który wstąpił na wakujący mandat. Oświadczenie zostało złożone w ustawowym terminie. Po dokonaniu analizy oświadczenia jeden egzemplarz oświadczenia przekazałem do Urzędu Skarbowego w Łukowie, zaś jego kopię przekazałem burmistrzowi miasta celem udostępnienia w Biuletynie Informacji Publicznej zawartych w oświadczeniu informacji jawnych. W dniu 8 kwietnia 2022 roku radny złożył korektę oświadczenia majątkowego. Naczelnik Urzędu Skarbowego dokonał analizy złożonego oświadczenia majątkowego i pismem o stosownym znaku z 14 kwietnia 2022 roku poinformował, że po wyjaśnieniu nieścisłości radny złożył korektę oświadczenia majątkowego. W analizowanym oświadczeniu majątkowym nie stwierdzono nieprawidłowości. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję.
Szanowni Państwo, wobec tego, że nikt nie chce zabrać głosu, zamykam dyskusję i stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła informację przewodniczącego Rady Miasta w sprawie oświadczeń majątkowych radnych Rady Miasta Łuków złożonych za rok 2021 oraz w terminie 30 dni od dnia złożenia ślubowania. Przystępujemy do realizacji punktu 8 porządku obrad. Informacja burmistrza miasta w sprawie oświadczeń majątkowych złożonych burmistrzowi miasta przez zastępcę burmistrza, sekretarza miasta, skarbnika miasta, kierowników jednostek organizacyjnych miasta, osoby zarządzające miejskimi osobami prawnymi oraz osoby wydające decyzje administracyjne w imieniu burmistrza. Panie burmistrzu, bardzo proszę o przedstawienie informacji. Proszę bardzo. Ja poproszę pana sekretarza o informację na ten temat. Bardzo proszę, panie sekretarzu. Szanowni Państwo Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Wypełniając obowiązek, który wynika z artykułu 24h ustęp 12 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Pan Burmistrz przedstawia informację o oświadczeniach majątkowych złożonych mu przez zastępcę burmistrza, sekretarza miasta, skarbnika miasta, kierowników jednostek organizacyjnych miasta, osoby zarządzające miejskimi osobami prawnymi oraz osoby wydające decyzje administracyjne w imieniu burmistrza miasta. Obowiązek złożenia oświadczeń majątkowych przez te przed chwilą wymienione osoby wynika z artykułu 24h ustęp 5 ustawy o samorządzie gminnym. Oświadczenia są składane rokrocznie do dnia 30 kwietnia według stanu na dzień 31 grudnia roku poprzedzającego. Ponadto oświadczenia należy złożyć w terminie 30 dni od dnia powołania na stanowisko lub od dnia zatrudnienia oraz w dniu odwołania ze stanowiska lub rozwiązania stosunku pracy. Dotyczą one majątku odrębnego oraz majątku objętego małżeńską wspólnotą majątkową. W roku 2022 wszystkie 27 osób zobowiązane do złożenia oświadczeń złożyły je w terminie. Oświadczenia zamieszczono w Biuletynie Informacji Publicznej oraz przekazano do urzędów skarbowych właściwych dla miejsca zamieszkania osób, które je składały. Ponadto w roku, którego informacja dotyczy, złożono 10 oświadczeń w związku z zakończeniem pracy na stanowisku związanym z koniecznością składania oświadczeń oraz 10 oświadczeń związanych z rozpoczęciem pracy na stanowisku, które powoduje konieczność złożenia takiego oświadczenia. Również te oświadczenia zostały zamieszczone w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta oraz przesłane do właściwych urzędów skarbowych. Po dokonaniu stosownej analizy urzędy przedstawiły burmistrzowi informacje, stwierdzając nieprawidłowości w 2 analizowanych oświadczeniach, a w 4 wskazując uwagi. W związku z tym 1 osoba dokonała korekty oświadczenia, a pozostałe osoby złożyły stosowne wyjaśnienia w Urzędzie Skarbowym. Jednocześnie informuję, że pan burmistrz własne oświadczenie majątkowe w dniu 29 kwietnia 2022 roku złożył wojewodzie lubelskiemu. Wojewoda pismem z dnia 22 września tego roku poinformował, że oświadczenie zostało złożone w terminie i nie stwierdzono w nim nieprawidłowości. Oświadczenie burmistrza zostało również zamieszczone w Biuletynie Informacji Publicznej. Niniejsza informacja została sporządzona według stanu na dzień 18 października. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję bardzo panu sekretarzowi. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Nie widzę, aby ktokolwiek z Państwa chciał zabrać głos, zatem zamykam dyskusję i stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła informację burmistrza miasta w sprawie oświadczeń majątkowych złożonych burmistrzowi miasta przez zastępcę burmistrza, sekretarza miasta, skarbnika miasta, kierowników jednostek organizacyjnych miasta, osoby zarządzające miejskimi osobami prawnymi oraz osoby wydające decyzje administracyjne w imieniu burmistrza. Szanowni Państwo, przechodzę do realizacji punktu 9 porządku obrad. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych w mieście Łuków za poprzedni rok szkolny 2021-2022, w tym o wynikach egzaminu ósmoklasisty oraz nadzoru pedagogicznego sprawowanego przez lubelskiego kuratora oświaty. Temat był przedmiotem obrad merytorycznych
merytorycznej Komisji Edukacji, Kultury i Sportu w dniu 24 października bieżącego roku. Szanowni Państwo, proponuję, aby przy jego realizacji przyjąć konwencję zadawania pytań i udzielania odpowiedzi. Czy jest sprzeciw wobec takiego sposobu procedowania? Nie widzę, zatem otwieram dyskusję. Proszę o zgłaszanie się do zadawania ewentualnych pytań, zgłaszania uwag. Bardzo proszę. O głos prosi pan radny Sebastian Ignaciuk. Bardzo proszę, panie radny. Za dużo tych kabli. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, na początku chciałem pogratulować panu naczelnikowi tak rzetelnego raportu. I nie mam tutaj na myśli ilości stron, bo jest ponad 60, pewnie większość z nas tego nie przeczytała. Zacznę od pierwszego tematu i odniosę się do tabel od 2.30 do 2.35 pod tytułem Olimpiady i konkursy przedmiotowe. Tam jest taka kolumna finaliści i laureaci. I widzę, tam mamy bardzo wielu uczniów, szczególnie tych, którzy są finalistami lub laureatami konkursów pod patronatem Lubelskiego Kuratora Oświaty lub wieloetapowych konkursów przedmiotowych ogólnopolskich. I w ubiegłym roku klub Razem Ponad Podziałami składał wniosek o zabezpieczenie środków na przygotowanie takiego programu stypendialnego dla zdolnych, wybitnych uczniów. No, niestety nie spotkało się to z jakąś akceptacją, trochę przepadło bez echa, ważniejsze sprawy może były. Chcielibyśmy wrócić do tego tematu, żeby nagrodzić tych uczniów. Dzisiaj przed sesją pięknie zostali nagrodzeni sportowcy, tak więc jak takich wybitnych uczniów, czy na sesji, czy na Dniach Łukowa, czy może na pięknym Dniu Edukacji Miejskim nagrodzić, dobrze by było. Tak więc zobowiązujemy się, że złożymy stosowną uchwałę, wykorzystując tutaj obecność pana naczelnika, bo wiem, że jakieś stypendia zdolni uczniowie otrzymują. To tak w dwóch zdaniach, panie naczelniku, czy oni dostają to za średnią, czy za jakieś inne osiągnięcia? To na razie tyle. Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, czy udzielamy głosu panu naczelnikowi? Bardzo proszę, pan naczelnik Krzysztof Stępniak. Bardzo proszę. Państwo przewodniczący, państwo radni, panowie burmistrzowie. Otóż tak, uczniowie otrzymują stypendia za wyniki w nauce oraz za osiągnięcia sportowe. Są to niewielkie kwoty, bo około 100 zł, ale są kryteria ustalone w każdej placówce i według tego kryterium te nagrody pieniężne są dzielone. Odbywa to się w każdej placówce szkolnej. Bardzo dziękuję panu naczelnikowi. Ciąg dalszy zapytania pana radnego Sebastiana Ignaciuka. Bardzo proszę. No to jak widzimy 100 zł to nie jest jakaś nagroda, szczególnie w obecnych czasach. Ważnym elementem, szczególnie to było widać podczas kształcenia na odległość, zwanego potocznie nauką zdalną, są rodzice, którzy przejęli, można powiedzieć, sporą część zadań oświatowych, które należą do placówek. Tak więc myślę, że te bardzo wysokie wyniki, szczególnie ze sprawdzian 8 klasy, to jest także zasługa rodziców, którzy wysyłają mnóstwo dzieci. Z tego co wiem, w niektórych klasach po 80-90% chodzi na dodatkowe korepetycje, szczególnie tutaj angielski, matematyka jest takim wiodącym. Tak więc fajnie, jakby też tam jakieś zdanie było dla rodziców, którzy naprawdę kładą i mierzą się z tym trudem, a jest to duży trud. Dziękuję serdecznie. Bardzo dziękuję panu radnemu. Kto z państwa chciałby jeszcze zabrać głos? O głos proszę kolejno pani przewodnicząca Urszula Chruściel, następnie pan radny Robert Dołęga. Bardzo proszę pani przewodnicząca. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. Bardzo serdecznie jeszcze raz gratulujemy naszej zdolnej młodzieży, ale nie zapominajmy, kto za nimi stoi. To są wspaniali trenerzy, którzy prowadzą naszą młodzież do takich sukcesów. Między innymi, nie chciałabym wszystkich tutaj wymienić trenerów z nazwiska i imienia, ale moim zdaniem na główną nagrodę zasługuje pan Robert Dołęga. Gratuluję serdecznie jeszcze raz wszystkim pozostałym i sportowcom i życzę dalszych osiągnięć. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję pani przewodniczącej. Kolejna osoba do zabrania głosu to pan radny Robert Dołęga. Następnie pan radny Ireneusz Goławski. Przepraszam, panie radny. Dzień dobry panie przewodniczący. Dziękuję panie przewodniczący. Dzień dobry wszystkim. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, szanowni państwo. Zanim przejdę do pytań związanych z oświatą, dziękuję pani przewodniczącej, że cały czas docenia sukcesy. Ja mam nadzieję, że za tymi sukcesami pójdą też dotacje z Urzędu Miasta, bo wiemy, że jakie kluby są doceniane i w jaki sposób. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Ja jeszcze raz gratuluję tym pozostałym klubom, czy panu Zenonowi Pawlikowskiemu, czy panu Kasprowi Grabowskiemu i mam nadzieję, że tych sportowców i sukcesów będzie coraz więcej w naszym mieście. A przechodząc do pytań związanych z oświatą, warto szczególnie te osoby, które nie mają wglądu do tego dokumentu i tutaj jeszcze raz dołączam się do pana Sebastiana, do pana radnego Sebastiana Ignacjuka w podziękowaniu za ten dokument, bardzo obszerny. Mam nadzieję, że mimo wszystko wszyscy się nad nim pochylili, bo jakże się nie pochylać nad informacjami o oświacie, gdzie oświata w naszym mieście to ponad 52 miliony, gdzie dokładamy rekordową kwotę 26 milionów 550 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, w 2020 roku, w tym roku jeszcze wcześniejszym niż dotyczy ten dokument roku szkolnego, dołożyliśmy do oświaty prawie 22 miliony. Teraz dokładamy tych milionów 26,5, tak jak Państwu wcześniej powiedziałem. Także ogromna kwota, także jakże nie pochylić się nad tym tematem. To jest dział, który tak naprawdę pochłania większą część naszego budżetu. Chciałbym się pochylić nad tabelką numer 2.1. Ona dotyczy ilości uczniów w naszych szkołach. Warto też tych Państwa, którzy nas słuchają, oglądają, poinformować, że do naszych szkół w roku minionym szkolnym uczęszczało 2723 uczniów i podzielone były na 129 oddziałów. Jeśli chodzi właśnie o te oddziały, chciałem się tutaj dopytać, bo wiemy, że oświata, młodzież to jest jedna z najlepszych inwestycji, jaką możemy włożyć, ale za tym musi też iść czynnik ekonomiczny. Musimy my jako radni się też o tym rozmawiać jak najczęściej. Poprzednia sesja Rady Miasta była tym przykładem, że bardzo dużo o tym rozmawialiśmy. Tutaj radny Ireneusz Goławski, no pewnie kubeł niezłych, nie chcę powiedzieć pomyj, na jego głowę się zlał z niektórych osób tu zasiadających. Ale tak jak mówię, musimy o tym rozmawiać i pochylić się nad tym tematem, który za jednym razem jest inwestycją, najlepszą inwestycją w nasze dzieci i młodzież, ale z drugiej strony musimy się też martwić o nasz budżet. I tutaj jedno z pytań dotyczy, ja oczywiście część informacji wiem jako człowiek oświaty, związany z oświatą, ale też ten, który jest radnym od 12 lat i ten, który przeczytał dokładnie te 60 stron tego raportu. Chciałbym się dopytać, skąd te podwyżki, że nas ta oświata rokrocznie kosztuje. Ja wiem, że to nie są wzrosty o 1000 zł czy 100 tysięcy, ale dokładnie Państwu powiem, że to jest dokładnie 4 miliony 500 tysięcy złotych. Tyle oświata, tyle musieliśmy więcej dorzucić, jeszcze więcej z naszego budżetu. No i tutaj temat oddziałów i średniej uczniów w danym oddziale. Wiemy, że największą szkołą w naszym mieście jest szkoła podstawowa numer 1. Do niej uczęszcza 909 uczniów i oni są podzieleni na 39 oddziałów. Tam średnia wychodzi uczniów 23 osoby, ponad 23 osoby w jednej klasie, w jednym oddziale. Ale z drugiej strony, i to jest najwyższy współczynnik, jeśli chodzi o średnią w oddziale w tej szkole, ale najmniejszą szkołą, bo zaledwie 189 uczniów uczęszczało do szkoły podstawowej numer 3 i tam ci uczniowie uczęszczali, byli podzieleni na 12 oddziałów i średnia na jeden oddział to jest 15 osób. No i wiemy, że między innymi z tego wynika to, że dokładamy do tej oświaty więcej. Chciałbym tak, żeby jakby Pan mógł wyjaśnić, dlaczego akurat w jednych szkołach mamy 23 osoby w oddziale,
a w niektórych szkołach mamy 15. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Panie burmistrzu, czy przekazujemy głos panu? Proszę bardzo, pan naczelnik Krzysztof Stępniak. Proszę bardzo. Panie Przewodniczący, Państwo Radni, Panowie Burmistrzowie. Pierwszy taki element, z czego wynika w szkole numer 3, tak mała średnia, to jest od momentu wygaszenia gimnazjum i tworzenia szkoły podstawowej. Były to klasy małe, ta, która odeszła, to tylko 13-osobowa. W tym roku szkolnym nie ma klasy 8. Natomiast pozostałe roczniki są już liczniejsze, a ilość dzieci w tym obwodzie, na przykład w 2019 roku, to wynosi 60 i jest sumą 2 obwodów, szkoły podstawowej numer 2 i numer 4. Także z każdym rokiem tam przybywa, natomiast rodzic może posłać dziecko gdzie chce, zanim idą pieniądze, a z uwagi na to, że szkoła numer 3 funkcjonuje jako szkoła podstawowa w pełnej obsadzie od 2019 roku, to po prostu te starsze roczniki były bardzo mało liczne. Obecne klasy są ze średnio 18-19 osób. Czyli pierwsze i drugie klasy już mają taką liczbę. Z wypowiedzi, panie naczelniku? Jeżeli chodzi o średnią liczbę uczniów w oddziałach. Natomiast w pozostałych szkołach to są roczniki bardzo liczne. Chcę powiedzieć, że nawet w klasach pierwszych mamy ponad 26 uczniów w oddziale, bo za rozporządzenie ministra edukacji i nauki dopuszcza, że jeżeli to będą dzieci ukraińskie, w oddziałach klasy pierwszej może być ponad 25 osób. I takie oddziały mamy w 2 szkołach. Dziękuję bardzo panu naczelnikowi. Adwocem pan radny Robert Dołęga. Proszę bardzo. Dziękuję za odpowiedź. Tutaj chciałbym jeszcze tak wybiec troszkę w przyszłość. Na pewno pan śledzi prognozy GUS-u dotyczące mieszkańców naszego miasta, naszego kraju i naszego województwa. No i jak to wygląda u pana w kontekście właśnie naszych szkół? Bo wiemy o tym, że patrząc, ta sama tabelka, ilość mieszkańców w 2019 roku było 29 563, a po roku ta ilość mieszkańców, szanowni państwo, dokładnie zmniejszyła się o 1007 osób. 1007 osób nam ubyło między 19 a 20 rokiem w naszym mieście. W 2021 znowu zanotowaliśmy ubytek mieszkańców. On jest stosunkowo mniejszy, bo ponad 400 osób. Jak pan przewiduje najbliższe kilka lat w naszej oświaty w kontekście zmniejszania się ilości mieszkańców naszego miasta? Dziękuję panu radnemu. Bardzo proszę, panie naczelniku. Szanowni Państwo Radni, w 2015 dzieci zapisanych w mieście Łuków, które podlegały rozpoczęciu roku szkolnego w klasie pierwszej, było 302 dzieci. Rozpoczęło naukę prawie 380. Analizując ten rok, który tutaj pan radny powiedział, 2019 i 2020, to liczba dzieci kształtuje się następująco. W 2019 242, a jak ubyło nawet 1000 mieszkańców, to w 2020 roku urodziło się 278 dzieci, czyli urodziło się 36 dzieci więcej niż w roku 2019. A 36 dzieci to jest więcej o 2 klasy. Natomiast sumując te lata od 2015, który jest pierwszym rocznikiem w szkole podstawowej, a 2021, to powiem, że najgorszy rocznik, jeżeli chodzi o urodzenia, jest 2021, gdzie urodziło się 232 dzieci. A 232 dzieci to jest 12 oddziałów klasy pierwszej. W tym roku mamy 17. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że duży napływ jest dzieci spoza miasta. Dotyczy to szczególnie szkoły podstawowej numer 2, bo w tym roku w obwodzie tej szkoły było 31 dzieci, a szkoła utworzyła 3 oddziały z liczbą 74 uczniów, gdzie średnia wychodzi prawie 25, czyli w 2 oddziałach po 25, w jednym 24, czyli prawie maksymalne liczby klas.
I muszę powiedzieć, że dyrektorzy w tym roku, jak tworzyli oddziały, to najmniejsza liczba osób w klasie pierwszej to jest oddział integracyjny z liczbą osób 17 i w tym roku po raz pierwszy w historii szkoły numer 4 utworzono 2 oddziały integracyjne. Natomiast demografia w tych obwodach zmienia się różnie. Nie ulega wątpliwości, że zawsze najwięcej jest w obwodzie szkoły numer 1, gdzie najmniejsza liczba to dotyczy roku 2019 71 dzieci, czyli 3 oddziały. W pozostałych tych obwodach jest różnie, natomiast od 2017 roku najmniejszym liczebnie obwodem, jeżeli chodzi o dzieci, jest obwód szkoły numer 4. Tak to się zmienia w mieście Łuków. Bardzo dziękuję panu naczelnikowi. Ad vocem pan radny Robert Dołęga, proszę. Ostatnie pytanie, panie Proszę przewodniczący. Dziękuję panie naczelniku za odpowiedź. Chciałbym jeszcze dopytać. Rozumiem, że w kontekście tych wszystkich danych, które pan przytacza, pan optymistycznie, mimo tego, że Główny Urząd Statystyczny jasno stwierdził, że w 2032 roku, czyli za 10 lat, liczba naszych dzieci w okresie nauki szkolnej z 4,5 tysiąca zmniejszy się do 1900. To wynika z raportu o stanie miasta, taki dokument, który w czerwcu Rada Miasta się z nim zapoznawała. Także chciałbym jeszcze, żeby pan się na ten temat wypowiedział. Bardzo proszę, panie naczelniku. Państwo radni, mogę powiedzieć tak daleko w przyszłość trudno mi wybiegać. Mogę oprzeć się na tych danych, które są danymi pewnymi, a więc do roku 2021. Jaka będzie demografia? No rzeczywiście dane są alarmujące i nie bardzo korzystne. Natomiast śmiem twierdzić, że w każdej szkole, nawet w tym najgorszym okresie, przynajmniej 2 oddziały klasy pierwszej będzie, patrząc po prostu na demografię. A jeżeli rozbudowa idzie w kierunku 2 placówek, a więc w obwodach szkoły numer 1 i numer 3, to śmiem twierdzić, że w tych klasach po prostu dzieci będzie więcej. Dla przykładu dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego w obwodzie miał tylko 89 dzieci, przyjął do klasy pierwszej 115 uczniów i utworzył 5 pełnych oddziałów. Także dzieci przychodzą ze wsi, z obwodów wiejskich i muszę powiedzieć, że to chyba korzystne jest rozwiązanie, bo wracając do szkoły numer 2 z liczbą dzieci 31, pani dyrektor by utworzyła jeden oddział 15-osobowy, drugi 16. Na 15 osób subwencja, na 15 dzieci subwencja wyniesie 90 jakieś 5 tysięcy. W klasie pierwszej liczba obowiązkowa godzin to 23. Nauczyciel na pełnym etacie, patrząc na średnie wynagrodzenia, musi zarobić dyplomowany 105 tysięcy, czyli już dokładalibyśmy do etatu około 9 tysięcy, ale jeszcze trzeba dołożyć na 5/18, czyli pewnie jeszcze dodatkowe 30-40 tysięcy. Jeżeli pójdziemy dalej do klasy 8, gdzie liczba godzin obowiązkowych jest 33, czyli praktycznie 2 pełne etaty, to ta różnica będzie jeszcze większa. I uważam, że należy pozwolić, żeby dzieci ze wsi uzupełniały oddziały miejskie w Łukowie. To jest korzystne dla budżetu miasta, bo wtedy mniejsza kwota przypada na wydatku na jednego ucznia. A mamy tego dowód w tym roku. Bardzo dziękuję panu naczelnikowi. Jako kolejny o głos prosił pan radny Ireneusz Goławski. Bardzo proszę, panie radny. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Na początek odniosę się do słów pani Urszuli, pani przewodniczącej. Szanowni państwo, mieliśmy przed naszą sesją próbkę tego, jak można pomijać, jak się pomija w naszym mieście i patrzyłem na to z ubolewaniem 2 ludzi, dzięki którym te
młode osoby osiągnęły sukces. I bardzo przykro mi było, że nie stać było nikogo z nas, żeby poprosić trenerów, żeby uścisnąć im dłoń i po prostu powiedzieć zwykłe dziękuję. Przykro się na to patrzy, jak i w takiej kwestii, bo nic innego mi nie przychodzi do głowy, jak i tutaj, że tak powiem, ta okrutna polityka wchodzi w grę, bo nie wiem, czym można się kierować, organizując taką uroczystość, żeby nie poprosić 2 ludzi, którzy siedzieli na tej sali. Następna kwestia, która mnie jakby dotknęła. Ostatnio mieliśmy przykre zdarzenia w naszym mieście. Odeszło 2 zacnych ludzi. Proszę Państwa, nie wiem, kto jest odpowiedzialny za pisanie nekrologów ze strony Rady, ze strony miasta. Popatrzcie, jak ślicznie wyglądają nekrologi napisane przez Urząd Gminy w Łukowie, a jak wyglądają nekrologi, gdzie cytuje się, pod spodem pisze przewodniczący Rady i radni. Nigdy czegoś takiego nie było, a przypominam, że radnym bywałem ileś kadencji temu. Zawsze pisało się to z pewnym uszanowaniem dla Rady, dla pracowników urzędu. Może by wrócić do tych dobrych, sprawdzonych scenariuszy. Panie naczelniku, jakby na Pana spadła rola dyskusji o oświacie, co jest naturalne. Chcę spytać i tak troszkę może zobrazować sytuację w tej naszej oświacie. Czy ja dobrze rozumiem? Jeżeli źle, to proszę mnie poprawić. W roku 2021 subwencji otrzymaliśmy niespełna 26 milionów. Wydaliśmy na naszą oświatę 52 miliony 400. Różnica w zaokrągleniu 26 milionów. Miasto dokłada do oświaty, jakby na to nie patrzeć, z tej tabelki, którą Pan przygotował, wynika ponad 26 milionów. Czy to się zgadza? Tak. Dobrze. To patrząc nieco wyżej na tę tabelkę, mieszkańców i podatników w naszym mieście ubywa. Ubywa przedsiębiorców, którzy płacą duże podatki, którzy przenoszą się do gminy, tam żyją, tam płacą podatki, a dzieci, które są dobrem nas wszystkich, bo tu za chwilę usłyszę, że inwestycja w dzieci, w oświatę i tak dalej, także wolę się wcześniej zabezpieczyć, a dzieci przyjeżdżają do naszych szkół i to miasto dokłada do edukacji, ja nie mówię, że do dzieci, ale do edukacji tych dzieci 26 milionów. Ja na miejscu wójta zamknąłbym swoje szkoły i wysłał dzieci do miasta. Skoro my jesteśmy tak hojni, przyjmujemy wszystkich, trzymamy 5 szkół, gdzie doskonale zdajemy sobie sprawę, że moglibyśmy utworzyć politykę oświatową, moglibyśmy zrobić coś takiego, jak wyznaczyć, ile klas otwieramy, ile w tych klasach powinno być dzieci. Spokojnie te dzieci, łącznie z dziećmi z zaprzyjaźnionej gminy, sam w niej mieszkam, również zmieściłyby się w 4 szkołach. Czy to jest zasadne, rozsądne? Proszę mi odpowiedzieć. Bardzo dziękuję panu radnemu. Panie burmistrzu, udzielamy głosu panu naczelnikowi. Bardzo proszę, pan naczelnik Krzysztof Stępniak. Proszę. Państwo radni, powiem, z punktu widzenia finansowego może tak, ale z punktu widzenia ludzkiego nie.
dlatego że to rodzic wybiera dla dziecka szkołę i nie ma obowiązku posłać go tam, gdzie jest dziecko zapisane. Patrząc na demografię i patrząc na to, jak dyrektorzy tworzyli oddziały, to powiem panu, że powinno być oddziałów 12 przy naszej liczbie dzieci, pod warunkiem, że w każdym oddziale jest po 25. I nie może pan powiedzieć na przykład rodzicowi Kowalskiemu, który ma dziecko w Łukowie, i powiedzieć mu, że w tej szkole to cię nie przyjmę, tylko musisz pójść do tamtej szkoły innej. Po to radni tworzyli obwody, że dziecko z danego obwodu ma być przypisane do szkoły, która funkcjonuje. Więc patrząc na liczbę dzieci, to w tym roku szkolnym w obwodzie szkoły numer 1 90 dzieci, 4 pełne oddziały. Przyjęliśmy 24 osoby więcej, utworzyliśmy 5. oddział. Proszę zobaczyć, 90 na 4 to wychodzi po 20, jakieś 2,5 osoby. A jeżeli podzielimy 115 na 5, wychodzi po 24. Po 1,5 dziecka w każdym oddziale jest więcej, a 1,5 dziecka w każdym oddziale więcej to jest po 10 000 więcej złotych. Szkoła numer 2, 31 dzieci. Powinniśmy utworzyć 2 oddziały, bo liczba dzieci w oddziale to jest 25. Przyjęliśmy 74 dzieci z liczbą 24,8. Tutaj byłoby po 15 i 16. Szkoła numer 3, 57 dzieci. Klasę pierwszą rozpoczęło 38. Średnia 19 i tutaj 19, czyli tutaj nie ma żadnych oszczędności. Szkoła numer 4, w obwodzie 44, jest to klasa integracyjna, czyli musielibyśmy utworzyć 2 klasy integracyjne z liczbą 17, 18 i 3. Utworzyliśmy 4 oddziały, ale z liczbą osób 78. Przy integracyjnej idą dodatkowe pieniądze z tytułu orzeczeń, a dużo jest orzeczeń za Aspergerem, gdzie subwencja, współczynnik subwencji wynosi 9,5, a więc szkoła nie dostaje 6200 zł, tylko dostaje prawie 59 000 złotych. I szkoła numer 5, 80 uczniów, czyli trzeba byłoby utworzyć, 80 dzieci, przepraszam, trzeba było utworzyć 4 oddziały ze średnią liczbą po 20 osób. A szkoła numer 5 ma 3 oddziały, gdzie średnia osób wynosi ponad 23 osoby. Mało tego, dochodzą dzieci ukraińskie i te dzieci ukraińskie powodują, że ta liczba dzieci w oddziałach klasy pierwszej w niektórych przekracza tą liczbę 27, bo na mocy rozporządzenia dzieci ukraińskie mogą być przypisane do placówki, do szkoły, do klasy, w której jest 25 i więcej dzieci. Suma dzieci 302, czyli te 302 dzieci to 13 oddziałów. Musiałoby być z maksymalną liczbą dzieci, jaka tutaj jest. Przyjęliśmy 378 dzieci i liczba oddziałów zwiększyła się o 2. Czyli proszę zobaczyć, to tak jakby wychodziło, że 36 dzieci jest w jednym oddziale. I co powiem, mimo tego, że liczba odchodzących klas w szkole podstawowej numer 1 i numer 5 była o 2 klasy większa niż ci, którzy przyszli, to liczba uczniów na terenie miasta Łukowa w ubiegłym i w tym roku ma różnicę tylko jeden uczeń jest mniej, 2733, w tym roku 2734. A patrząc na demografię i patrząc na to, co przyjęte, to powinno być dzieci mniej o 76. Tak to mogę zobrazować. Bardzo dziękuję panu naczelnikowi. Proszę bardzo, pan radny Ireneusz Goławski. Proszę bardzo. Ja dziękuję bardzo za odpowiedź. Spłaszczę, panie naczelniku, naszą rozmowę. Powiem tak, świetnie wygląda, dużo cyfr, dużo jakby informacji, natomiast zakładam jedno,
ta tabelka nie kłamie. Tu jak drut jest napisane, że w 2021 roku dołożyliśmy powyżej 26 milionów do naszej oświaty. Jest tak cudownie, a my z roku na rok dokładamy dużo więcej i zakładam, że w roku 2022 to będzie znacznie więcej, ponieważ na Komisji Finansów dowiedziałem się, że na połowę roku, czyli do miesiąca sierpnia, bez podwyżek, które tutaj za chwilę będziemy procedowali, to już była kwota około 25 milionów wydatkowanych na oświatę. I daleki jestem, broń Boże, od atakowania Pana osoby czy kogokolwiek innego. Jeszcze raz nawołuję do tego, abyśmy usiedli do stołu i zaczęli się zastanawiać przy tak drogiej energii różnego rodzaju, czy elektrycznej, czy cieplnej, czy na pewno stać nas jako miasto na to, abyśmy utrzymywali 5 szkół, przy czym niedawno podczas rozmowy z radnym Dołęgą okazało się, że tych dzieci będzie coraz mniej. Wiem, że mamy szkoły, w których spokojnie mogą się dzieci pomieścić. Nawołuję do tego i zapraszam do rozmowy. I daleki jestem również, na koniec mojej wypowiedzi chcę powiedzieć, że żadne dziecko nie powinno być skrzywdzone i to nie jest moim celem. To tyle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosił pan radny Henryk Lipiec. Bardzo proszę, panie radny. Nawiązując do tej dyskusji, która się tutaj rozwija, ja chciałem powiedzieć jedną rzecz, w zasadzie dwie rzeczy. Oświata jest taką dziedziną życia, gdzie generuje koszty. My płaciliśmy, płacimy i będziemy płacili. I będziemy płacili coraz więcej. Jest to związane z pewnego rodzaju systemem, państwowym systemem dotyczącym finansowania szkół. Tam chodzi o wagi, chodzi o te inne przeliczniki, nie będziemy tutaj rozwijali tego. Ja bym był bardzo ostrożny, bo tak zrozumiałem intencję czy podtekst tego wszystkiego, żeby zamykać się na dzieci z gminy, że ograniczyć im dostęp. Nie. Proszę pamiętać, że subwencja idzie za uczniem. Jeżeli uczeń z gminy przychodzi do szkoły miejskiej, to nie gmina dostaje na niego pieniądze, tylko miasto. I no tak jak w życiu, tu nie ma systemu czarno-białego albo tak, albo tak. Naszym obowiązkiem jest wspomagać system oświaty, nawet jeżeli to będzie nas coraz więcej kosztowało. A szanowni państwo, będzie coraz więcej kosztowało. To będzie wynikało ze wzrostu kosztów, wszystkiego. Nie jestem za zamykaniem szkół, jeszcze raz powtarzam, chociaż rachunek ekonomiczny można by tak określić, zamknąć 3 szkoły, zostawić powiedzmy 2 i wtedy będzie Eldorado. Ale to nie jest dobry kierunek, to nie jest dobry pomysł. Oprócz dzieci mamy nauczycieli, oprócz nauczycieli mamy obsługę w szkołach i to wszystko należy brać pod uwagę. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panu radnemu. O głos prosi pan radny Leonard Baranowski. Bardzo proszę. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, ja mam tylko jedną taką prośbę, żeby młodzież, która osiąga wyniki i próbuje miasto traktować jednakowo. I tych ludzi, tu powiedział niedawno pan radny Gołaski, też doceniać. Bo mamy takie dziedziny, które naprawdę nie musimy się wstydzić i młodzież osiąga wyniki, ja to czytam, słyszę, a nie są doceniane. A są takie dyscypliny, do których dokładamy ogromne pieniądze jako miasto. Rodzice płacą za dzieci, że korzystają z tych dyscyplin, a nie ma wyników. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu, ale o głos prosił najpierw pan radny Artur Gałach, a następnie pan radny Ireneusz Goławski. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Jak wyczytałem z tego raportu, no to bazę szkolną mamy, uważam, że bardzo dobrą. Do czego zmierzam, proszę Państwa? Mamy przy każdej szkole boiska.
I muszę Państwu powiedzieć, że te boiska, oprócz oczywiście zajęć, kiedy są zajęcia w szkołach, one świecą pustkami. Przyszły wakacje, mamy tutaj doświadczenie na osiedlu Chącińskiego, na którym mieszkam. Myślę, że jest identycznie na innych boiskach szkolnych. Są pozamykane na 4 spusty. Sobota, niedziela tak samo. Młodzież przesiaduje na ławkach. Wejść, nie wejście na te boiska, bo ogrodzenia mają, nie wiem, rzędu 5 czy więcej metrów. Panie burmistrzu, ja wiem, że może tu usłyszę, że to trzeba dodatkowe pieniądze, ale myślę, że te pieniądze są tak niewielkie, że ja chciałbym, żeby te orliki, które są przy szkołach, żeby były wykorzystane. Że jeżeli młodzież chce wejść na niej, żeby tam była osoba odpowiedzialna i żeby dziecko mogło wejść i z nich korzystać. Panie burmistrzu, ja naprawdę to, co mówię, to się niewiele mylę. Pozamykane na 4 spusty. Ja nie mówię o tych grupach komercyjnych, nazwijmy, gdzie tam sobie wynajmą, czy o klubach sportowych. To oni tak, ale tak jak mówię, soboty, niedziele, tam, gdzie nie ma tych zajęć przez te wymienione ze mnie podmioty, są pozamykane. No nie po to, żeśmy budowali i sami tutaj mówimy, że młodzież mamy im zapewnić to bazę sportową i zapewniamy, żeby z nich korzystała. Dziękuję. Dziękuję. Aha, jeszcze chciałem. Proszę. Bo żeśmy tutaj rozmawiali też również o tych stypendiach sportowych, że takie małe, że tam 100 zł czy tam 200 zł to żaden pieniądz. Proszę Państwa, rok czy 2 lata temu żeśmy zwiększyli kwotę na stypendia sportowe. I co się okazało? Że Panie Burmistrzu, tej kwoty w całości nie wykorzystał, tłumacząc, że COVID w tym czasie był, że młodzież tam się mniej po zawodach jeździła i tak dalej. Doskonale wiemy, że te pieniądze i tak są skromne, które my dajemy, a młodzież, która osiąga jakieś wyniki w skali kraju, ona musi się szkolić, nieważne czy to będzie COVID, czy nie COVID. Także jeśli Rada Miasta przeznacza na to pieniądze, ja myślę, że nie oszczędzajmy przynajmniej tutaj, bo to są i tak niewielkie pieniądze, tylko wydawajmy je zgodnie z tym, co jest uchwalone w budżecie. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu radnemu. W kolejności o głos prosi pan radny Ireneusz Goławski, następnie pan radny Sebastian Ignaciuk. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Ja chcę powiedzieć jeszcze kilka słów na temat oświaty. Oczywiście mam świadomość tego, że zamykanie szkół to jest wysoce niepoprawna politycznie, wysoce niepoprawne politycznie zachowanie. Ale ja nie patrzę tutaj na politykę. Ja widzę, jak się tańczy wokół seniorów, jak się biega za nimi, jak kolokwialnie robi się różne cuda. Przecież doskonale wiemy, dlaczego tak się robi, bo to jest najlepsza i zawsze głosująca grupa ludzi. Ale są też ludzie w tym naszym mieście, którzy patrzą rozsądnie, logicznie i oczekują od nas, jako od Rady i od ludzi postawionych na odpowiednie stanowiska, odpowiedzialnego funkcjonowania. I moja postawa nie będzie nigdy nakierowana na to, żebym ja szedł z nurtem albo żebym bił brawo wtedy, kiedy brawa się nie należą. Dlatego tutaj nie jestem przeciwny dzieciom z gminy, z miasta, żadnym dzieciom nie jestem przeciwny. Jestem przeciwny temu, żeby dokładać do naszej oświaty tak olbrzymie pieniądze. Nie stać nas na kredę do tej oświaty, ale ona tonie, to tak jak na Titanicu, a orkiestra gra dalej. Dokładamy do tego prawie 30 milionów. I co się dzieje? Tak ma być. Z założenia. Zostawmy, nie dotykajmy, niepopularny temat. Nie dyskutujmy nawet. Tak ma być. Przecież tu się zaoszczędzić 1 milion, 2, 5. To jest poważna pozycja. Ale spuśćmy na to zasłonę milczenia. No, ja tego nie rozumiem. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, proszę bardzo. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, nie wiem, czy mój głos będzie ostatnim w tej dyskusji na temat funkcjonowania naszej łukowskiej oświaty. Być może po moich słowach okaże się, że jednak
są mówcy, którzy chcą jeszcze zabrać głos. Nigdy ja jako burmistrz, myślę, że pan naczelnik nie oczekiwał żadnych braw tutaj za to, co robimy, bo do tego zostaliśmy tutaj postawieni. I żadnych braw nie oczekujemy i nie ma potrzeby, żeby takie brawa się tutaj pojawiały. Natomiast apeluję do pana. Proszę zacząć proponować rozwiązania, bo na razie pan apeluje o debatę, żeby debatować, rozmawiać, a nie proponuje pan rozwiązań. Myślę, że to byłby dobry czas. Niech pan zaproponuje rozwiązania. I niech pan zorganizuje debatę. Pan jest dobrym organizatorem, chociaż czasem organizuje pan spotkania, na które nie przychodzi, a to tak czasem się zdarza technicznie. To tyle, jeśli chodzi o dyskusję, która była do tej pory, a ja, szanowni państwo, chciałbym państwa radnych uwagę skupić, czy zwrócić uwagę, ale również mieszkańców na informacje, które w tym dokumencie pojawiły się od strony 54, a mianowicie wyniki ósmoklasistów według takiej standardowej skali staninowej. I co my tam widzimy w podziale na różne przedmioty? Szanowni państwo, ubiegłoroczni ósmoklasiści plasują się na ogół od 6 przez 7 aż po 8 stanin. To co to oznacza? Tak, żeby szybko wytłumaczyć. To jest poziom wysoki i bardzo wysoki. Ten 6, który wspomniałem, bo niektóre szkoły są w niektórych przedmiotach w staninie 6, to jest wyżej średniej. Myślę, że to jest moc naszej łukowskiej oświaty i to się nie bierze znikąd. I to jest ciężka praca, nauczycieli. Uczniom należą się w tym momencie gratulacje takich wyników, takich osiągnięć, a nauczycielom należą się podziękowania i gratulacje. To tak jeszcze w kontekście niedawnego święta edukacji narodowej. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. O głos w kolejności prosił pan radny Sebastian Ignaciuk, następnie pan radny Ireneusz Goławski i pan radny Grzegorz Gomoła. Bardzo proszę. Ad vocem, proszę bardzo. Panie burmistrzu, miał pan pół godziny temu okazję podziękować tym nauczycielom, którzy tu byli. Nie zrobił pan tego. Robert Dołęga, trener, to są nauczyciele, to są wychowawcy tych ludzi. Trzeba było im podziękować. Pan nawołuje teraz do czegoś, czego pan nie zrobił pół godziny temu. Jak to określić? Nie będę tego określał. Następna kwestia. A może nie. Dziękuję. Dziękuję bardzo. W kolejności pan radny Sebastian Ignaciuk, pan radny Ireneusz Goławski. Czy pan zrezygnuje? Następnie pan radny Grzegorz Gomoła, pan radny Jarosław Okliński i pan radny Leonard Baranowski. Proszę bardzo, pan radny Ignaciuk. Proszę. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tu jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem wcześniej, pół godziny temu, że te wyniki to jest zasługa nauczycieli jak najbardziej, ale bardzo, bardzo duża rodziców, i podkreślę 3 razy, rodziców, którzy w naszym mieście bardzo dbają o swoje dzieci. Mam tutaj na myśli zajęcia dodatkowe i korepetycje. Tego nie ma w ościennych gminach. 10 minut temu chciałem zacząć wypowiedź od tego, że bardzo optymistycznie się tego słucha, bo fajna, merytoryczna dyskusja była na temat oświaty, ale troszeczkę poszło to w innym kierunku. Oświata jest ciężką dziedziną, każdy wychodzi z niej poobijany. Widzimy to na przykładzie ministrów, tak? Czy to był Giertych, pani Hall, czy obecni ministrowie. Ja chciałbym zobrazować takie 3 elementy, 3 worki, w których możemy poszukać ewentualnych realnych oszczędności. Pierwszym workiem to są oddziały, tak? Czyli tam są przedszkola, klasy 1-3 i 4-8. Szczególnie w klasach 4-8 możemy coś pomanewrować. No i w przedszkolu na etapie rekrutacji. W 1-3 jest ciężko, bo wystarczy przekroczy 1 uczeń i dzielimy na 2. No i płaczemy i płacimy niestety, tak? Drugim takim workiem jest obsługa i administracja. No i trzecim to jest ta działalność bieżąca, działalność statutowa, czyli energia, rachunki, remonty.
I myślę, że tutaj warto się też pochylić, o tym nikt nie mówił, nad obsługą i administracją, nad ilością tej obsługi i administracji. Apeluję, żebyśmy wrócili do tematu stworzenia miejskiego zespołu oświatowego. Tutaj nie będzie 10 milionów oszczędności, no ale niech będzie 1 000 000, niech będzie 500 000, niech będzie 1,5 miliona. To już będą, patrząc na pieniądze, jakie przeznaczamy na inwestycje, bardzo, bardzo realne procenty. Tak? Nie szukajmy oszczędności rzędu 20 milionów, bo my ich nie znajdziemy. Znajdźmy oszczędność rzędu 1 miliona. Dziękuję. Dziękuję bardzo. W kolejności o głos prosił pan radny Grzegorz Gomoła. Bardzo proszę, panie radny. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, chciałem powiedzieć, że dyskusja, debata już się na ten temat zaczęła. Tu ubiegł mnie radny Ignaciuk, bo chciałem nawiązać. Tak się składa, że radny Goławski, radny Ignaciuk nie był wtedy tutaj na sali, nie byli radnymi, kiedy była debata na temat zespołu oświatowego. Nie skorzystaliśmy z tego jako radni, bo ta debata już tutaj była i o ile dobrze pamiętam 2 albo 3 razy, na pewno 2 razy była na ten temat. Nie skorzystaliśmy z tego i zgadzam się z radnym Goławskim, że przy takiej puli środków 2, 3, 4, 5 milionów to są strasznie duże pieniądze. Przecież my tutaj potem będziemy rozmawiali niedługo o budżecie miasta i te środki można było przeznaczyć na inny cel, tak? Ale tak jak mówię, to co powiedział radny Ignaciuk, Sebastian, może wróćmy do tego tematu MZO, bo tam będą oszczędności, może nie będą milionowe, ale z tego co były wyliczenia, to było w setkach tysięcy. Przy czym należy mieć na uwadze, że nie będzie ta oszczędność wygenerowana od razu. Ona będzie z czasem, bo nie wyobrażam sobie też takiej sytuacji, żeby zwolnić wszystkich pracowników dzisiaj, którzy obsługują szkoły, czyli mam na myśli księgowych, kadrowych, tak? Ale gdyby te osoby trafiły do zespołu, to stopniowo na zasadzie normalnej przechodzenia na jakąś emeryturę, ta sytuacja by nam się tutaj, prawda, z czasem polepszyła. Z drugiej strony rozmawialiśmy wczoraj, rozmawialiśmy w gronie burmistrzów odnośnie żywienia. I teraz mamy taką sytuację, proszę Państwa, ja sobie to dokładnie przeanalizowałem pod kątem prawnym. Otóż tak, pierwszy punkt, szkoła może zorganizować stołówkę, tak? Czyli nie musi, ale z drugiej strony powinna zapewnić 1 ciepły posiłek, prawda? Odpłatny. I teraz a propos odpłatności. Ta odpłatność tylko się tyczy wsadu do kotła. Otóż zgodnie z artykułem 106 prawa oświatowego nie można wziąć pieniędzy za funkcjonowanie tej stołówki i nie można też wziąć pieniędzy za wynagrodzenia osób, które przygotowują te posiłki. A więc kolejna kwestia. Ja składam tutaj taką propozycję, no bo rozumiem, że ta debata w tej chwili kontynuujemy, tak? Rozpoczęto, tak jak powiedziałem, już dużo wcześniej. Może trzeba by się było zastanowić nad rozwiązaniem cateringowym, bo skoro nie możemy jako organy prowadzące i jako szkoły brać pieniędzy, które by rekompensowały zatrudnienie kuchenkowych, kucharek, intendentów, no to może trzeba zrobić jedną taką kuchnię, która by rozwoziła. I też byśmy nie brali pieniędzy z tytułu zwrotu za wynagrodzenia tych osób, ale być może z czasem byłoby mniej osób, które by mogły obsłużyć wszystkie te nasze placówki. Także myślę tak, no prawda gdzieś tam leży po środku, temat jest bardzo istotny, jest mega istotny, bo tu są duże pieniądze, ale myślę, że powinniśmy wrócić do takich rozwiązań, no, do tych, które już były wcześniej, tylko no pytanie, czy jeżeli teraz po zasileniu Rady przez 2 nowych radnych, którzy zwracają na to uwagę, mega zwracają uwagę, w tym jednego radnego, który jest szefem takiej
takiej wspólnej obsługi szkół, czyli tego MZO, tak? Być może, że teraz by projekt wspólnego rozliczania tutaj, prawda, z kwestii finansowo-kadrowych, organizacyjnych szkół, może by teraz trafił na podatny grunt i może byśmy to no, uchwalili, tak? Panie radny? Ja rozumiem, że jest pan całym sercem za takim rozwiązaniem, żebyśmy chociaż ten pierwszy krok zrobili, tak? Bo zawsze trzeba ten pierwszy krok wykonać. Potem są następne. Apeluję o to. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. W kolejności o głos prosił pan radny Jarosław Okliński, następnie pan radny Leonard Baranowski. Na tym zamkniemy listę, ogłaszając potem przerwę. Bardzo proszę, pan radny Jarosław Okliński. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, o wielu rzeczach tu moi poprzednicy powiedzieli, więc już nie będę się powtarzał. Właśnie o systemie rozliczania oświaty, prawda, o zespole ekonomiczno-administracyjnym to kolega przedmówca powiedział. Ja może o czymś innym. Proszę państwa, dopominają się niektórzy za kolegów się upominają o gratulacje, o podziękowania. Proszę państwa, praca z młodzieżą polega na tym nie, żeby robić mistrzów, tylko polega na tym, żeby dać tej młodzieży pewien zasób wiedzy, umiejętności na całe życie. Nad tym pracują setki nauczycieli w mieście, w powiecie, w całym kraju. Proszę państwa, sport młodzieżowy nie istotą jest zdobywanie medali, dyplomów. Istotą jest rozwój tego dziecka, tej młodzieży, harmonijny, fizyczny i umysłowy. I to jest istotą sportu młodzieżowego i wychowania. I nad tym pracują dziesiątki, setki i tysiące ludzi. Ja przypominam sobie w okresie przedwyborczym darmowe szkółki tenisowe, darmowe zajęcia różnego rodzaju, które do dziś się nie odbywają. Także widzicie państwo, to tak koniunkturalnie działa. Ja bym apelował i prosił, nie twórzmy mistrzów na 2-3 lata, twórzmy mistrzów na całe życie, bo to jest fundament i to jest to, co decyduje o jakości społeczeństwa. Także cały rozwój harmonijny od początku do skończenia edukacji. Nawiązując do żywienia, ja mam doświadczenie, bo pracuję 30 parę lat w szkole, w której jest stołówka i jako jedna z nielicznych szkół nigdy nie odwróciła się od gotowania na miejscu, nie poszła ta szkoła w kierunku cateringu, który no niestety nie sprawdził się w wielu szkołach. Być może to byłoby tańsze rozwiązanie, ale żywienie to jest jakość żywienia. I myślę, że gdyby ten catering był naprawdę dobry, to wiele szkół nie wracałoby do stołówek, a jednak ta zupa ugotowana świeżo smakuje najbardziej tym dzieciom. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak, tylko adwocem najpierw był pan radny Ireneusz Goławski, a następnie pan, panie radny. Ja również też adwocem będę chciał. Też, proszę bardzo. Pan radny Ireneusz Goławski, adwocem. Powiem tak, twórzmy mistrzów, twórzmy, niech wszyscy będą mistrzami. Pokazujmy im z klasą, jak możemy się różnić, jak możemy debatować, jak potrafimy dziękować. Twórzmy tych mistrzów. A cieszy mnie bardzo wypowiedź mojego sąsiada radnego Grzegorza. Szanowni Państwo, to nie jest kwestia, że my mamy zaoszczędzić 40 milionów, bo to się nie da i wiemy o tym. My szukajmy oszczędności, ale każda jedna złotówka, którą tu zaoszczędzimy, będzie mogła być wydana na inwestycje, które są w opłakanym stanie w naszym mieście. Zaraz będziemy debatowali nad tym, zdejmowali pieniądze z inwestycji i przekazywali je do oświaty,
bo mamy drogą energię, bo mamy braki i tak dalej. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ad vocem pan radny Grzegorz Gomoła, proszę bardzo. Ja chciałem tylko w 2 słowach, bo tak, poruszył kolega radny temat darmowych szkółek. Oczywiście darmowe, słychać tak teraz? Bliżej, dobrze. Darmowe szkółki są jak najbardziej pożądane i wskazane, tylko trenerowi trzeba zapłacić, tak? A więc dokładnie, a więc trzeba znaleźć środki na zapłatę dla trenera. I to, o czym tutaj mówimy, chyba no jesteśmy zgodni, tak, że jeżeli znajdziemy jakieś oszczędności, tak, to będą chociażby środki dla trenera. Natomiast jeżeli chodzi o catering, panie radny, no najlepsze jedzenie, jak mawiał klasyk młynarski, nie ma jak u mamy, tak? To nikt tutaj nie będzie tego kwestionował. Ale coś za coś. Trzeba mieć to na uwadze. Być może kucharka na miejscu w szkole, ja pamiętam do dzisiaj leniwe. Rysiu, pamiętasz? Leniwe z 2, tak? To było mistrzostwo świata. Mogło to zabrzmieć różnie. Czy pamiętasz leniwe z 2? Leniwe w sensie kopytka leniwe na masełku z białym serkiem według takiej receptury. Coś nie do podrobienia, tak? To jest coś wspaniałego, ale miejmy to na uwadze, że coś za coś, tak? Jeżeli nas stać, tak? To możemy to kontynuować. Może pani Marysia robić leniwe według swojej receptury, tylko sobie znanej na oko i tak dalej, ale genialnej. Natomiast no, ja tylko chcę powiedzieć, żeby tutaj nie było tak, że ten catering, tak, no bo składam taką konkretną propozycję dzisiaj, tak? Pan burmistrz mówi, złóżmy propozycję, czekam na propozycję, no to składam dzisiaj propozycję do rozważenia. Doświadczam tego na co dzień i tak w mojej branży większość dzisiaj placówek korzysta z cateringu. Mało tego, patrząc dzisiaj na nasze miasto, gdzie rozwija się to jedzenie pudełkowe, no to czym jest to jedzenie pudełkowe, jak nie no, takim zbiorowym cateringiem, tak? Oczywiście płatnym, dużo trzeba za to zapłacić, no bo są firmy, które zarabiają, ale ja chcę powiedzieć, że dzisiaj mamy potencjał kucharek, świetnych kucharek, potencjał kuchenkowych, potencjał intendentek. Chodzi o to, żeby to skumulować gdzieś w jednym miejscu, żeby dało jakiś pozytywny efekt w wymiarze finansowym, żeby były te środki na chociażby trenerów w darmowych szkółkach tenisa, tak jak pan powiedział. Całym sercem podpisuję się za tenisem ziemnym. Także no, rozmawiajmy o tym, twórzmy coś i działajmy, ale ja bym też tutaj no, nie zniechęcał do tego cateringu. No, zastanówmy się nad tym, bo oczywiście zgadzam się, że jedzenie, przeliczmy, tak, że takie jedzenie pani Marysi jest super fajne, tylko no, czy nas na to po prostu stać na utrzymywanie w szkole tego personelu. Ten personel powinien być skumulowany, przeniesiony w jedno miejsce. Tam robimy dobre potrawy według tam, prawda, receptur, według HACCP-ów, według wszystkich tam norm sanepidowskich i tak dalej, a potem to rozwozimy i po prostu podajemy, tak? I być może z tego, znaczy na pewno z tego jest oszczędność. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ad vocem jako ostatnia osoba z grupy ad vocem pan radny Artur Gałach, proszę bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, ja wrócę do tych szkółek, które Pan radny Jarosław Okliński powtórzył. Odkąd powstały te korty miejskie, te szkółki istnieją i dzieci za nie nic nie płacą. Zajęcia odbywają się przez cały czas. Faktycznie trenerzy mają tam, jest jeden w ogóle trener akurat zatrudniony, nie za duże pieniądze, ale w odróżnieniu na przykład od dzieci, które chodzą na piłkę nożną do Orląt, to tam dzieci płacą. A tutaj drobne pieniądze ma jeden trener, natomiast wszystkie dzieci uczestniczą w zajęciach i nieodpłatnie. Wracając, Pan mówi, że jest ważny sport masowy i tak dalej. Pewnie, że to jest najważniejsze, ale muszę Panu powiedzieć, że no, tak jest to wszystko u nas ułożone, że tam, gdzie są wyniki na skalę, nie wiem, województwa, krajową, to za tym idą pieniądze, zarówno do klubów szkolnych, czy do stowarzyszeń. Także o tym też nie możemy zapominać. Wracając do wyżywienia tego pudełkowego, ja wiem, że w wielu instytucjach teraz się na to przechodzi, natomiast w bardzo mało tych instytucjach, gdzie one funkcjonują, słyszałem dobre opinie o tych jedzeniu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu radnemu. Pan radny Leonard Baranowski i zamykamy dyskusję. Proszę bardzo. Panie burmistrzu, panie przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam kilka kwestii. Pierwszo zacznę od zespołu oświatowego. Pan burmistrz powiedział wyraźnie, że zwolnił pana Króla za to, że nie zrobił zespołu, a powołał pana naczelnika obecnego, który miał ten zespół zrobić. Do tej pory nie zrobiony. Ja jestem radnym tyle czasu, koledzy też pewno pamiętają, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, proszę państwa, wyżywienia. Nie po tośmy remontowali stołówki, wkładaliśmy ogromne pieniądze, żeby teraz likwidować. Następna sprawa. Proszę państwa, mówimy o dzieciach, że dzieci, inwestycja, dzieci trzeba traktować. Jak potraktowaliśmy dzieci niepełnosprawne, likwidując Bądźmy Razem te uroczystości, którzy te dzieci się z tego cieszyli. Następna sprawa. Młodzież, która płaci ciężkie pieniądze, kolega prawdę tu powiedział, Gałach, nie może korzystać z orlików. Ja, proszę państwa, do mnie się rodzice zwracali, nie będę mówił, która szkoła, niech ta pani dyrektor sama się przyzna, nie chciała otworzyć orlika, które są budowane przez miasto i młodzież powinna z tego korzystać. Więc jeżeli mówimy, to trzeba się nad wszystkim zastanowić, proszę państwa. A trzecia sprawa, dopóki nie zjednoczymy się i nie będzie opozycji, koalicji i nie będzie pan burmistrz traktował swoich lepiej jak nas z opozycji, to nic dobrego w tym mieście nie będzie. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Pan burmistrz Piotr Pudowski. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Ja tak króciutko tylko ad vocem do jednej części wypowiedzi pana radnego. Państwo radni, szanowni państwo, prosiłbym pana, żeby pan nie powtarzał kłamstw. Nie stawiałem przed panem naczelnikiem Krzysztofem Stępniakiem zadania utworzenia Miejskiego Zespołu Oświatowego. To tyle. Także proszę nie powtarzać kłamstw, bo te kłamstwa pan przekazał radnym na komisji i dzisiaj pan to powiela. I ja już wtedy pana prosiłem, żeby pan tego nie robił, a pan jest uparty i dalej pan to robi. Można Proszę bardzo. To niech pan burmistrz powie to, co na Komisji Finansów, że odwołał dlatego pana naczelnika Króla, że nie stworzył tego zespołu. Dziękuję panu radnemu. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać... Panie radny, czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, pan radny Robert Dołęga. Bardzo proszę, panie radny. Dziękuję, panie przewodniczący. No tutaj padło z sali pytanie, jak nie było uchwały. No szanowni państwo, uchwała była. W historii 30 lat samorządu w naszym mieście to była uchwała, która pierwszy raz nie uzyskała nawet jednego głosu za. Pod tą uchwałą między innymi podpisał się pan burmistrz Piotr Pudowski. On procedował, on raczej przedstawił nam jako Radzie Miasta projekt tej uchwały. I co nastąpiło? Jak już tutaj niektórzy chciałoby się, żeby nie było polityki, niestety utopijne marzenie. Nawet tak zwani radni popierający burmistrza nie poparli tego projektu uchwały. Jeszcze raz przypomnę, projekt uchwały powołujący Miejski Zespół Oświatowy był przygotowany, ale niestety był tak przygotowany, że żaden radny nie podniósł za nim ręki. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Szanowni państwo, nie widzę. Wobec braku chętnych do zabrania głosu zamykam dyskusję. Stwierdzam, że Rada Miasta przyjęła informację o stanie realizacji zadań oświatowych w mieście Łuków za poprzedni rok szkolny 2021-2022, w tym o wynikach egzaminu ósmoklasisty oraz nadzoru pedagogicznego sprawowanego przez lubelskiego kuratora oświaty. Szanowni państwo, zarządzam półgodzinną przerwę.
Szanowni Państwo, wznawiam obrady 65. sesji Rady Miasta Łuków. Przechodzimy do realizacji punktu 10, który dotyczy podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2022. Projekt został pozytywnie zaopiniowany przez merytoryczną Komisję Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami, która tym tematem zajmowała się na posiedzeniu w dniu 24 października bieżącego roku. Panie burmistrzu, bardzo proszę o omówienie proponowanych zmian w budżecie. Proszę bardzo. Państwo Przewodniczący, Państwo Radni, Szanowni Państwo, już za chwileczkę Pani Skarbnik przedstawi Państwu tą propozycję zmiany uchwały budżetowej. Natomiast w międzyczasie, tak zwanym międzyczasie, czyli w trakcie, kiedy realizowaliśmy poszczególne punkty posiedzenia dzisiejszego posiedzenia Rady Miasta, wpłynęła informacja i wpłynęły na konto miasta pieniądze z tytułu tego dodatku węglowego, stąd w formie ustnej również tutaj zgłaszam autopoprawkę. Mamy informację, że w takiej formie ustnej ta autopoprawka dotycząca zmiany uchwały budżetowej może zostać zgłoszona i teraz jeśli chodzi o tą kwotę, która wpłynęła, kwota do wypłaty to jest 4 816 275 zł, a cała kwota, czyli kwota razem z kosztem obsługi dystrybucji tych pieniędzy to jest kwota 4 912 600 zł. Także już teraz sygnalizuję, że taka kwota jest i jest apel i prośba do Państwa, żeby to uwzględnić, bo jeśli nie, no to tak jak Państwu zapowiadałem w sprawozdaniu międzysesyjnym istniałaby konieczność zwołania kolejnej sesji Rady Miasta. A skoro jesteśmy tutaj, myślę, że warto, nawet jeśli by to oznaczało, nie wiem, jakąś przerwę, ale chyba nie ma takiej potrzeby. Nie, chyba nie ma potrzeby. Poproszę Panią Skarbnik o informację na temat całego projektu zmiany uchwały budżetowej. Dziękuję. Bardzo proszę, Pani Skarbnik Barbara Leszczyńska. Proszę bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Kilka zmian, które pojawiły się w projekcie uchwały zmieniającej budżet. W planie dochodów wprowadza się takie zmiany jak zmniejsza się plan dochodów o kwotę 732 000. Jest to dofinansowanie ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład na zadanie budowa ulic pomiędzy ulicami Wereszczakówny, Zagrodową i Alejami Kaczorowskiego. Środki te planuje się pozyskać w roku 2023 ze względu na to, iż został przesunięty termin realizacji tego zadania. Do planu dochodów wprowadza się kwotę 19 823 zł i 81 groszy. Jest to kara umowna za niedotrzymanie terminu wykonania robót remontowych sali gimnastycznej przy szkole nr 3 w Łukowie i kwota ta jest skierowana na wydatki tej szkoły, m.in. zakup rolet do sal lekcyjnych, zakup maszyny do mycia podłóg. Kwotę 253 199 zł wprowadza się jako dodatkowe dochody z tytułu uczęszczania do przedszkoli publicznych i niepublicznych większej liczby dzieci z terenu gminy. Jeżeli chodzi o wydatki, dodatkowe środki na realizację wydatków otrzymują następujące jednostki. I tutaj będą to jednostki oświatowe. Przedszkole numer 1, kwota 125 500 zł z przeznaczeniem na wynagrodzenia i pochodne. Przedszkole numer 3, kwota 100 000 zł, z czego 85 500 zł będą stanowiły wynagrodzenia i pochodne, a 14 500 zł zakup energii. Przedszkole numer 4, 180 000, z czego wynagrodzenia i pochodne stanowią kwotę 162 500 zł, a energia 17 500 zł. Przedszkole numer 7, 153 000, będą to koszty wynagrodzenia i pochodnych. Szkoła podstawowa numer
2 320 tysięcy z przeznaczeniem na wynagrodzenia i pochodne, szkoła numer 4 280 tysięcy, z czego 255 tysięcy wynagrodzenia i pochodne i 25 tysięcy zakup energii. Szkoła numer 5 kwota 400 tysięcy złotych na wynagrodzenia i pochodne. Łącznie do placówek oświatowych zostaje skierowana kwota powyżej 1,5 miliona złotych. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej otrzymuje 211 798 zł, z czego koszty pobytu osób w domach pomocy społecznej ponad 100 tysięcy, na zasiłki i pomoc w naturze ponad 17 tysięcy, koszty pobytu dzieci w rodzinach zastępczych prawie 14 tysięcy, koszty pobytu w placówkach opiekuńczo-wychowawczych ponad 15 tysięcy, koszty utrzymania ośrodka pomocy społecznej niespełna 45 tysięcy, koszty funkcjonowania klubu seniora 9 tysięcy, koszty asystenta rodziny ponad 10 tysięcy. Dodatkowe środki otrzymuje również Ośrodek Sportu i Rekreacji. Jest to kwota 110 tysięcy złotych z przeznaczeniem na wynagrodzenia i pochodne. Ponadto w ramach przesunięcia w obecnym planie wydatków zmniejsza się o kwotę 117 527 zł środki przeznaczone pierwotnie na naprawę i umocnienie skarpy na zalewie Zimna Woda. Kieruje się je na wynagrodzenia 50 tysięcy i na zakup energii pozostała kwota, czyli 67 527 zł. W uchwale budżetowej na ten remont planowana była kwota 275 646 zł. Po zmianie będzie to kwota 158 119 zł. Na wniosek Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska zwiększone zostają też środki z przeznaczeniem na opiekę nad bezpańskimi psami. Jest to kwota 35 tysięcy złotych i na uregulowanie zobowiązań do Urzędu Skarbowego, do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych po zmarłym, gdzie miasto otrzymało spadek. I tutaj planowana kwota na ten cel to jest 66 131 zł. Środki na zwiększenie planu wydatków w poszczególnych jednostkach pochodzą z następujących źródeł. Ponad 75 tysięcy z zadania budowa ulicy Królik. Tutaj został złożony wniosek o pozyskanie funduszy zewnętrznych. W związku z tym to zadanie nie będzie realizowane w tym roku. Z zadania opracowanie dokumentacji technicznej na ulicę Brzozową, kwota 140 tysięcy. Opracowanie dokumentacji nastąpi w roku 2023, stąd też rozliczenie finansowe też w przyszłym roku. 600 tysięcy z zadania budowa ulicy Stankiewicza. Tutaj również został złożony wniosek o pozyskanie środków zewnętrznych, w związku z czym w tym roku to zadanie nie będzie realizowane. 263 tysiące z zadania budowa ulic pomiędzy ulicami Wyreszczakówny, Zagrodową i Alejami Kaczorowskiego. Przesunięcie terminu realizacji na rok 2023. 150 tysięcy z budowy zadaszonego boiska do gry w piłkę nożną. Zadanie planowane jest do wykonania w roku 2023. 24 tysiące są to oszczędności z zadania montaż wiat przystankowych, 25 tysięcy są to środki niewykorzystane, jeżeli chodzi o dotacje na wymianę piecy. Ponad 47 tysięcy ze zmniejszenia planowanej prowizji dla Zakładu Gospodarki Lokalowej. Prowizja ta jest od zebranej opłaty targowej na podstawie pisma Zakładu Gospodarki Lokalowej. Zebrana kwota opłaty targowej w bieżącym roku będzie niższa niż pierwotnie zakładany plan. Stąd też można część środków planowanych na prowizję przeznaczyć na inne cele. Prawie 644 tysiące są to środki z rezerwy oświatowej. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję pani skarbnik. Szanowni państwo, otwieram dyskusję. Proszę o zgłaszanie się do zadawania ewentualnych pytań, uwag do omawianego projektu. Bardzo proszę.
Nie widzę, aby ktokolwiek z Państwa chciał zabrać głos. Ja tylko poproszę Pana Burmistrza jeszcze raz o treść autopoprawki do protokołu. Ja rozumiem, że to w formie ustnej, tylko tyle, żeby to się znalazło w protokole. Czyli proszę o wprowadzenie dodatkowo jeszcze kwoty w wysokości 4 912 600 zł z tytułu wypłaty dodatku węglowego. Bardzo dziękuję Panu Burmistrzowi. Szanowni Państwo, wobec zamknięcia dyskusji proszę wszystkich Państwa o potwierdzenie obecności w systemie za pomocą przycisku kworum. I wszyscy Państwo radni obecni na sali potwierdzili już swoją obecność. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2022 wraz z autopoprawką? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 19 radnych, 18 radnych było za, 1 radny był przeciw. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok 2022. Przechodzę do realizacji punktu 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Proszę bardzo, Pani Skarbnik. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Wieloletnia prognoza finansowa została dostosowana do zmian wykazanych w projekcie uchwały Rady Miasta w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2022 rok. Ponadto w jednym zadaniu zwiększa się kwotę wydatku na rok 2023 o 24 453 zł i 34 grosze. Chodzi o zadanie sporządzenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Łuków dla terenu położonego w Łukowie przy ulicy Łapigus. Po zmianie kwota na realizację tego zadania wyniesie 67 650 zł. Zmiana ta jest podyktowana tym, iż złożona oferta przez potencjalnego wykonawcę zadania przewyższa kwotę zabezpieczoną na ten cel w budżecie miasta. Stąd propozycja podwyższenia tej kwoty o 24 453 zł. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję Pani Skarbnik. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Proszę o zgłaszanie się do zadawania ewentualnych pytań. Wobec braku chętnych do zabrania głosu zamykam dyskusję. Szanowni Państwo, nie ma potrzeby potwierdzania obecności w systemie, zatem możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Poczekamy. Już wszystkie osoby, które są na sali, oddały głos za. Było 19 osób, zatem stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu 12. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 13 na 118 na 2019 Rady Miasta Łuków z dnia 24 września 2019 roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej. Temat został omówiony i pozytywnie zaopiniowany przez wszystkie komisje stałe Rady obradujące w dniach 24 i 25 października bieżącego roku, a mianowicie Komisję Zdrowia, Pomocy Społecznej i Porządku Publicznego, Komisję Edukacji, Kultury i Sportu, Komisję Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami, Komisję Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej. Bardzo proszę, Panie Burmistrzu, o omówienie projektu uchwały. Proszę bardzo. Państwo Przewodniczący, Państwo Radni, Szanowni Państwo, ta uchwała, ta propozycja uchwały to 3 zmiany do istniejącej obowiązującej uchwały. Pierwsza z tych zmian odnosi się do tego, że mamy w naszym mieście od tego roku budżet obywatelski i taki zapis dotyczący procedowania projektu uchwały budżetowej musi się tam znaleźć. Druga zmiana wynika ze zmian
ustawowych. I trzecia zmiana to jest wydłużenie czasu pracy Wysokiej Rady nad projektem uchwały z 14 do 21 dni, tak żeby Państwu radnym dać odrobinę więcej czasu na pracę nad tym dokumentem. Jeżeli Państwo oczekujecie bardziej szczegółowych informacji, to pani skarbnik jest w tym zakresie do dyspozycji. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Szanowni państwo, otwieram dyskusję. Wobec braku chęci zabrania głosu zamykam dyskusję. Nie ma potrzeby potwierdzania kworum, zatem możemy przystąpić do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę nr 13 na 118 na 2019 Rady Miasta Łuków z dnia 24 września 2019 roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał, proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni państwo, wszystkie osoby, które są na sali, oddały głos. 19 osób było za, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę nr 13 na 118 na 2019 Rady Miasta Łuków z 24 września 2019 roku w sprawie trybu prac nad projektem uchwały budżetowej. Przystępuję teraz do realizacji kolejnego punktu. W punkcie 13 porządku obrad mamy podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznych przedszkolach i oddziałach przedszkolnych w publicznych szkołach podstawowych prowadzonych przez miasto Łuków. Projekt uzyskał pozytywną opinię Komisji Edukacji, Kultury i Sportu oraz pozytywną opinię Komisji Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami. Tematem tym komisje zajmowały się na swych posiedzeniach w dniu 24 października bieżącego roku. Panie burmistrzu, bardzo proszę o omówienie projektu uchwały. A ja przekazuję głos panu naczelnikowi Krzysztofowi Stępniakowi. Poproszę, panie naczelniku, o przybliżenie państwu radnym informacji na temat tej uchwały. Dziękuję. Bardzo proszę, panie naczelniku. Panie przewodniczący, państwo radni, panowie burmistrzowie. Ukazało się obwieszczenie ministra edukacji i nauki w sprawie wskaźnika waloryzacji maksymalnej wysokości opłaty za korzystanie z form wychowania przedszkolnego. Dotyczy to opłaty po 5 godzinach pobytu dziecka w przedszkolu w ramach podstawy programowej, czyli mówimy o 6 następnej godzinie przebywania dziecka. Ten wskaźnik waloryzacji jest teraz większy o 14 groszy. Wynosił złotówkę. Ta złotówka była od kilku ładnych lat. Teraz jest propozycja, żeby tą kwotę podnieść do złoty i 14 groszy. Jakie to byłyby opłaty dla rodzica? Za pobyt dziecka przez 8 godzin codziennie w ciągu dnia byłaby to 42 grosze większa opłata. Natomiast licząc, że dziecko przebywa około 22 dni w miesiącu i tych miesięcy jest 10, to ten pobyt dziecka wyniósł około 90 zł w skali jednego roku, a dla miasta byłby to większy dochód w wysokości około 62 000 złotych. Propozycja również jest taka, żeby zwolnić dzieci, które mają orzeczenie, bo ustawodawca mówi o tym, że Rada Miasta czy Rada Gminy może taki przywilej zastosować. Taki zresztą był stosowany w poprzedniej uchwale Rady Miasta. Na terenie miasta Łuków z takiej formy zwolnienia w tej chwili korzysta 17 dzieci uczęszczających do przedszkola integracyjnego nr 1, 16 dzieci i jedno w przedszkolu nr 4. I propozycja jest taka, żeby państwo radni może przyjęli to maksymalne 14 groszy podwyżki. To nieco zwiększy dochód, budżet miasta Łuków. Jeżeli są pytania, to proszę zadawać. Bardzo dziękuję panu naczelnikowi. Szanowni państwo, otwieram dyskusję. Proszę bardzo. Nie widzę chętnych do zabrania głosu, zatem mogę stwierdzić, iż zamykam dyskusję. Szanowni państwo, nie ma potrzeby potwierdzania obecności w systemie i możemy od razu przejść do głosowania.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie określenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego w publicznych przedszkolach i oddziałach przedszkolnych w publicznych szkołach podstawowych prowadzonych przez miasto Łuków? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Pan radny Ireneusz? Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 19 radnych, 19 radnych było za, co oznacza, że nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w przedmiotowej sprawie. Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu 14, w którym Rada podejmie uchwałę w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy miasta Łuków z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ustęp 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na 2023 rok. Projekt posiada pozytywną opinię Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, która tym tematem zajmowała się na posiedzeniu w dniu 24 października bieżącego roku. Poproszę o omówienie projektu uchwały i tutaj głos oddaję panu burmistrzowi. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, corocznie w oparciu o obowiązujące przepisy, między innymi ustawę o samorządzie gminnym, Wysoka Rada podejmuje uchwałę dotyczącą uchwalenia rocznego planu programu współpracy z organizacjami pozarządowymi i tym samym daje niejako legitymację dla burmistrza do realizacji takich programów. Szanowni Państwo, podczas dyskusji pojawiły się takie pytania, może nie wątpliwości, ale pytania dotyczące oceny składanych wniosków już na etapie, kiedy zostaje ogłaszany konkurs. I tak każdorazowo, Szanowni Państwo, w momencie, kiedy jest ogłaszany taki konkurs, to w regulaminie ogłoszonego konkursu jest punkt odnoszący się do oceny, to jest punkt 4, termin, tryb i kryteria stosowane przy dokonywaniu wyboru ofert. I komisja powołana przeze mnie dokonuje oceny na podstawie kryteriów, które są opublikowane w informacji o tym naborze i ja pozwolę sobie, tych punktów nie jest zbyt wiele, pozwolę sobie te punkty przytoczyć, czyli przy opiniowaniu oferty komisja konkursowa ocenia możliwość zrealizowania zadania publicznego przez podmiot składający ofertę, ocenia przedstawioną kalkulację kosztów realizacji zadania, w tym w odniesieniu do zakresu rzeczowego zadania. Przy ocenianiu ofert wnioskujących o wsparcie zadania uwzględnia planowany przez podmiot składający ofertę udział finansowy środków własnych lub środków pochodzących z innych źródeł, ocenia proponowaną jakość wykonania zadania i kwalifikacje osób realizujących to zadanie, uwzględnia planowany przez wnioskodawcę wkład osobowy, w tym świadczenia wolontariuszy i pracę społeczną członków organizacji i podmiotów realizujących to zadanie, uwzględnia analizę i ocenę zlecanych zadań zrealizowanych przez wnioskodawców w latach poprzednich, biorąc pod uwagę rzetelność i terminowość wykonania oraz sposób realizowania na ten cel środków. Członkowie tej komisji, dokonując oceny według tych kryteriów, przyznają punkty od 0 do 10. Jest z nami na sali pan Kacper Sacharczuk, który jest odpowiedzialny za przygotowanie tego projektu uchwały. Również był odpowiedzialny za przeprowadzenie konsultacji z środowiskiem organizacji pozarządowych. Jeżeli są pytania, to zapraszam do ich zadawania, będziemy odpowiadać. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Czy są osoby chętne do zabrania głosu? O głos prosi pan radny Artur Gałach. Bardzo proszę, panie radny. Panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. Mam pytanie, panie burmistrzu. Widzę, że na 23 rok przewidziana jest kwota 755 tysięcy. Moje pytanie, w bieżącym roku jaką kwotę żeśmy przeznaczyli na to? Proszę bardzo, panie inspektorze. Chwileczkę, zaraz sprawdzimy to dokładnie. Czy pan
Inspektor wie ile? Tak, to jest taka sama kwota 755 000, na którą składają się zadania z wydziału, z komórki, którą ja reprezentuję, czyli samodzielne stanowisko do spraw kultury i sportu, Wydziału Spraw Społecznych. I to jest kwota na sport, na sport i na kulturę i dziedzictwo narodowe jest o 10 000 złotych niższa planowana, z tego co wiem z materiałów planistycznych. Natomiast z Wydziału Spraw Społecznych z kwoty 60 000 złotych ta kwota urosła do 100 000 złotych. I z tego co wiem, to planowane są też wydatki w kwocie 10 000 złotych w Wydziale Edukacji. Proszę bardzo, pan radny. Panie burmistrzu, jeszcze jedno pytanie dotyczące tej kwoty. Tak jak tu jest zapisane, ja rozumiem, że ta kwota może ulec zmianie w trakcie uchwalania budżetu na przyszły rok, tak? Tak, dokładnie. Natomiast tu chyba jakiś się wkradł błąd, jeśli chodzi o tą kwotę i on został wychwycony teraz. Pani skarbnik, jaka jest kwota na tym etapie? Dobrze. Według mnie... Kwota jest wyższa niż mamy zaplanowaną w tym roku. Jest to związane z tym, że mamy dodatkowe środki z tak zwanego podatku małpkowego, czyli Wydział Spraw Społecznych będzie realizował dodatkowe zadania związane z przeciwdziałaniem problemów alkoholizmowi i narkomanii. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Leonard Baranowski. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, to przy okazji zapytam się, czy te pieniądze małpkowe to są oznaczone, czy można, bo z tego co wiem, to można właśnie z tych małpkowych wykorzystać na komputery dla szkoły. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Te pieniądze są na realizację programów profilaktycznych. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Kto z państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Pan radny Robert Dołęga. Bardzo proszę, panie radny. Dziękuję panie przewodniczący, panie burmistrzu, Wysoka Rado, szanowni państwo. Klub Olimpijczy Kazie Miłkowskiej odpowiedział na zaproszenie i kilka uwag pisemnie złożył do pana kierownika, jeśli chodzi o ten program współpracy z organizacjami pozarządowymi. Chciałbym się dowiedzieć, czy pan burmistrz i dlaczego pan burmistrz nie rozważył tego pomysłu, żeby konkursu ogłaszać nie na rok jeden, tylko na kilka lat. Ja rozmawiając z kierownikiem też to mówiłem nie pierwszy raz, że to byłoby bardzo ułatwiło pracę dla stowarzyszeń między innymi prowadzących działalność sportową i kulturalną. Wiemy o tym, że stowarzyszenia prowadząc swoją działalność, oni tak naprawdę tę działalność powielają. Mając na myśli aktywność sportową, wiemy, że tak naprawdę każdy rok jest do siebie bardzo podobny. Jeśli ktoś się decyduje na szkolenie dzieci i młodzieży, czy to w piłce nożnej, czy w ciężarach, czy w innym sporcie, który ma tradycję w naszym mieście, to robi to rokrocznie. Dlatego dużo łatwiej by byłoby taki konkurs ogłosić raz na przykład na 3 lata. Na Pomorzu jest chyba miasto Gdynia takie konkursy ogłasza z czasem realizacji do 5 lat. Dużo mniej pracy. Dlaczego byłaby to korzyść dla stowarzyszeń? No, szanowni państwo, pieniądze wydatkować można z dotacji, można dopiero w momencie podpisania umowy przez stowarzyszenia z miastem, tak? Te umowy podpisuje się w lutym, w marcu, czyli nie można z dotacji rozliczać kosztów, które miało się na przykład w styczniu albo w lutym przed podpisaniem umowy i to by bardzo ułatwiło działalność dla stowarzyszeń. Ja wiem, że stowarzyszenia muszą się wykazywać środkami własnymi, no ale wiemy o tym, że dotacja z Urzędu Miasta jest takim największym wsparciem dla naszych stowarzyszeń. Niewiele trzeba, a bardzo dużo by to pomogło. No i czasem spotykam się z takim oporem. Po raz kolejny apeluję o to i po raz kolejny ta sytuacja i ta prośba tak naprawdę nie jest wysłuchana. No ale już się zdążyłem z tym pogodzić. I jeszcze mam jedno pytanie dotyczące siatkówki w naszym mieście. Wiemy, jakie są koleje, albo większość z nas wie, jakie są koleje siatkówki w naszym mieście. Klub Sportowy Orlęta Łuków prowadził działalność, prowadził sekcję do lutego albo do maja 2020 roku. Ona jakby zamarła w tym stowarzyszeniu.
No i pan burmistrz, ogłaszając konkurs, nie wziął pod uwagę tego sportu. Sportu, który tak naprawdę ma 40-letnią tradycję w naszym mieście. Chciałbym się dowiedzieć, jaka była przyczyna, bo uważam, że nasze miasto może mieć w swoim jakby programie sportowym nie tylko piłkę nożną, ale inny sport zespołowy. Sport, który ma 40-letnią tradycję w naszym mieście. Jeszcze raz powiem, do tej pory to zadanie na siatkówkę realizował klub sportowy Orlęta Łuków. W momencie, gdy Orlęta Łuków zaprzestały działalności w tej dziedzinie, no dotacja, uważam, że mogła być konkurs ogłoszony i dotacja przyznana innemu stowarzyszeniu. Ja już Państwu mogę poinformować, że jesteśmy w dość mocnych, zaawansowanych rozmowach, żeby jedno ze stowarzyszeń działających w naszym mieście prowadziło szkolenie dzieci w siatkówce, w sporcie, który jest niesamowicie popularny, sami wszyscy wiemy o tym, i po piłce nożnej śmiało możemy powiedzieć, że to jest sport narodowy. Także ja apeluję, panie burmistrzu, żeby nie błąd, omyłkę poprawić i żeby w przyszłym roku był ogłoszony konkurs na zadanie, szkolenie i udział w siatkówce dzieci i młodzieży w naszym mieście. Bardzo dziękuję panu radnemu, panie burmistrzu. To ja się tak krótko odniosę do pierwszej części. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, propozycja, jeśli chodzi o te konsultacje, ja bardzo dziękuję za to, że pana stowarzyszenie wzięło udział w tych konsultacjach. 2 podmioty się wypowiedziały, w tym pański. Natomiast pan zaproponował, żeby te umowy były na czas nieprzekraczający 3 lat. I tak jest. I my zawieramy umowy na 1 rok, choćby z tego względu, że uchwała budżetowa jest podejmowana na dany rok. Program współpracy z organizacjami pozarządowymi jest podejmowany na rok i z tej prostej przyczyny te umowy są podpisywane na 1 rok. Myślę, że potwierdzi pan również to, że na przestrzeni ostatnich lat zrobiłem, co zrobiłem. Spowodowałem, że te umowy są podpisywane wcześniej i te pieniądze wcześniej trafiają do stowarzyszeń, ale i tak jak pan celnie i trafnie zauważył, że stowarzyszenia, bardzo na to liczymy i to jest również niezwykle ważne, funkcjonują w oparciu o swoje środki pozyskane oraz o pomoc wolontariacką. I myślę, że jeżeli umowa jest podpisywana w lutym, to jest to naprawdę dobry czas i jeśli przez miesiąc nie ma finansowania, jeszcze nie ma, bo konkurs musi zostać rozstrzygnięty, to myślę, że stowarzyszenia są tego świadome, czy osoby, które prowadzą stowarzyszenia, które prowadzą te zajęcia, są tego świadome i przetrwają i dadzą radę. No nie spotkałem się z czymś takim, żeby stowarzyszenie z takiego oto powodu, że podpisuje umowę w lutym, nie może funkcjonować, nie może całkowicie działać. Co do tej drugiej sprawy, czyli kwestia sportu, my jesteśmy otwarci na każdą dyscyplinę sportu. Każda forma aktywności jest cenna i potrzebna i każdą będziemy wspierać. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Ad vocem pan radny Robert Dołęga. Dziękuję panie przewodniczący. Czyli rozumiem, panie burmistrzu, że jest ze strony pana pełna zgoda, żeby taki konkurs był ogłoszony na realizację zadania w siatkówkę, tak? Rozumiem, bo ta deklaracja, ja ją odczytuję jako jednoznaczną. To raz, a drugie, tak jak państwu powiedziałem w swojej wcześniejszej wypowiedzi, są samorządy, które ogłaszają konkursy i dla nich nie ma problemu. Ja wiem, że ten program w nazwie ma rocznego programu współpracy miasta Łuków z organizacjami pozarządowymi. Zmiana jednego wyrazu, czyli współpraca miasta Łuków z organizacjami pozarządowymi, tak? Uchwalenie programu. Tam nie musi być słowo roczne. Ja wiem, że to był miesiąc, ale raczej podejrzewam, że troszkę więcej. Nie wiem, panie kierowniku, kiedy były podpisywane najwcześniejsze umowy. Jeśli mogę zapytać, panie przewodniczący. Proszę bardzo. Początek, środek lutego? Myślę, że tak. Był to luty. No ja wiem, że to był luty, ale luty ma, wiadomo, jest najkrótszym miesiącem, ale jednak tych dni trochę ma i w związku z tym, tak jak mówię, no to pana decyzja, niewiele trzeba było, żeby to zrobić. Jeszcze raz podkreślam, inne stowarzyszenia działające na przykład w mieście Gdynia czy w innych jednostkach mogą takie zadanie realizować kilkuletnie, w naszym mieście niestety nie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan burmistrz Mateusz Popławski. Proszę. Przewodniczący, szanowni państwo, ja myślę, że Gdynia to ma też większy budżet na te zadania i może sobie pozwolić na realizację zadań też kilkuletnich. Nie wiem, jak to się, jak to wygląda, jak ten temat wygląda w samorządach o podobnym budżecie, bo jeżeli są takie samorządy, które tak realizują, to możemy na ten temat rozmawiać, ale jeżeli porównujemy Łuków do Gdyni, to myślę, że trochę inne liczby. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Ad vocem pan radny Robert Dołęga i pan radny Ireneusz Goławski. Panie burmistrzu, to nie ma znaczenia tak naprawdę, bo te kwoty są, jak czytamy, 755 tysięcy w tym roku. Ta kwota jest bardzo zbliżona do tego, co było w mijającym 2022. Także to nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby ułatwić pracę też urzędnikom, którzy tak naprawdę ogłaszają jeden konkurs na kilka lat, a poza tym proszę wziąć pod uwagę to, że są stowarzyszenia, które nie prowadzą działalności gospodarczej. Stowarzyszenia, które prowadzą działalność gospodarczą, pobierają różnego rodzaju opłaty za treningi, za wykorzystywanie jakichś terenów które należą do ich własności, to wtedy takim stowarzyszeniom jest łatwiej. Ale stowarzyszenia, które opierają się w głównej mierze na działalności pro bono, niestety mają trudniejszą sytuację i nawet jak to jest miesiąc, jak to jest 60 dni czy 45, to jednak dużo by tym stowarzyszeniom ta sytuacja ułatwiła pracę. Bardzo dziękuję panu radnemu. Ad vocem pan radny Ireneusz Goławski. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Co stoi na przeszkodzie, żeby można było te konkursy rozstrzygać na 3 lata? Panowie burmistrzowie. Dziękuję bardzo panu radnemu. Odpowiem, stoję na stanowisku, że jeżeli uchwalamy budżet jako roczny budżet, to uważam, że to jest rozsądne, żeby takie konkursy były robione, rozstrzygane i rozliczane w cyklu rocznym. Proszę bardzo, pan radny Goławski. Panie burmistrzu, pierwsze co, to chcę panu podziękować za to, że jeżeli mógł pan przyspieszyć, to fajnie, że pan tak zrobił, że przyspieszył pan, bo wcześniej te pieniądze trafiały do tych jednostek w kwietniu, maju. Natomiast jeżeli nie ma nic przeciwko, i nikt nie ma nic przeciwko, to dlaczego tego nie zrobić, żeby to było jasne, klarowne na 3 lata? Dlaczego mamy wracać, powoływać komisję, robić 3-krotną pracę, którą można zrobić raz? Może, panie przewodniczący, dobrze by było ten punkt zdjąć z posiedzenia dzisiejszej Rady, bo to nie jest nic pilnego, przedyskutować na komisjach, wrócić do tego i stawiam taki wniosek na chwilę obecną. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. To jest pana wniosek formalny, panie radny, tak? Proszę o złożenie wniosku w formie pisemnej, a ja ogłaszam 5-minutową przerwę.
Szanowni Państwo, wznawiam obrady 65. sesji Rady Miasta Łuków. Informuję Państwa, że jesteśmy w punkcie 14. Wpłynął wniosek formalny pana radnego Ireneusza Goławskiego, który chciałby jeszcze bardzo krótko zabrać głos. Bardzo proszę, panie radny. Dziękuję. Jest. Dziękuję uprzejmie. Słychać pana. Dziękuję uprzejmie. Chcę powiedzieć Państwu, że to jest tylko na chwilę obecną wniosek o zdjęcie, przedyskutowanie, wypracowanie stanowiska. O, widzicie, co się dzieje. I powrotu na najbliższą sesję. To tylko tego wniosek dotyczy. Ja dzisiaj nie chcę podejmować decyzji, nie chcę Państwa nakłaniać do podejmowania decyzji bez debaty, bez pochylenia się nad tym problemem. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu radnemu. W momencie składania wniosku formalnego o głos prosił pan radny Pogonowski, więc żeby wypełnić procedurę, bardzo proszę panie radny. Czy podtrzymuje pan chęć zabrania głosu? Proszę bardzo. Panowie, Państwo Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Państwo. Krótka sprawa z tym rocznym programem. Obawiam się, że takie jest moje zdanie, że ten program 3-letni mógłby tylko skomplikować funkcjonowanie organizacjom, szczególnie takim, które są niezbyt duże i im trudno też jest oszacować ilość startów, ilość zawodników i tak dalej. Mam pytanie, co wtedy, jak ogłosimy jeden konkurs na 3 lata, co wtedy, kiedy powstają nowe podmioty i nie mogą wejść w program, który już jest rozstrzygnięty? Bo w ciągu roku albo w ciągu trwania tego programu przecież mogą powstać nowe organizacje kulturalne, sportowe i tak dalej. I one są wyłączone w moim rozumieniu z pieniędzy publicznych, ze wsparcia samorządu, bo już jest program zamknięty na te przysłowiowe 3 lata w skali roku. Jest to tyle łatwiejsze, że te organizacje mogą doczekać na kolejny po prostu konkurs, a i też nam jako radnym i w urzędzie i tym organizacjom wydaje mi się, że rozliczanie, tak jak jest ze skarbówką, ze wszystkim, każdy jest nauczony rok do roku się rozliczać. Jeszcze taka uwaga, ja sobie nie przypominam, żeby te dotacje miejskie były wypłacane w kwietniu, maju. Nie wiem, to chyba w zaszłych czasach. Wiem, że był problem marcowy i dlatego burmistrz, o ile mógł, tak, ten okres skrócono chociaż do lutego, więc jest postęp. Poza tym, co do siatkówki, bardzo dobrze, niech powstanie organizacja czy jeden z jakichś podmiotów, który będzie chciał to robić, bo po prostu muszą sobie znaleźć ludzie chętni do pracy, bo to jest praca społeczna i organizatorska, więc jak najbardziej, jak się tacy ludzie znajdą, to my jako samorząd będziemy wspierać, tak? I ostatnia kwestia, zgodnie z tym, co było powiedziane, że jest wzrost środków w tej puli w jednym z wydziałów poprzez spływy z tak zwanego małpkowego, to też jest ściśle określone na konkretne wnioski. A korzystając z sytuacji, że ten temat był wyrzucony, wypowiedziany, to ja tylko chciałem przypomnieć radnemu Baranowskiemu, że na poprzedniej sesji obiecał, że pokaże przepisy i pokaże projekt czy wniosek taki, który udowodni nam, że z małpkowego możemy opłacać komputery i tak dalej, bo pamiętamy tamtą dyskusję, 2 strony było dyskusji, jedna strona mówiła, że tak się da, druga nie i radny Baranowski obiecał, że to nam udowodni. I tak, to tylko tyle. Dziękuję. Dziękuję bardzo, ale panie radny, to już później, bo to już mamy teraz kwestię wniosku formalnego. Szanowni Państwo, wyraził już swoje zdanie wnioskodawca, wyraziła też osoba zgłaszająca sprzeciw wobec tego. Szanowni Państwo, możemy teraz przystąpić do głosowania nad wnioskiem formalnym radnego Ireneusza Goławskiego. Jest to wniosek o zdjęcie z porządku obrad punktu 14 w sprawie podjęcia uchwały w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy miasta Łuków
z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. Przed głosowaniem, szanowni państwo, nie ma potrzeby, widzę, potwierdzania kworum, zatem możemy przystąpić do głosowania. Kto z państwa radnych jest za wnioskiem formalnym o zdjęcie z porządku obrad punktu 14 w sprawie podjęcia uchwały w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy miasta Łuków z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie w 2023 roku? Kto jest przeciw, proszę nacisnąć przycisk. Kto się wstrzymał, proszę nacisnąć przycisk. Szanowni państwo, w głosowaniu uczestniczyło 19 radnych, 12 radnych było za, 6 radnych było przeciw, 1 radny się wstrzymał. Stwierdzam, że wniosek radnego Gołaskiego zyskał wymaganą większość. Szanowni państwo, wobec tego przechodzimy do realizacji punktu 14, który będzie brzmiał: podjęcie uchwały w sprawie nadania panu Ryszardowi Jerzemu Grafik odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Szanowni państwo, tym tematem zajmowała się Komisja Edukacji, Kultury i Sportu w dniu 24 października bieżącego roku. Projekt uzyskał pozytywną opinię komisji. W dniu 25 października bieżącego roku do projektu wpłynęła autopoprawka. Bardzo proszę, panie burmistrzu, o omówienie projektu. Proszę bardzo. A ja poproszę pana sekretarza o informację. Dziękuję. Bardzo proszę, pan sekretarz Waldemar. Szanowni Państwo Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, już po raz 5 Wysoka Rada będzie procedować uchwałę dotyczącą nadania odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Przypomnę, że podstawą prawną do tego rodzaju uhonorowania czy zacnych obywateli tego miasta, czy również zespołów, grup, osób jest uchwała Rady z 2018 roku w sprawie ustanowienia zasad nadawania, wręczania oraz noszenia odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Tym razem z wnioskiem o przyznanie takiej nagrody wystąpiła Komenda Chówca Związku Harcerstwa Polskiego. Wniosek ten również jest poparty przez dyrekcję I Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Łukowie. A przyznanie tej odznaki proponuje się panu Ryszardowi Jerzemu Grafikowi. W dniu 11 października tego roku zebrała się Komisja Odznaki Honorowej, składająca się, przypomnę, z 8 osób pod przewodnictwem pana przewodniczącego Rady, który jest 9. członkiem tej komisji, i podjęła uchwałę, aby zwrócić się z wnioskiem do Wysokiej Rady o nadanie panu Ryszardowi Jerzemu Grafik odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Wniosek złożony przez wnioskodawców zawiera bardzo szerokie uzasadnienie. To szerokie uzasadnienie potwierdziła również komisja w swoim wniosku do Wysokiej Rady. Z tym uzasadnieniem państwo mieli możliwość się zapoznać, więc w tym momencie nie będzie ono, myślę, przypominane. Dlatego też została przygotowana uchwała Wysokiej Rady, projekt uchwały Wysokiej Rady w sprawie nadania tej odznaki. W międzyczasie została również złożona autopoprawka, która nanosi techniczne poprawki do projektu tej uchwały. To znaczy odmienia nazwisko i ona jest jak najbardziej adekwatna i do wprowadzenia. Dziękuję za uwagę. Bardzo dziękuję panu sekretarzowi. Szanowni państwo, otwieram dyskusję. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? O głos prosi pan radny Grzegorz Gomoła. Bardzo proszę, panie radny. Ja mam tutaj w tym momencie pytanie natury formalnej. Czy odmiana, z jednej strony mamy grafik... Panie radny, proszę jeszcze raz włączyć i wyłączyć, bo słabo pana słychać. Halo? No, Chyba nie. to chyba nasz.
Jeden. Jeden, dwa. O, słychać. Teraz słychać. Mam tylko pytanie natury formalnej. Czy odmiana nazwiska została z naszym tutaj bohaterem uzgodniona? Czy było zapytanie, czy życzy odmiany, czy nie życzy odmiany, tak? Bo to jest, różnie z tym bywa. Chodzi o odmianę nazwiska, Rysiu. Nie, ale chodzi mi o to, no dobrze, jest autopoprawka, ale czy nasz bohater tej uchwały szczytnej wypowiedział się w temacie odmiany swojego nazwiska, bo z jednej strony mamy tutaj, prawda, pierwszą uchwałę bez odmiany nazwiska, drugą uchwałę z odmianą nazwiska, a z tym wiem, że różnie bywa. I moje pytanie jest, czy była na ten temat rozmowa z bohaterem? Dziękuję bardzo panu radnemu. Jeśli Panie można. Senatorzu. Tak, proszę bardzo. Nie było, bo uważam, że nie musiało być, w związku z tym, że wszystkie formalne dokumenty, które powinny być złożone i związane są z wnioskiem o przyznanie tej nagrody, a więc zgoda zainteresowanej osoby, kwestie przetwarzania danych osobowych, etc., wszystkie te formalne dokumenty zostały złożone. Na karb mojego błędu składam to, że w pierwszej wersji ta uchwała zawierała nazwisko nieodmienione. Zasadą języka polskiego jest odmienianie nazwisk i dlatego też ta autopoprawka została złożona. Jeszcze jedna kwestia uprzedzająca być może pytanie. Uchwała, dyplom, który pan uhonorowany otrzyma, jak również odznaka, nie będzie zawierała nazwiska w formie odmienionej, więc ta dyskusja myślę, że w tym momencie jest zbędna. Proszę bardzo. Proszę Znaczy, bardzo, nie pan uważam, że jest dyskusja zbędna, bowiem podejmiemy uchwałę i będzie treść uchwały. I tak jak mówię, z jednej strony jest tak, a z drugiej strony jest inaczej. Stąd chodzi o to, żeby nie popełnić błędu w tak subtelnej materii w treści uchwały. Myślę, że dyskusja jest błędem w tak subtelnej materii. To znaczy, że w ogóle dyskusja jest błędem? Panie No nie radny, wiem, to ja tak uważam, tak? czy oczekuje pan telefonu do pana, ale proszę Tak. pozwolić mi skończyć, czy oczekuje pan telefonu do pana grafika, żeby się spytać, czy można odmienić jego nazwisko? Nie, oczekuję telefonu, żeby wypowiedział się co do kwestii, jak to ma brzmieć z jego strony poprawnie. Wiem, że są zasady, ale różnie podchodzą do tego sami zainteresowani. Szanowni Państwo, w związku z powyższym ogłaszam 10-minutową przerwę. Ja zadzwonię do pana grafika, nie wiem tylko, jak on się z tym wszystkim poczuje.
Szanowni Państwo, wznawiam obrady 65. sesji Rady Miasta Łuków. Szanowni Państwo, procedujemy punkt 15. Podjęcie uchwały w sprawie nadania panu Ryszardowi Jerzemu Grafik odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Ponieważ pojawiła się sugestia pana radnego Grzegorza Gomoły. Szanowni Państwo, w sprawie odmiany nazwiska naszego wyróżnionego mieszkańca Łukowa. Udało się panu sekretarzowi dodzwonić do pana Ryszarda Jerzego Grafika i nie widzi problemu, aby wystąpiła forma odmienna. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Bardzo proszę, kto z Państwa chciałby zabrać głos poza już panem Grzegorzem Gomołą? Czy ktoś jeszcze? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ja tak ad vocem do pana przewodniczącego, bo użył pan, że nie widzi pan problemu, tak? Żeby odmienić. No to też nie ma problemu, żeby nie odmienić, tak? A moje nazwisko się zgodnie z zasadami języka polskiego odmienia. Jestem orędownikiem odmiany nazwisk, ale w kwestiach tego typu przed głosowaniem wolę mieć pewność, jak ktoś chce, tak? Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan radny Arkadiusz Pogonowski, bardzo proszę. Państwo przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowni państwo, wyczerpujące uzasadnienie. Ja też mam jedną małą uwagę na początek, a później uzupełnię uzasadnienie. Mi osobiście nie podoba się stylistyczne napisanie wielkimi literami nazwiska, gdzie całość zdań, jest to wyraz w środku zdania, ale to jest już, można powiedzieć, mniejsza sprawa. Do tego uzasadnienia mogę tylko dodać to, że pan Ryszard Grafik to nie tylko właśnie osoba zasłużona na niwie kulturalnej, historycznej, czego mamy dowody w uzasadnieniu i w ogólnej działalności i znajomości pana Ryszarda na co dzień. Uzupełnię tylko to, że to też człowiek sportu. Przez wiele lat członek, zawodnik Orląt Łuków. Nie bez powodu miał dużą wiedzę i napisał książkę o Orlętach Łuków, więc jak najbardziej postać godna uczczenia medalem i zróbmy to w sposób bardzo dostojny. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosi pan radny Leonard Baranowski. Bardzo proszę. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, ja w pełni Panie radny, proszę bliżej do mikrofonu. Ja w pełni popieram ten wniosek, dlatego że znam pana Grafika i rodzinę od dawna. Był związany tutaj kolega radny, też był nauczycielem, z dyrektorem szkoły numer 2, panem Cetnarskim świętej pamięci. I to, co zrobił dla Łukowa, jeszcze ostatnio nawet wie na temat, co ja prosiłem byłych burmistrzów. Także myślę, że takim ludziom należy odznaki dawać. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Szanowni państwo, wobec braku chętnych do zabrania głosu zamykam dyskusję. Szanowni państwo, poproszę o potwierdzenie obecności w systemie za pomocą przycisku kworum. Szanowni Państwo, wszystkie osoby, które są na sali, potwierdziły już swoją obecność, zatem możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie nadania panu Ryszardowi Jerzemu Grafik odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa wraz z autopoprawką, panie radny? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, wszystkie osoby, które uczestniczyły w głosowaniu, oddały głos. 18 osób było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie nadania panu Ryszardowi Jerzemu Grafikowi odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa. Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu 16. Podjęcie uchwały w sprawie ustanowienia roku 2023 w mieście Łuków rokiem Henryka Jerzego Chmielewskiego, papcia Chmiela. Szanowni Państwo, z inicjatywą podjęcia uchwały wystąpił klub radnych Razem ponad podziałami.
Wniosek w tej sprawie wpłynął 14 października bieżącego roku. Opinia burmistrza miasta o projekcie uchwały jest pozytywna. Zanim oddam głos przedstawicielowi wnioskodawcy, powiem, że projekt posiada pozytywną opinię Komisji Zdrowia, Pomocy Społecznej i Porządku Publicznego oraz Komisji Edukacji, Kultury i Sportu. Obie opinie datowane są na dzień 24 października bieżącego roku. Poproszę przedstawiciela wnioskodawcy o przedstawienie wniosku, a w dalszej kolejności pana burmistrza o przedstawienie opinii i projektu uchwały w sprawie. Bardzo proszę, pan radny Henryk Lipiec. Dziękuję panie przewodniczący. Po panu Ryszardzie Grafiku przechodzimy do następnej osoby związanej z miastem Łukowem. I tak jak powiedział na początku sesji mój przedmówca Leszek Baranowski, że należy go uhonorować. Dlatego klub Razem Ponad Podziałami Panie radny, proszę bliżej do mikrofonu. przygotował, zaraz ja spróbuję przybliżyć, jest. Projekt uchwały dotyczący ustanowieniem roku 2023 rokiem Henryka Jerzego Chmielewskiego, popularnego Papcia Chmiela. Chodzi o to, że w przyszłym roku obchodzimy 100. rocznicę urodzin. Ja nie będę czytał tutaj tekstu uchwały, ponieważ każdy go zna. Jeżeli jest potrzeba przeczytania czy zapoznania się z uzasadnieniem, mogę to uczynić. Pan Henryk Jerzy Chmielewski, pseudonim Papcio Chmiel, to polski grafik, rysownik i publicysta, autor serii komiksowej Tytus Romek i Atomek, powstaniec warszawski, kawaler Orderu Orła Białego, laureat Nagrody Łukowskiego Złotego Niedźwiedzia z roku 2011. Za swoją twórczość artystyczną i działalność patriotyczną otrzymał wiele wyróżnień na szczeblu krajowym, związany z Łukowem poprzez swoją matkę z domu Mikonowicz, która mieszkała przy ulicy Farfak. W wielu komiksach Chmielewskiego można odnaleźć łukowskie akcenty z czasów, kiedy przebywał w Łukowie u swojej babci i pracował w lokomotywowni w czasie II wojny światowej. Jednym z jego najbardziej rozpoznawalnych komiksów rysunkowych związanych z Łukowem jest tutejszy dworzec kolejowy. Zmarł w nocy z 21 na 22 stycznia 2021 roku w Warszawie w wieku 97 lat. 7 czerwca 2023 roku będziemy obchodzili 100. rocznicę jego urodzin. Mając na uwadze konieczność przybliżenia postaci Henryka Jerzego Chmielewskiego, szczególnie młodym pokoleniem Łukowian, podjęcie uchwały według nas jest w pełni uzasadnione. Uchwała może wywołać skutki finansowe dla budżetu miasta w przypadku organizacji przez miasto Łuków różnego rodzaju przedsięwzięć propagujących postać i działalność Henryka Jerzego Chmielewskiego. Wysokość tych skutków zależna jest od charakteru i wielkości organizowanych przedsięwzięć, kiedy zostaną zaplanowane. To jest tekst uzasadnienia projektu uchwały. Ja chciałbym tylko dodać, już nie w bezpośrednim nawiązaniu do tego projektu, który Państwu przedkładam, ale też słyszałem inicjatywy dotyczące nadania imienia pana Chmielewskiego ulicy. To chyba radny z powiatu, pan Bryko, o ile dobrze pamiętam. Mamy teraz ten piękny mural zrobiony i pod Państwa uwagę poddaję pomysł, żeby jedno z rond, które mamy teraz w Łukowie, może pochylić się i nadać jednemu z rond imię Henryka Jerzego Chmielewskiego. To tyle, dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Otwieram dyskusję. O głos prosi pan radny Leon. A przepraszam, jeszcze pan burmistrz, przepraszam. Proszę panie burmistrzu. Państwo przewodniczący, szanowni państwo radni, ja bardzo krótko. W pełni popieram wniosek złożony przez radnych klubu Razem Ponad Podziałami. Też uważam, że jest to osoba godna tego, aby w takiej formie, w taki sposób uczcić tę osobę i mam nadzieję, że ten przyszły rok będzie rokiem, kiedy będą wydarzenia i ta wybitna osoba związana z naszym miastem zostanie wskazana, opisana, przybliżona młodszym mieszkańcom naszego miasta. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Otwieram dyskusję. Jako pierwszy pan radny Leonard Baranowski. Bardzo proszę. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, ja też jestem za tym, nie mam tutaj żadnej obiekcji co do dania. A co do rond, jedna propozycja była publicznie obiecana przez pana starostę, że rondo na Radzyńskiej będzie imieniem księdza Jezierskiego, dlatego że mieliśmy kiedyś ulicę, nie była w pobliżu. Druga propozycja
ronda na Brzuski jest związana z Brzusko i jest propozycja, żeby była powstańców styczniowych. Także myślę, że nie będziemy się kłócić i jeżeli zrobimy rok, jest mural, to poczekamy, będzie więcej ulic, będzie można nazwać. Dziękuję. Dziękuję panu radnemu. Śpieszę panu od razu donieść, że wpłynęła już inicjatywa w sprawie nazwania ronda na ulicy Radzyńskiej. Tam jest tylko mała kwestia uzupełnienia i myślę, że bardzo szybko tą kwestią się zajmiemy. O głos prosi pan radny Arkadiusz Pogonowski. Bardzo proszę. Państwo przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowni państwo, tylko króciutko odnośnie słów przewodniczącego. Ten drobny błąd został naprawiony, już jest pismo złożone. Co do postaci szeroko znanej jako Papcio Chmiel, cieszę się, że mamy szansę ten następny rok w sposób takich wielu zadań, działań podejmować w ramach tego obchodów roku Papcia Chmiela. A dlaczego? Mam nadzieję, że podobne inicjatywy, tak jak ta, która ziściła się, którą Stowarzyszenie Kulturalna Inicjatywa Społeczna zrealizowało, czyli ten mural, jest odzew z całego świata. Osoby, ten mural udostępniają z całego świata, osoby związane przede wszystkim, byśmy powiedzieli, z pamięcią o komiksie Tytus, Romek i Atomek. Myślę, że ten komiks fajnie będzie przypomnieć młodszemu pokoleniu, które w ogóle nie zna, a to będzie bardzo fajna inicjatywa. Mam nadzieję, że i miasto, jak i różne organizacje pozarządowe włączą się tak fajnie, skutecznie w różne inicjatywy, jak chociażby obecny rok Bronisława Chącińskiego. Jestem w pełni za i popieram tego typu inicjatywy. Dziękuję. Dziękuję bardzo. O głos prosił pan radny Łukasz Bober. Bardzo proszę, panie radny. Dziękuję bardzo. Panie przewodniczący, panie burmistrzu, ja chciałem kilka słów do wnioskodawców. Świetna inicjatywa. Mam nadzieję, że to przejdzie. Jeszcze miałbym taką prośbę do Urzędu Miasta chyba, żeby spróbować skontaktować się z synem Papcia Chmiela. Jest to pan Artur Bartłomiej Chmielewski, który obecnie pracuje dla amerykańskiego NASA. Jest to polski naukowiec. Naprawdę na platformie streamingowej, prawda, YouTube można obejrzeć szereg ciekawych wykładów. No i myślę, że tutaj by taka była dobra sprawa, 2 w 1. Jeśli pan Artur by zechciał nas w przyszłym roku zaszczycić swoją obecnością, no to prawda, może byśmy zorganizowali jakiś taki szkolny, prawda, szkolny wykład, bo naprawdę, tak jak prawda mówię, nie tylko Papcio Chmiel jest naprawdę bardzo ciekawą osobistością, ale również jego syn. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że jeśli to przejdzie, to na pewno Stowarzyszenie Alternatywa dla Łukowa też zorganizuje jakiś swój event, inicjatywę, na przykład w postaci testu wiedzy. Więc naprawdę dziękuję za tą uchwałę, prawda, będę za. Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosi pan radny Andrzej Skwarek, następnie pan radny Jarosław Kukliński. Proszę bardzo. Ja też popieram ten wniosek, tylko mam taką drobną uwagę, bo dzisiaj chyba taki dzień jest. W uzasadnieniu jest Papcio Chmiel to polskie grafik. Taka drobna poprawka, może polski grafik. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan radny Jarosław Okliński, bardzo proszę. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, bohater roku i co dalej? Odnoszę się do poprzedniego bohatera roku, zacnej postaci kardynała Wyszyńskiego, gdzie słyszeliśmy zapowiedzi, chociażby z ust pana radnego Dołęgi, jakie to
w związku z tym będą realizowane przedsięwzięcia. No marniutko to było. Poza kościelnymi wydarzeniami w mieście nic nie było. W szkołach gdzieś tam coś słychać było. Także jeżeli decydujemy się na uczczenie jakiejś postaci rokiem, to niech w ciągu tego roku coś się zadzieje. Niech społeczeństwo naszego miasta wie, ma odczucie, że ten oto rok jest rokiem takiego a takiego, takiej a takiej postaci. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosi pan radny Leonard Baranowski. Proszę. Ja mam tylko krótkie pytanie, nie wiem do kogo. Mam rozumieć, że tym się mają zająć ludzie, którzy to proponują, tak? Jeżeli ktoś zgłosił, że ma być rok Babcio Chmiela, to ci ludzie mają coś organizować w tym roku, tak, panie radny? Panowie radni, doskonale wiecie, że nie ma takiej konieczności odpowiadania na pytania radnych. Oczywiście pan radny może odpowiedzieć, ale unikajmy takiej sytuacji. Panie radny, czy chce pan się do tego odnieść? No właśnie, ja chciałem zapytać, dlaczego tak słabo, mimo że zapowiadał to klub radnych PiS ustami pana Dołęgi, że będą takie uroczystości. Dlatego o tym mówię. Jeżeli to tak kiepsko wyglądało w tym roku, to postarajmy się, aby przyszły rok był godnym uczczeniem tej pamięci, tej postaci. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu radnemu. Pan radny Arkadiusz Poganowski, proszę. A przepraszam, ad vocem pan radny Robert Dołęga. Dziękuję panie przewodniczący. Już spieszę panu radnemu Jarosławowi Oklińskiemu z odpowiedzią. 28 maja ksiądz biskup pomocniczy diecezji siedleckiej, pan ksiądz Grzegorz Suchodolski w kościele Przemienia Pańskiego w Łukowie miała uroczystość instalacji relikwii błogosławionego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. To było w ramach obchodu, szanowny panie radny. Tak samo Łukowski Ośrodek Kultury. Po raz kolejny miała miejsce wystawa ze zdjęciami z księdzem kardynałem Wyszyńskim. Także uważam, że to było naprawdę uczczenie na miarę tego kardynała. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan radny Poganowski, proszę. Państwo przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowni państwo. To wszystko zależy od kwestii chcenia się czegoś zrobić. Ja na szczęście prezentuję taką grupę i udało się zmotywować, zachęcić do pracy wiele środowisk w ramach roku Bronisława Chącińskiego. Mamy mural, mamy dom Bronisław, mamy konkursy plastyczne, mamy konkursy szkolne, mamy pocztówkę poświęconą tej postaci. Bardzo gra miejska, która chyba ma miejsce nawet dzisiaj. Wiele instytucji, to nie chodzi o to, że ma tylko urząd robić, albo ta jedna grupa, która wywołała temat. Po prostu jeśli ktoś czuje i chce to robić, to znajdą się osoby chętne. I tak mogę podziękować w skrócie ZHP Łuków, Szkoła Podstawowa nr 4, Łukowski Ośrodek Kultury, Przedszkole nr 3. To jest tylko instytucja, ale jest szereg osób, które pomagały wokół z różnych organizacji. Nie będę wymieniał, bo zaraz zostanę posądzony o kryptoreklamę, ale naprawdę, jeśli się chce, to nie wystarczy tylko podjąć uchwałę, ale trzeba cały rok pracować. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan radny Leonard Baranowski, proszę bardzo. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, będąc radnym 4 kadencje, mam trochę doświadczenie. Łatwiej jest zrobić coś ludziom, którzy są związani z burmistrzem, gdzie pieniądze płyną strumieniem, a ludziom, którzy są w opozycji. Nie oszukujmy się, a panie radny na temat PiS-u, że roku Wyszyńskiego, to myśmy zaproponowali i pomógł nam biskup w sprowadzeniu relikwii. Także działania były, ale naprawdę łatwiej jest, bo jeżeli ktoś ma burmistrza, może zrobić wszystko. Dziękuję bardzo panu radnemu. Szanowni państwo, myślę, żeby było dobrze spuścić już zasłonę milczenia na tę debatę.
Szanowni Państwo, nie widzę osób chętnych do zabrania głosu, zatem zamykam dyskusję. Poproszę wszystkich Państwa o potwierdzenie obecności w systemie za pomocą przycisku kworum. Wszyscy Państwo radni obecni na sali potwierdzili swoją obecność, zatem możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie ustanowienia roku 2023 w mieście Łuków rokiem Henryka Jerzego Chmielewskiego, papcia Chmiela? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 18 radnych, 18 radnych było za. Szanowni Państwo, Rada Miasta podjęła stosowną uchwałę. Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu 17. Podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji miasta Łuków. Projekt posiada pozytywną opinię Komisji Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami z dnia 24 października bieżącego roku oraz Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej z dnia 25 października bieżącego roku. O omówienie projektu uchwały poproszę pana burmistrza. Jest z nami również pani Anna Krzyżanowska-Orlik. Witam panią bardzo serdecznie. Autorka dokumentu stanowiącego załącznik do uzasadnienia uchwały o nazwie Diagnoza i wyznaczenie obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji miasta Łuków. Jeszcze raz witam panią bardzo serdecznie. Panie burmistrzu, bardzo proszę o omówienie projektu uchwały. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo Państwu. Przewodniczący, Państwo radni, ja przekazuję głos pani naczelnik oraz pani, która opracowała tą diagnozę, wyznaczyła te obszary. Tytułem wstępu pani naczelnik, a myślę, że taka formuła pytań i odpowiedzi też będzie odpowiednia, chyba że autorka uzna, że należy zrobić mimo wszystko jakiś wstęp. Bardzo proszę pani naczelnik. Dziękuję. Przepraszam. W uchwale Państwo radni zadecydujecie o obszarze zdegradowanym i obszarze rewitalizacji dla miasta Łuków. Obszary te zostały wyznaczone na podstawie weryfikowalnych wskaźników, które pozyskaliśmy między innymi z Komendy Powiatowej Policji, z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, z Urzędu Pracy. Dotyczyły one poziomu bezrobocia, poziomu korzystania przez osoby, które potrzebują z różnych form wsparcia. Dotyczyły również rodzajów prowadzonej działalności gospodarczej. Badaliśmy tutaj wiele różnych wskaźników. Tutaj pewnie pani Anna jeszcze dopowie Państwu. Musimy też dopowiedzieć, że jest to program opracowywany na podstawie ustawy o rewitalizacji i jest to również rewitalizacja nie tylko w znaczeniu technicznym, ale właściwie przede wszystkim w znaczeniu społecznym. To już przekażę pani Annie głos. Bardzo proszę. Dzień dobry. Państwo przewodniczący, panowie burmistrzowie, państwo radni, szanowni państwo. Ta uchwała dzisiejsza i podjęcie tej uchwały jest niezbędne, jest jak gdyby pierwszym etapem opracowania programu rewitalizacji, który jest dokumentem niezbędnym do prowadzenia działań rewitalizacyjnych przez gminy. Tak jak powiedziała przed chwilą pani naczelnik, opracowujemy ten dokument już na podstawie przepisów wynikających z ustawy o rewitalizacji. Jak wiecie Państwo, rewitalizacja jest procesem długofalowym, długoterminowym i dotyczy przede wszystkim sfery społecznej. Pierwszym etapem, tak jak powiedziałam, jest delimitacja obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji. I obszar rewitalizacji to będzie ten obszar, na którym będą prowadzone działania rewitalizacyjne. Zgodnie z ustawą obszar rewitalizacji nie może obejmować więcej niż 20% powierzchni gminy i na tym obszarze nie może zamieszkiwać więcej niż 30% mieszkańców. Takie założenia wynikają z tego, że potrzeby rewitalizacyjne w polskich miastach, w polskich w ogóle różnych gminach są bardzo duże, natomiast pieniędzy nie starczy na wszystko. W związku z tym ustawa o rewitalizacji wymusza tę zasadę koncentracji. Tak to wygląda. Oczywiście to są takie podstawowe zasady. Można jeszcze dodać, że w wyjątkowych sytuacjach, uzasadnionych sytuacjach przedsięwzięcia rewitalizacyjne mogą też
być realizowane poza obszarem rewitalizacji, ale tak jak mówię, to są sytuacje wyjątkowe, które wymagają specjalnego uzasadnienia, a takim uzasadnieniem jest to, że takie przedsięwzięcia wpływają na społeczność, która zamieszkuje obszar rewitalizacji. Najważniejszą grupą tych wskaźników, które myśmy badali w ramach tej delimitacji i w ramach tej analizy, która jest załącznikiem do uzasadnienia, są te problemy społeczne. Czyli w rewitalizacji chodzi o to, że tam, gdzie nie ma problemów społecznych, tam oczywiście należy też prowadzić inne działania, ale to nie są stricte działania rewitalizacyjne. Więc myśmy, opracowując analizę, rozpoczęli od tych wskaźników, od przebadania wskaźników społecznych. Później też zgodnie z ustawą wybraliśmy wspólnie zestaw wskaźników dotyczący problemów w sferze gospodarczej, środowiskowej, przestrzenno-funkcjonalnej i technicznej. Oczywiście ten zestaw wskaźników, wszystko jest dostępne szczegółowo w analizie. Jeżeli chodzi o czym mówi też ustawa, to ustawa wprost wskazuje na to, że dane, które są wzięte, uwzględnione w metodyce tej analizy delimitacyjnej, te dane muszą być obiektywne, weryfikowalne i dostosowane do lokalnych uwarunkowań. Oczywiście wskaźników można szukać bardzo dużo, natomiast też trzeba pamiętać o tym, że one muszą być właśnie weryfikowalne i też z mojego doświadczenia często jest trudno do pewnych wskaźników dotrzeć. W związku z tym, a to też jest istotne później na kolejnych etapach, czy na przykład monitorowania, czy ewaluacji. Więc wspólnie tutaj dosyć, bym powiedziała, w przypadku państwa szeroki wachlarz tych wskaźników. Na tej podstawie, na tym pierwszym etapie wyznaczyliśmy obszar zdegradowany, który był szerszy niż te limity, które wynikają z ustawy i wspólnie biorąc pod uwagę i zamierzenia, i koncentrację osób mieszkających na danym obszarze i znaczenie obszaru dla rozwoju całego miasta, w ten sposób został wskazany obszar rewitalizacji na mapach, które są zgodne z ustawą i które też są obowiązkowym załącznikiem do uchwały. Ważnym elementem tego etapu, bo tak jak podkreślam, jesteśmy wszyscy na pierwszym etapie przygotowywania gminnego programu rewitalizacji, były też konsultacje społeczne. My na konsultacjach były zorganizowane w kilku formach, było zorganizowane spotkanie z mieszkańcami, podczas tego spotkania z mieszkańcami zaprezentowane zostały mapy, ale zaprezentowane zostały mapy też, bo wiemy, że z naszego doświadczenia mieszkańcy bardzo często pytają się o szczegółowe nazwy ulic. W związku z tym mieszkańcy z takimi mapami, z nazwami głównych ulic mogli się zapoznać podczas spotkania konsultacyjnego, a dodatkowo został zorganizowany z zaproszeniem dla wszystkich chętnych spacer, tak zwany spacer badawczy, mówiący jak gdyby na terenie obszaru rewitalizacji, jak granice tego obszaru przebiegają, w którym oprócz przedstawicieli Urzędu Miasta uczestniczyli też mieszkańcy, przedstawiciele komendy powiatowej, a także przedstawiciel parafii rzymskokatolickiej. To myślę, że mogłabym jeszcze długo oczywiście mówić na ten temat, ale nie chcę też państwa zanudzać. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. My jesteśmy przygotowani na długie debaty. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Czy są uwagi bądź pytania do projektu? Proszę bardzo. O głos prosi pan radny Ryszard Smolarz. Bardzo proszę, panie radny. Dziękuję bardzo. Panie przewodniczący, mam takie pytanie do pani. W tym sprawozdaniu na stronicy 81-82-3 są spisane budynki, gdzie jest brak lub jest termomodernizacja. Ja mieszkam na osiedlu Chodzińskiego i tutaj jest na moim osiedlu, w tym bloku, termomodernizacja. Jest to stary budynek oczywiście. Jest wełna mineralna, przykryta jest płytą azbestową. To oczywiście nie jest to, co byśmy chcieli, żeby było, ale jakaś jednak jest termomodernizacja. Dlatego zapytam panią, jakie było
kryterium, że jedne bloki mają modernizację, termomodernizację, a inne, na przykład mój w tym bloku, gdzie ja mieszkam, gdzie tu mieszka kolega też radny, gdzie były kolega mieszkał radny w tym miejscu, no są spisane jako blok z brakiem termomodernizacji. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Bardzo proszę panią o odpowiedź. Proszę Państwa, tak jak podkreślam, dane, które pozyskiwaliśmy albo od instytucji publicznych, albo to są dane dostępne, ogólnodostępne, nie wiem, BDL, GUS-owski, CIDG i tego typu różne bazy danych. O tych tabelkach, o których tam mówi, pod każdą tabelką jest informacja na temat źródła danych. To źródło danych, o którym Pan mówi, ta tabela, my pozyskaliśmy te dane z programu ograniczania niskiej emisji dla miasta Łuków. Nie jesteśmy w stanie, proszę Państwa, każdej danej zweryfikować, natomiast te dokumenty, które są dostępne i które zostały przyjęte, no możemy, przynajmniej tak zakładamy, w dobrej wierze, że to są dokumenty, które zawierają prawdziwe dane. Dodatkowo myślę, że istotnym kwestią jest to, że jak wyglądają te kryteria, to znaczy na stronie 81 to są kryteria, na podstawie których tak czy inaczej te budynki zostały podzielone, jak podkreślam, nie przez nas, tylko to wynika z innego dokumentu. I tam jest mowa o częściowej modernizacji i pełnej termomodernizacji i częściowa modernizacja to jest oczywiście ocieplone ściany zewnętrzne, ale dodatkowo wymienione drzwi lub okna. Więc ja zakładam, że metodyka przygotowywania tego dokumentu, program ograniczania niskiej emisji, no była tak przygotowana, że tam są szczegółowe dane, jakie kryteria były wzięte pod uwagę, jeżeli chodzi o częściową modernizację i pełną modernizację. Bardzo pani dziękuję. Czy ktoś z państwa chciałby jeszcze zabrać głos? O głos prosi pan burmistrz Mateusz Popławski. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Panie przewodniczący, szanowni państwo, kontynuując temat termomodernizacji, uważam, że to jest w tym momencie szansa dla dwóch dużych osiedli i dla wszystkich bloków centrum. Obszar zdegradowany, obszar rewitalizacji wybrany zgodnie z tymi badaniami prowadzonymi to jest całe centrum. W tym momencie mam taką nadzieję, że jeżeli te środki europejskie, które na nas czekają, zostaną odblokowane i będziemy mogli z nich korzystać, mam nadzieję również, że spółdzielnia mieszkaniowa skorzysta z tych środków i będzie mogła wykonać pełną termomodernizację bloków na osiedlu Chącińskiego i Unitów Podlaskich, bo w tym momencie jest na to ogromna szansa. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. O głos prosi pan radny Ryszard Smolarz. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, ja idąc za pana tokiem rozumowania, rozumiem, że osiedle, na którym ja mieszkam, osiedle Chącińskiego, osiedle Unitów Podlaskich, pokryte jest azbestem. Do roku 2030 chyba bodajże drugiego, jak dobrze pamiętam, wszystkie bloki, które mają na ścianie azbest, muszą być pokryte nowym jakimś źródłem izolacyjnym, jeśli dobrze rozumiem w tym momencie. Także tutaj no, mam nadzieję, że po tej dzisiejszej sesji nasze władze spółdzielni mieszkaniowej zajmą się remontem wszystkich bloków na Unitów Podlaskich i osiedlu Chącińskiego i pokryją, zdejmą azbest, mam nadzieję, a pokryją czymś innym. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu radnemu. Nie widzę, aby ktokolwiek z państwa chciał jeszcze zabrać głos, zatem zamykam dyskusję. Poproszę, nie ma potrzeby potwierdzania obecności w systemie, możemy przejść bezpośrednio do głosowania. Szanowni państwo, kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie A to nie, to jednak poprosimy o potwierdzenie obecności w systemie. Też mi się wydaje, że wcześniej. Za pomocą przycisku kworum. Wszystkie osoby obecne na sali potwierdziły swoją obecność. Możemy teraz przystąpić do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyznaczenia obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji miasta Łuków? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku.
Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 17 radnych, 17 radnych było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie wyznaczenia obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji miasta Łuków. Bardzo serdecznie Pani dziękujemy, a teraz będziemy musieli przeprowadzić krótką rewitalizację naszej sali i ogłaszam 15-minutową przerwę.
Szanowni Państwo, wznawiam obrady 65. sesji Rady Miasta Łuków. Przechodzimy do realizacji punktu 18. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości stanowiących własność miasta Łuków. Projekt posiada pozytywną opinię Komisji Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami z dnia 24 października bieżącego roku oraz pozytywną opinię Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej z dnia 25 października bieżącego roku. O omówienie projektu uchwały poproszę pana burmistrza. Bardzo proszę. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, tak już tradycyjnie niemal chyba na każdej sesji Rady Miasta jest poddawana pod głosowanie taka uchwała w związku z tym, że upływa 3-letni okres dzierżawy i dzierżawcy chcą kontynuować dzierżawę tych nieruchomości. Głos w tej sprawie musi wydać Wysoka Rada. Załącznik do tej uchwały prezentuje te nieruchomości, które są przedmiotem tej kończącej się dzierżawy. W zdecydowanej większości są to nieruchomości położone pod garażami. Jest również duża nieruchomość rolna o powierzchni ponad 1 hektara, 1,6 hektara. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Czy są pytania bądź uwagi do projektu uchwały? Proszę bardzo. Nie widzę, a tym samym zamykam dyskusję. Szanowni Państwo, poproszę Państwa o potwierdzenie obecności w systemie za pomocą przycisku kworum. Wszyscy Państwo przebywający na sali potwierdzili swoją obecność, zatem możemy przejść do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości stanowiących własność miasta Łuków? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 16 radnych, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Zatem stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości stanowiących własność miasta Łuków. Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu 19. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości położonej w Łukowie przy ulicy Rolniczej. Projekt posiada pozytywną opinię Komisji Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami z dnia 24 października bieżącego roku oraz pozytywną opinię Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej z dnia 25 października bieżącego roku. O omówienie projektu uchwały poproszę pana burmistrza. Bardzo proszę. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, ta przedmiotowa nieruchomość to aż tylko 15 metrów kwadratowych. W wyniku przeprowadzonych zmian w planie zagospodarowania przestrzennego i podziału nieruchomości doszło do wydzielenia takiej nieruchomości o powierzchni 15 metrów kwadratowych. Z wnioskiem o zakup takiej nieruchomości zgłosił się jeden z sąsiadów tej nieruchomości. Jeżeli Państwo wyrazicie zgodę na tę sprzedaż, odbędzie się to w formie przetargu ustnego nieograniczonego. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Czy są pytania, uwagi? Nie widzę, zatem zamykam dyskusję. Poproszę Państwa o potwierdzenie obecności w systemie za pomocą przycisku kworum. Dobrze, poczekamy. Mam wrażenie, że wszyscy Państwo radni obecni na sali potwierdzili swoją obecność. Możemy przystąpić do głosowania. Szanowni Państwo, pytam, kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości położonej w Łukowie przy ulicy Rolniczej? Proszę o naciśnięcie przycisku.
Kto jest przeciw, proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał, proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 17 radnych, którzy potwierdzili swoją obecność. 17 radnych było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości położonej w Łukowie przy ulicy Rolniczej. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu 20. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie wprowadzenia opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków. Projekt posiada pozytywną opinię Komisji Stałych Rady obradujących w dniach 24-25 października bieżącego roku, a mianowicie Komisji Zdrowia, Pomocy Społecznej i Porządku Publicznego, Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, Komisji Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami oraz Komisji Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej. O omówienie projektu uchwały poproszę pana burmistrza. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, opłata od posiadania psa na terenie miasta jest taką opłatą fakultatywną. Samorządy decydują, czy chcą mieć taką formę podatku u siebie, czy nie. I do tej pory taki podatek, taka opłata u nas funkcjonowała. Natomiast w ostatnich latach zauważyliśmy, stwierdziliśmy, że bardzo często, i tak już było w roku 2020, koszty poboru tej opłaty były bardzo bliskie wpływom z tej opłaty, z tego podatku, a już w 2021 roku nawet mamy lekko, nieznacznie większe kwoty związane z obsługą poboru tej opłaty aniżeli wpływami. Mówimy tutaj o kwotach na poziomie około 4000 zł. Dzieje się tak między innymi dlatego, że coraz więcej osób korzysta ze zwolnień w związku z tym, że zwierzęta albo są poddawane sterylizacji, albo są oznakowane lub też pełnią funkcję stróża, jeżeli mówimy tutaj o zabudowie jednorodzinnej i wówczas korzystają ze zwolnień. W związku z powyższym wnioskuję i proponuję, żeby odstąpić od przyszłego roku od pobierania tej opłaty na terenie naszego miasta. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? O głos prosi pan radny Grzegorz Gomoła. Bardzo proszę, panie radny. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, chciałem pogratulować pomysłu panu burmistrzowi. Jako były posiadacz psa, aktualnie nie posiadam, ale wiem, że to kosztuje. I jak włączymy sobie jakikolwiek kanał telewizji w ostatnich czasach, to dochodzą wiadomości, że schroniska dla zwierząt są przepełnione i przybywa podopiecznych tych schronisk, również ze względu na to, że po prostu nie stać niektórych posiadaczy na utrzymanie psa. Na utrzymanie psa po prostu nie stać już. To najzwyczajniej w świecie to jest nawet spory wydatek. Mając większego psa, no to już jest prawie jak jeden członek rodziny. A traktowany jest przecież jak członek rodziny. Także myślę, że to będzie bardzo dobrze odebrane społecznie i oczywiście całym sercem jestem za taką uchwałą. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosi pan radny Leonard Baranowski. Proszę bardzo. Ja, panie burmistrzu, Wysoka Rado, ja od lat mówiłem, żeby psy w mieście były zaczipowane. Ja jestem za tą uchwałą, już mówiłem wcześniej. Ale proszę państwa, to co będzie z tymi bezpańskimi psami? To, co się dzieje nieraz, to jest teraz już jest spokojnie, ale co było? Ludzie wyganiali psy i myślę, że panie burmistrzu, nie wiem, w innych miastach to robią. W jaki sposób to zrobić, ale każdy pies powinien być zaczipowany. Wtedy by była sprawa prosta. Pies lata bezpański, jest namierzony, odbiera pan psa, płaci pan, nie, czy idzie do schroniska, czy tak. Ja jestem za zwolnieniami, bo wiadomo, że tu kolega ma rację, pies kosztuje, ale ludzie tego nie szanują. To koniec? Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Moim zdaniem nie mamy potrzeby potwierdzania, w związku z zakończeniem dyskusji nie mamy potrzeby potwierdzania
kworum i możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały uchylającej uchwałę w sprawie wprowadzenia opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 17 radnych, 16 radnych było za, 1 radny wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę uchylającą uchwałę w sprawie wprowadzenia opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków. Przechodzimy do punktu 21. Podjęcie uchwały uchylającej uchwałę w sprawie wprowadzenia zwolnień z opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków. Projekt posiada pozytywną opinię Komisji Stałych Rady obradujących w dniach 24 i 25 października bieżącego roku, a mianowicie Komisji Zdrowia, Pomocy Społecznej i Porządku Publicznego, Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, Komisji Finansów, Budownictwa, Planowania Przestrzennego i Gospodarki Gruntami, Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Działalności Gospodarczej. O omówienie projektu uchwały poproszę pana burmistrza. Bardzo proszę. Państwo Przewodniczący, Państwo Radni, Szanowni Państwo, to jest naturalna konsekwencja. Jeżeli uchylamy uchwałę, uchylacie Państwo uchwałę o pobieraniu opłaty, automatycznie trzeba również uchylić uchwałę, która wprowadzała zwolnienia z tytułu tej opłaty. Te zwolnienia, które wspomniałem w swojej poprzedniej wypowiedzi, czyli zwolnienia dotyczące psów, które były poddane wcześniej sterylizacji, były oznakowane, czy też oprócz tego, że były niejednokrotnie czasem członkiem rodziny, to jeszcze prowadziły czy wykonywały pewną pracę, czyli służyły ludziom, chroniąc ich mienie. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Otwieram dyskusję. Czy są pytania bądź uwagi? Nie widzę, zatem stwierdzam, że dyskusja została zakończona. Nie ma potrzeby jest potrzeba potwierdzenia obecności w systemie za pomocą przycisku kworum, o co Państwa teraz poproszę. Wszyscy Państwo radni obecni na sali potwierdzili swoją obecność i możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały uchylającej uchwałę w sprawie wprowadzenia zwolnień z opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 16 radnych, 15 radnych było za, 1 radny wstrzymał się od głosu. Szanowni Państwo, stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę uchylającą uchwałę w sprawie wprowadzenia zwolnień z opłaty od posiadania psów na terenie miasta Łuków. Przechodzimy do realizacji punktu 22. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie. Szanowni Państwo, skarga na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej wpłynęła do Rady Miasta 13 października 2022 roku. Jako przewodniczący Rady, zgodnie z procedurą określoną w statucie miasta, skargę przekazałem do rozpatrzenia przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. Komisja rozpatrzyła skargę na posiedzeniu w dniu 21 października 2022 roku. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, pana radnego Roberta Dołęgę o przedstawienie stanowiska komisji w tej sprawie. Bardzo proszę, panie przewodniczący. Państwo Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, tak jak Pan Przewodniczący stwierdził, skarga wpłynęła 13 października i już 21 października 2022 roku Komisja Skarg, Wniosków i Petycji zajęła się tą sprawą. Skarżąca w sprawie, dodam tylko, rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie. Skarżący są właścicielami mieszkania, które znajduje się w zarządzie ZGL w Łukowie. Z treści skargi wynikało, iż skarżący zarzucają dyrektorowi ZGL, panu Jarosławowi Piekarskiemu, bezczynność i przewlekłość w działaniach jako zarządcy wspólnoty mieszkaniowej nieruchomości wspólnej przy ulicy Browarnej 8. Komisja podczas posiedzenia zapoznała się ze stanowiskiem burmistrza w tej sprawie oraz dokonała analizy dokumentów przedstawionych przez skarżących i dyrektora ZGL. Komisja po przeprowadzonej dyskusji w głosowaniu jawnym uznała zarzuty podnoszone w skardze za bezzasadne większością głosów. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu przewodniczącemu. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję. Proszę bardzo o zadawanie pytań, uwag, wniosków i tym podobnych. Proszę bardzo. Nie widzę, aby ktokolwiek z Państwa chciał zabrać głos, zatem
Szanowni Państwo, zamykam dyskusję. Nie ma potrzeby potwierdzania obecności w systemie. Możemy od razu przystąpić do głosowania. Szanowni Państwo, przypominam, że uchwała traktuje o uznaniu skargi za bezzasadną. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Proszę o naciśnięcie przycisku. Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie przycisku. Panie radny, taki kafelek głosowanie może się pojawia. Nie. Głosowanie. Panie radny, czy mogę pana poprosić do pani kierownik Biura Rady Miasta? Szanowni Państwo, w głosowaniu uczestniczyło 16 radnych, 10 radnych było za, 3 radnych było przeciw, 3 radnych się wstrzymało. Szanowni Państwo, stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Zakładu Gospodarki Lokalowej w Łukowie. Szanowni Państwo, przechodzimy do realizacji punktu 23. Wolne wnioski i informacje. Szanowni Państwo, wypełniając obowiązek nałożony na mnie jako na przewodniczącego Rady, przedstawiam informację o działalności Rady od ostatniej zwyczajnej sesji. Informuję, że 28 września wpłynął wniosek dyrektora Szkoły Podstawowej nr 4 w Łukowie dotyczący potrzeby nowelizacji uchwały nr 39 na 284 na 2017 Rady Miasta Łuków z dnia 31 sierpnia 2017 roku. Wniosek został przekazany panu burmistrzowi. Treść korespondencji została przekazana państwu radnym na służbowe skrzynki mailowe. W dniu 3 października bieżącego roku Rada Rodziców Szkoły Podstawowej nr 2 z oddziałami dwujęzycznymi w Łukowie złożyła do burmistrza miasta jednocześnie do Rady pismo z prośbą o uwzględnienie w budżecie miasta Łuków wydatków związanych z zakupem wyposażenia pracowni komputerowej w szkole. W dniu 12 października wpłynęło rozstrzygnięcie nadzorcze Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego w Lublinie stwierdzające nieważność uchwały nr 63 na 452 na 2022 Rady Miasta Łuków z dnia 21 września 2022 roku w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach i przedszkolach prowadzonych przez miasto Łuków w części obejmującej paragraf 4 punkt 1 litera F w brzmieniu podnoszenie umiejętności zawodowych i litera L, paragraf 9 oraz paragraf 12 ustęp 6 regulaminu stanowiącego załącznik do ustawy. W dniu 14 października 2022 roku Klub Radnych Razem Ponad Podziałami wystąpił z inicjatywą podjęcia uchwały w sprawie ustanowienia roku 2023 w mieście Łuków rokiem Henryka Jerzego Chmielewskiego Papcia Chmiela. Uchwała została podjęta podczas obrad dzisiejszej sesji Rady. W dniu 20 października bieżącego roku do Rady Miasta wpłynęło sprawozdanie z funkcjonowania pływalni letniej Delfin oraz kompleksu rekreacyjnego Zimna Woda w Łukowie w sezonie letnim 2022. Temat został omówiony na posiedzeniu Komisji Edukacji, Kultury i Sportu w dniu 24 października bieżącego roku. Pismem z dnia 25 października bieżącego roku pan burmistrz zawiadomił państwa radnych o terminie przeglądu gwarancyjnego robót budowlanych przy budowie boiska do gry w piłkę nożną na terenie zalewu Zimna Woda w Łukowie. Kolejnym pismem z dnia 26 października bieżącego roku dokonał zmiany terminu. Przegląd odbędzie się 3 listopada bieżącego roku o godzinie 10. W dniu 26 października bieżącego roku do wiadomości Rady Miasta wpłynęło pismo Zarządu Powiatu Łukowskiego skierowane do burmistrza miasta Łuków z prośbą o zabezpieczenie pozostałej części przyznanego uchwałą nr
51 na 377 na 2021 Rady Miasta Łuków z dnia 16 grudnia 2021 wsparcia finansowego w wysokości 1 miliona złotych w budżecie miasta Łuków na rok 2023 i udzielenie jej w przyszłym roku w formie dotacji przeznaczonej na wypłatę odszkodowań za przejmowane w trybie specustawy drogowej grunty niezbędne do realizacji zadań związanych z przebudową i modernizacją powiatowej infrastruktury drogowej znajdującej się w granicach administracyjnych miasta Łuków. W dniu 26 października bieżącego roku wpłynęło pismo do wiadomości Państwa Radnych dotyczące palenia w piecu przez ZDM. Szanowni Państwo, w dniu 25 października bieżącego roku wpłynęło pismo pana radnego Arkadiusza Pogonowskiego w sprawie nadania nowemu skrzyżowaniu typu rondo u zbiegu ulicy Radzyńskiej i Alei Króla Władysława Jagieły imienia Franciszka Salezego Jezierskiego. To pismo zostało przekazane do pana radnego z prośbą o uzupełnienie i tak jak dzisiaj słyszałem, panie radny, zgadza się? Dzisiaj zostało uzupełnione. Dobrze. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Jako pierwszy do zabrania głosu zgłosił się pan radny Leonard Baranowski. Bardzo proszę. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, jedną mam informację. Pozwoliłem sobie sprawdzić. Panie radny, poproszę bliżej do mikrofonu. Sprawę dębu. Proszę Państwa, radni niektórzy jeszcze są. W całym mieście były sadzone dęby. Ten dąb, który tutaj był, to był dąb imieniem Jana Pawła II. I proszę Państwa, jeżeli w Trójce szkole usechł dąb, to posadzono nowy. Tutaj dąb na moją kiedyś uwagę wyrwano, zabrano ogrodzenie, tabliczkę, dębu nie ma. To jest wstyd dla miasta. Ostatecznie to nie jest nazwisko takie, które można lekceważyć. Druga sprawa, apeluję do pana burmistrza, żeby w następnym roku zrobił uroczystość Bądźmy Razem. Ludziom niepełnosprawnym należy się szacunek. Jak żył świętej pamięci Jan Wrzosek, ciągle się tym zajmował. W tym roku tego nie było, ludzie się zwracają do mnie, zwracają się do kolegów radnych. Dlaczego ich się lekceważy? Dziękuję. Bardzo dziękuję panu radnemu. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Postaram się krótko. Państwo przewodniczący, państwo radni, szanowni państwo, jeśli chodzi o ten dąb, jeżeli rzeczywiście tak jest, a myślę, że tak jest, jeśli pan to sprawdził, dłużej jest pan w samorządzie ode mnie, to my tą tabliczkę wykorzystamy i posadzimy nowy dąb w innej lokalizacji, nie w tej tutaj. Dlaczego? Dlatego, że w międzyczasie, to znaczy od tego momentu, kiedy to drzewo uschło, do teraz zostały wprowadzone zmiany, jeśli chodzi o dokumentację, jeśli chodzi o zagospodarowanie tego terenu. Dlatego ja się zajmę tym osobiście i dąb zostanie posadzony w innej lokalizacji, ale myślę, że to nie jest problemem. Znajdziemy na pewno godną lokalizację dla tego drzewa. Druga sprawa, to tą uwagę dotyczącą tego wydarzenia przekażę dyrektorowi Ośrodka Sportu i Rekreacji. On był organizatorem tego wydarzenia, także przekażę tą informację. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. Jako kolejny o głos prosił pan radny Sebastian Ignaciuk. Bardzo proszę, panie radny. Ja w tym punkcie ostatnim, bo przeoczyłem w dwóch wcześniejszych, została zamknięta dyskusja, tak więc wracając do oświaty, klub Razem Ponad Podziałami złoży projekt uchwały o powołaniu Miejskiego Zespołu Oświatowego, pewnie na najbliższej sesji. I drugi temat, dostaliśmy takie ładne zaproszenia na uroczystość wręczenia odznaki honorowej za zasługi dla Łukowa panu Ryszardowi Grafikowi. Jest w naszym powiecie szkoła, której patronem jest tata pana Ryszarda, Stanisław, w Zagoździu, tak więc nie chcę wchodzić w kompetencje, przepraszam od razu, ale myślę, że ta szkoła też powinna być zaproszona na tę uroczystość, tym bardziej, że mają sztandar i imię, tak więc dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. Panie burmistrzu, czy chciałby pan? Nie?
O głos prosi pan radny Zygmunt Celiński, następnie pan radny Krzysztof Jodełko. Bardzo proszę, panie radny. Państwo Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Mam pytanie do Pana Burmistrza. Co słychać nowego w sprawie wynajmu sali na dworcu PKP? Bo miała być jakaś informacja. Dziękuję. Dziękuję panu radnemu, bardzo Ja szybko odpowiem, bo temat został poruszony na jednej z komisji. Powiedziałem, że powiem, więc teraz powiem. Uzyskałem informację wczoraj, że na wtorkowym posiedzeniu zarządu PKP ta sprawa nie została poruszona, pomimo tego, że miała być poruszona, miała być wprowadzona na zarząd, czyli cierpliwie czekamy. Mam nadzieję, że kolejnego zarządu w przyszłym tygodniu nie będzie, bo to jest zawsze we wtorki. We wtorek jest Wszystkich Świętych, także w kolejny wtorek listopada mam nadzieję, że ta sprawa stanie. Ja stanie na zarządzie. Mam nadzieję, że będę się kontaktował z osobami, które przy tym pracują i krótko mówiąc będę prosił o to, żeby tak się stało. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu burmistrzowi, przepraszam panie burmistrzu. O głos prosił pan radny Krzysztof Jodełko. Proszę bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Panie Burmistrzu, na poprzedniej sesji zgłaszałem temat skrzyżowania Zabrowarnej i ulicy Polnej. Zły stan nawierzchni, tak wyraźnie tam jest zły. Bardzo proszę o uzupełnienie asfaltu w tym miejscu. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Kto z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? O głos prosi pan przewodniczący Przemysław Suchodolski. Bardzo proszę. Dziękuję panie przewodniczący. Szanowni państwo, panie burmistrzu, ja wrócę do tematu, który poruszyłem na ostatniej sesji. Ten nieszczęsny chodnik na Powarzu, 80 metrów. Zadeklarował pan na ostatniej sesji, że do końca września będzie gotowy. No i cóż, i dalej nie jest gotowy. Wykonano jedynie przyłącze kanalizacji deszczowej, krótkie przyłącze w poprzek ulicy i więcej nic się nie dzieje. Poza znakami o robotach drogowych, o zwężeniu jezdni nie ma ani jednego krawężnika, ani jednej kostki. Widzę, że siedzi pan dyrektor. Może nowa deklaracja dzisiaj. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, proszę bardzo. Ja szybko odpowiem panu. Dzisiaj nawet w swoim sprawozdaniu to zaznaczyłem. Krótko mówiąc, na ZDM czasem spadają z dnia na dzień nowe zadania, które nie były uwzględnione w rocznym programie pracy, czy też w tak zwanym zakresie rzeczowym. I tak też było w tej sytuacji. Te prace zostały rozpoczęte, czyli to odwodnienie zostało tam wybudowane. Natomiast były inne, pilniejsze zadania, które trzeba było, jak to się mówi, terminowo zrobić, chociażby wspominany przeze mnie plac Narutowicza. Moja intencja była taka, aby przed wybudowaniem, skończeniem tego krzyża, przed dokończeniem pomnika, żeby ten teren już, w związku z tym, że ten etap prac został zakończony, żeby to dokończyć. Uznałem, że tamto zadanie może jeszcze odrobinę, jeszcze może chwilę poczekać. Uznałem, że jednak to uporządkowanie centrum miasta, uporządkowanie tego terenu przed naszym zabytkowym dębem, przed naszą piękną kolegiatą jest po prostu ważniejsze jak tamto, co nie znaczy, że tamto jest nieważne. Jest ważne, ale są priorytety, czy też chociażby to dokończenie po wyjściu już z placu budowy na ulicy Spokojnej, na ulicy Cmentarnej. Po zakończeniu tamtej inwestycji zostały dokończone stanowiska parkingowe, tak żeby to tworzyło już taką jedną całość, żeby ludzie patrząc na tą robotę nie drapali się za uchem i zadawali dziwne pytania, dlaczego to tak dziwnie wygląda, że do tego miejsca jest asfalt, jest krawężnik, a dalej wygląda to krótko mówiąc byle jak. Przeciętny mieszkaniec, nawet taki jak ja i pan, nie widzimy na gruncie granic geodezyjnych, nie wiemy dokąd sięga czyja własność, ale zawsze taka sytuacja trochę wprawia w zakłopotanie i powoduje, że ktoś ma takie nieodparte wrażenie, że ktoś czegoś tutaj nie dokończył, a nie widzi, gdzie przebiega fizyczna granica geodezyjna pomiędzy zadaniem, które było wykonywane, a tym terenem już poza tym opracowaniem. I tylko to, inaczej tego tłumaczyć nie mogę. Za utrudnienia oczywiście przepraszam, czy za opóźnienie, krótko mówiąc, przepraszam i myślę, że jak już z tymi pracami, które tak jak powiedziałem, powtórzę jeszcze raz, nagle spadły na ZDM, czy to na Dmocha, czy tutaj przy placu Narutowicza,
Przepraszam i to zostanie na pewno wykonane. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. O głos prosi pan radny Arkadiusz Poganowski. Proszę bardzo. Państwo przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowni państwo. Co do tego chodnika na Powarzu, ja tylko mam jedno życzenie, żeby nie było potrzeby czekania aż 2 lat, tak jak to się dzieje do tej pory, znaczy nic się nie zadziało, jak w sprawie studzienek na drodze powiatowej Jana Pawła II. Około 2 lat temu pan przewodniczący Schodorski obiecał zająć się sprawą. Do dziś nie są uregulowane, z tego co wiem, i tam jest ciężko jeździć po prostu rowerem. Więc aby nie 2 lata, panie burmistrzu. Myślę, że to jest tak mały odcinek chodnika, więc nasze miejskie służby sobie poradzą. Co do uwagi radnego Ignaciuka, wiem, że oficjalnie społeczność szkoły podstawowej w Zagoździu jest zaproszona na uroczystość wręczenia medalu panu Ryszardowi Grafikowi. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu radnemu. O głos prosi pan radny Leonard Baranowski. Przepraszam, najpierw był pan radny Grzegorz Gomoła. Przepraszam. Dziękuję. Panie przewodniczący, chciałem nawiązać do uchwały, która została dzisiaj zdjęta. To znaczy tak, mam takie przemyślenie. Otóż w ustawie, która reguluje tę kwestię o działalności organizacji pożytku publicznego, jest termin 30 listopada. Jest termin 30 listopada do tego, aby został przyjęty ten roczny program współpracy. I tu powstaje pytanie, czy jeżeli Wysoka Rada będzie chciała przyjąć program wieloletni, bo jest taka możliwość przyjęcia programu wieloletniego, to czy nie należałoby powtórzyć konsultacji w kontekście konsultacji przyjęcia programu wieloletniego, bo ja rozumiem, że odbyły się konsultacje, to zaraz się tu zapytam w jaki sposób, więc kwestia do przemyślenia, żeby nie umknął nam tutaj ten wątek konsultacji, bo mamy za sobą konsultacje rocznego programu, tak? Gdyby Wysoka Rada chciała wieloletni, to należałoby prawdopodobnie, to pytanie do prawników, prawdopodobnie przeprowadzić jeszcze raz proces konsultacji, które by mówiły o wieloletnim programie. I tu mam takie pytanie do pana sekretarza, czy w naszym przypadku, w przypadku Rady Miasta Łukowa, jest, czy panu wiadomo, czy jest uchwała w sprawie szczegółowego konsultowania z organizacjami pozarządowymi? Czy mamy taki akt w naszych zasobach, tak? Bardzo proszę, panie sekretarzu. No pewnie sprawa jest do szczegółowego sprawdzenia, natomiast no mamy. Uchwała z 9 listopada 2010 roku. Dziękuję panu Kacprowi. W sprawie szczegółowego sposobu konsultowania z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o których mowa w ustawie o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, projektów aktów prawa miejscowego w dziedzinach dotyczących działalności statutowych tych organizacji. Okej. Proszę bardzo, panie. No tak, czyli sprawa jest sprzed 12 lat, więc no, czy nie zachodzi tu potrzeba jakiejś, prawda, weryfikacji, bo gdy sobie sięgnąłem na strony internetowe innych miast, które mogłyby tu posłużyć za przykład dla nas, tak, no to między innymi jest taka forma, że na przykład można się spotkać na Teamsach, można to zrobić, na pewno ta nasza uchwała o tym nie mówi, prawda? No, z 10 roku, no trudno, żeby o tym mówiła. Więc mam taki wniosek, żeby zweryfikować tamtą uchwałę i ewentualnie zaproponować jakiś taki no, uwspółcześniony regulamin odbywania konsultacji
żeby no, była taka forma bardziej przejrzysta i bardziej taka dla ludzi, bym to tak powiedział, tak? Po 12 latach obowiązywania tamtej uchwały. Czyli mam taki wniosek konkretny, żeby zaproponować na podstawie swoich doświadczeń, tu zwracam się do pana inspektora, bo pan przeprowadzał te konsultacje, jak mniemam, żeby zaproponować jakieś takie współczesne formy, no i przede wszystkim, żeby był, bo pytanie do pana inspektora, czy było takie ogłoszenie o tych konsultacjach, czy pan po prostu powysyłał maile do organizacji, które były panu znane i wiadome na podstawie, nie wiem, informacji chociażby z starostwa powiatowego, tak? Bardzo proszę, panie inspektorze, o odpowiedź. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, informacja, która miałaby się ukazać na stronie internetowej bądź w publikatorach, nie została opublikowana, natomiast w zgodzie z uchwałą z 2010 roku rozesłaliśmy projekt tej rocznego programu współpracy. Uchwała wskazuje na to, że powinniśmy, już dobrze nie pamiętam, jeżeli by pan sekretarz zerknął, do co najmniej 2 czy 4 organizacji. Natomiast my wysłaliśmy do 25 organizacji na podstawie doświadczeń z lat ubiegłych do tych organizacji, z którymi współpracujemy na terenie miasta Łuków. To w takim razie rodzi się pytanie, czy te 25 organizacji to były wszystkie organizacje, które tutaj działają, czy ma pan taką pewność, czy niekoniecznie? Nie, myślę, że nie. A właśnie. Czyli mamy tutaj, proszę państwa, do czynienia, pan inspektor wykonał uchwałę w sposób prawidłowy, nawet nadprawidłowy, bo wystarczyło, że wysłałby do 2 organizacji, a wysłał do 20 kilku, tak? Ale czy mamy poczucie, że wykonaliśmy obowiązek konsultacji w sposób taki no, na miarę roku 2022 w kontekście roku 2023. Więc uważam, że mój wniosek do zweryfikowania, do takiego przewietrzenia uchwały jest jak najbardziej zasadny. No tak, żeby wszystkie organizacje, które tutaj prawda, są zarejestrowane, miały równy dostęp i wiedziały, że taki konkurs, znaczy, że konkursy, czy w ogóle jest, że konsultacje się odbywają, tak? Jeszcze taka moja sugestia na zakończenie. W uzasadnieniu do uchwały nigdzie się nie doczytałem 2 kwestii, czyli jednej kwestii, że odbyły się te konsultacje i drugiej kwestii, że tak jak tutaj to wynika z artykułu 5a ustęp 2a, właściwa Rada Działalności Pożytku Publicznego wyrazi opinię o projekcie rocznym lub wieloletnim, to tą opinię trzeba uwzględnić. Ja rozumiem, że tutaj żadna rada powiatowa czy wojewódzka nie wyraziła takiej opinii, prawda? Ale też powinniśmy wiedzieć, czy wyraziła, czy nie wyraziła, tak? Bo to jest zgoda taka na zasadzie milczącej zgody, czy my do nich wysyłamy po opinię, panie inspektorze? Jak to jest? Taki, no bardzo proszę. To chodzi w moim mniemaniu natomiast o Miejską Radę Pożytku Publicznego, której nie ma w naszym mieście. To znaczy, no właśnie, no i tutaj mamy tutaj taki mały ząg, czy to chodzi o Miejską Radę Powiatową, czy w Lublinie też działa taka rada, prawda? No więc no tym bardziej od 10 roku przepisy się pozmieniały, powstały różne, prawda, jakieś organy takie, tak? Więc tutaj no rodzi się potrzeba, żeby to uregulować, tym bardziej, że kwestia nie jest znikoma, bo to jest przeszło 700 000 złotych do jakiegoś racjonalnego rozdysponowania, prawda? No to się zgodzimy, że to jest niemały pieniądz, tak? Tak. Dobra, to taki mam wniosek, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ten wniosek na pewno się znajdzie w protokole. Pan burmistrz także go zapamiętał. Szanowni państwo, tym samym wyczerpali... A przepraszam, pan radny Leonard Baranowski, następnie pan radny Robert Dołęga. Panie burmistrzu, Wysoka Rado, ja chciałem tutaj podziękować pani Ani, która się zajmuje zielenią w mieście, tylko mam taką prośbę do pana burmistrza, że jeżeli sadzimy zieleń na terenie jakiejś tam jednostki, to żeby ta jednostka
troszkę się zajęła to zielenią, chociaż podlała. Mam na myśli, może znów ktoś powie, że to złośliwe Targowice. Te drzewa kiedyś prawie usychały, a pięknie tak były posadzone. Także wszyscy powinniśmy o to dbać. To są nasze pieniądze. Miasto coraz bardziej pięknieje pod wpływem zieleni, ale musimy o to wszyscy dbać, a nie tylko jedna jednostka, która się posiłkuje ludźmi od pana dyrektora ZDM-u, który i tak ma mało ludzi. Dziękuję. Dziękuję bardzo panu radnemu. O głos prosi pan radny Robert Dołęga. Proszę bardzo. Dziękuję panie przewodniczący. Szanowni państwo radni, ja państwu mogę przytoczyć, jak te konsultacje, jeśli chodzi o temat tego programu, odbywały się w powiecie. Przedstawiciele dostali zaproszenie, żeby właśnie w tej sali spotkać się i tak jak teraz siedzimy, tak samo usiedliśmy i podyskutować nad tym programem. Przyszło kilkanaście osób, przedstawicieli stowarzyszeń i nie tylko działających na terenie powiatu i mogliśmy te wnioski od razu na bieżąco przedyskutować, razem złożyć dla osób, które byli przedstawicielami w tym miejscu. Był też radny powiatowy, byli przedstawiciele nie największego stowarzyszenia działającego w naszym mieście, był prezes tego stowarzyszenia, była moja skromna osoba. Ja uważam, że to jest zdecydowanie lepszy pomysł. Bardzo dziękuję panu radnemu. Jeśli mogę ja? A, proszę bardzo. To ja się odniosę. Jeśli można, państwo przewodniczący, państwo radni, nie ma problemu, zróbmy tak. Zmienimy, uaktualnimy uchwałę i tak będziemy robić. To jest ważny głos w dyskusji. Dziękuję. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi. O głos prosi pan radny Arkadiusz Pogonowski. Proszę bardzo. Państwo przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowni państwo. Krótkie zdanie do radnego Baranowskiego. Jeśli pan tak gorliwie dziękuję pani Anie od Zieleni, to wystarczyło wcześniej po prostu ludzko przeprosić za to, co pan na jej temat wypowiada się. Ale to pozostawię jako milczenie. Co do Rady Pożytku Publicznego, to jest tak, że taka Rada Pożytku Publicznego może funkcjonować na terenie gminy przy samorządzie albo powiatu, jeśli jest taka wola organizacji pozarządowych. Od kilku lat funkcjonuje znowelizowana ustawa, która mówi o tym, że takie rady pożytku publicznego nie powołuje wójt, burmistrz, prezydent, a właśnie powstają decyzją rady danej gminy. Tylko ma być wniosek organizacji pozarządowych z terenu działania tej gminy czy powiatu i wtedy tą sprawą zajmuje się dany organ władzy uchwałodawczej. Dziękuję. Proszę bardzo, ad vocem pan radny Baranowski. Jeżeli tak, to ja mogę, chociaż nie muszę przeprosić pani Ani, bo nic nie mówię, a niech pan mnie przeprosi za to, co pan wypisuje na mnie w internecie i mówi. I wtedy będzie kwita. Dziękuję bardzo panu radnemu. Proszę, ad vocem pan radny Pogonowski. Poproszę o przykład, co wypisuję, to wtedy sobie udowodnimy w sądzie, kto ma Szanowni państwo, wolne wnioski i informacje. niepoważne kwestie do powiedzenia. Przypominam, wolne wnioski i informacje. Dziękuję bardzo. Kończymy punkt 23. Przechodzimy do realizacji punktu 24. Zamknięcie sesji. Wobec wyczerpania porządku zamykam obrady 65. sesji Rady Miasta Łuków. Dziękuję państwu za przybycie.